Краткое содержание главных событий в мире к этому часу. Международные новости. Президент США Джо Байден представил новое предложение по прекращению конфликта в секторе Газа, заявив, что пришло время положить конец этой войне. Он изложил трёхэтапную дорожную карту. Шестинедельное перемирие, которое станет постоянным, и восстановление Газы с международной помощью. Байден признал, что переговоры между этими этапами будут сложными, и призвал Хамас и израильских политиков заключить сделку. Он подчеркнул, что палестинским и израильским лидерам нужно объединиться для восстановления Газы, не позволяя Хамасу перевооружаться. Израильские силы в настоящее время находятся в центре Рафаха, на юге Газы. Но ранее на этой неделе Белый дом заявил, что Цахал не пересекал никаких красных линий, установленных Байденом. В воскресенье в результате удара Израиля и возникшего в результате пожара в Рафахе погибли по меньшей мере 45 палестинцев, что вызвало международное возмущение. В юго-западном немецком городе Мангейм мужчина с ножом напал на шестерых человек, включая полицейского, сообщает полиция. Среди пострадавших антиисламистский активист Михаэль Штюрценбергер, готовивший провести митинг на площади, по данным его группы. Инцидент был зафиксирован на YouTube-трансляции, где видно, как нападавший ранил мужчину и полицейского, пришедшего на помощь. Полицейский находится в критическом состоянии. Другой полицейский выстрелил в нападавшего и ранил его, в результате чего был задержан. У Украины есть право наносить удары по законным военным целям на территории Российской Федерации, заявил генсекретарь НАТО Йенс Столтенберг в Праге. В столице Чехии главы МИД стран Альянса обсудили дополнительные способы помощи Украине. Германия присоединилась к странам Запада, разрешив Киеву использовать своё оружие для ударов по целям в России. Столтенберг подчеркнул, что Украина должна иметь такое право, поскольку подверглась российской агрессии. Его заявление прозвучало в ходе совещания глав МИД государств Альянса. Это агрессивная война. Россия атаковала другую страну, нарушила международное право, вторглась в Украину. У Украины есть право на самозащиту, включая удары по законным военным целям на территории России, отметил Столтенберг. Трамп назвал фальсифицированным суд, признавший его виновным. Экс-президента признали виновным незадолго до начала республиканского конвента, который может выдвинуть Трампа официальным кандидатом на президентских выборах. Украина и Россия впервые с февраля обменялись военнопленными. Из российского плена вернулись 75 украинцев, и столько же российских военных были освобождены из украинского плена. Министерство обороны Российской Федерации подтвердило, что обмен состоялся при посредничестве Объединённых Арабских Эмиратов. Гитанас Науседа переизбран президентом Литвы. Его соперница, премьер-министр Ингрида Шимоните, признала поражение. У меня всё. Суьйре дика йойла массеран, марша могуш лелда. Добрый вечер. Сегодняшний день мы решили посвятить, значит, эфир волку, ставшему символом нашего государства, отражённого на гербе Чеченской Республики Ичкерия и упомянутого в гимне нашей страны. Содержание текста гимна мы решили озвучить на чеченском и русском языках. Нохчийн пачхьалкхан гимн. Буьйсан борз ехкаш дуьнен чу девлла тхо, Ӏуьйрин лом Ӏугуш тхо цӀераш тихкина, арзонийн баннашкахь нанош даккхийна, тархаш тӀехь дой хьийзо дайша Ӏамийна, халкъан, махкан нанош кхоьллина, цара шинна эшна чохь майра дӀахӀиттина, ламанан лечарчийн маршонехь кхиийна, халонехь, бохамехь курра чекхдийлина, моккхаза ламанаш даш хилла лаларах, дахарехь, къийсамехь яхь оха дӀалур яц, бос Ӏаьржа латта малханах лелхарах, молханах лелхарах, бос Ӏаьржа латта молханах Ӏаьржа, тхешан сий доьхкина тхо лаьтта доьрзур дац. Тхо цкъа а цхьанненна къарделла совцур дац. Ӏожалла я маршо шиннех цхьаъ йоккхур ю. Йижараш тхан чевнаш эшарца ерзайо, хьомсарчу бӀаьргаша хьуьнарш гӀиттадо. Мацалло хьовзадахь, орамаш дуур ду. Хьагалло тхаьш бӀарздахь, бецан тхин мийр ду. Буьйсан борз ехкаш дуьнен чу девлла ду. Халкъан, махкан Дала муьтӀахь ду. И на русском языке гимн Чарыи. Мы родились в ту ночь, когда щенилась волчица. Утром, под рёв льва, нам дали имена. В орлиных гнёздах вскормили нас матери, на тучах укрощать коней учили нас отцы. Нас матери родили для народа и Отечества, и по зову их мы храбро вставали. С горными орлами мы свободно выросли, трудности и препятствия гордо одолевали. Скорее скалы гранитные, как свинец, расплавятся, чем полчища врагов заставят нас склониться. Скорее земля возгордится в пламени, чем мы предстанем могиле, продав свою честь. Никогда и никому мы не покоримся. Смерть или свобода — одного из двух добьёмся. Сёстры наши раны своими песнями излечивают. Глаза возлюбленных на ратные подвиги поднимают. Если нас подавит голод, корни будем грызть. Если нас одолеет жажда, росу травы будем пить. Мы родились в ту ночь, когда щенилась волчица. Богу, народу, Отечеству, только им мы служим. Я продолжаю. Зачитаю легенду на чеченском языке, затем перевод на русском. Борз. Дуккхе дукха хьалха, вайн дага ца йогӀучу заман чохь, дуьнен тӀехь инзаре ирча мох баьлла хилла. Луьра хьоькхучу мохо дитташ орамашца схьадохуш, генна дӀакхийсира. Лаьмнаш дохош, охьахерцийра. Хиш а, хӀордаш а деста а дистина, аренашкахула даьржира. Дуьнен тӀехь мел йолу са долу хӀума са бӀарзделла хьийзара. Едда кӀелхьараяла гӀерташ, дӀалачкъа меттиг лоьхуш. Цхьа борз яра паргӀат. И ца кхераелира инзаре нуьцкъала хьоькхучу мохах, и цхьаъ яра цунна дуьхьал яьлларг. ОьгӀазе цӀогӀа детташ, тӀера цӀока дӀаса а ийзош, цӀиш туьссуьйтуш ницкъ бира мохо барзан. Амма борз меттах ца елира. Курра корта хьала а айина, когаш онда лаьттах чу бахийтина, цуьнан ницкъ шена дегӀаца дӀахӀуттуш, дуьхьало йора цо махана. Цхьа хан-зама яьлча, цкъа а хӀумма а ца хилча санна, мох дӀатийра, малх гучубелира. Дуьнен тӀехь юха а паргӀато дӀахӀоьттира. Са мел долу хӀума цхьацца гучуйолуш, гучуяьлла барзан тӀе яхана. Акхарош барзе аьлла: «Делан дуьхьа, борз, хӀара дерриге дуьне мохо хьерадаьккхина хьийзаш, дитташ бух дохуш, аренаш дистинчу хиш хьулъеш, лаьмнаш аталуш охьаоьгуш, массо а са долу хӀума сададийна, дӀалачкъа меттиг лоьхуш хьийзаш, хьо цхьаъ меттах ма ца елира, и хӀун ду?» ТӀера цӀока мохо ийзйина, асанаш кхозуш, йинчу чевнашкара цӀий охьа а оьхуш йолу борз курра хиъна Ӏаш яра, генна хьалха а хьоьжуш. Цо хьала а гӀаьттина, иштта жоп делира акхарошна: «Со тӀехь лаьтташ йолу латта сан даймохк бу, цундела кхузахь муьлхха хало тӀееача а, ас цкъа а дӀатосур бац и», — аьлла. Цу дешнаша эхь хетийтина, ойлане а яхана, акхарой дӀасаяхара. чевнаш хилла, цкъока этӀийна, цӀиш охьа а оьхуш йолу борз шен меттахь йисира, дӀайоьлхучу акхарошна тӀаьхьа а хьоьжуш. Берзан кхин Даймохк бацара. Берзан цхьаъ бен бац Даймохк. Перевод. Давным-давно, в незапамятные времена, по земле пронёсся страшный ураган, который выкорчевал с корнями деревья. Моря и реки вышли из берегов, обрушились горы. Много бед принёс ураган. Всё живое на земле спасалось бегством, ища прибежище. И только волк не устрашился урагана, остался один на один с ним. Ураган разодрал на нём шкуру, окровавил его, но не смог сдвинуть с места жилистого волка. Наконец ветер стих. Выглянуло солнце, как ни в чём не бывало, на земле вновь воцарилось спокойствие. Собрались звери все вместе, пришли к волку и сказали: «Волк, когда ветер выворачивал деревья, суша покрылась водой, рушились скалы, и все искали спасения, ты один не сдвинулся с места». Окровавленный волк гордо сидел, устремив взор вдаль, и ответил им так: «Земля, на которой стою я, моя родина. И какое бы несчастье ни постигло меня здесь, я не покину её никогда». Слова эти заставили призадуматься зверей. Охваченные чувством стыда, они стали расходиться по своим берлогам. Волк же остался на том же месте со своим израненным, изодранным телом, глядя вслед уходящим зверям. У волка не было другой родины. Родина только одна. У меня всё. Так. Рассмотрим волка в символике чеченцев. Традиции играли и играют важную роль в жизни каждого чеченца. Они пронизывают все сферы жизнедеятельности чеченского общества. В Чечне существует культ мужчины-героя. Он выступает в чеченских народных поэзиях борцом за правду, справедливость, проявляет мужество, благородство, стойкость, храбрость и отвагу в борьбе с неприятелем и чужеземцами. Храбрость и бесстрашие превозносились превыше всего. О сынах народа слагали легенды. Они становились героями эпических песен. Человек-волк, говорят чеченцы о таких людях, подразумевая бесстрашие и непреклонность, присущие волку. Давным-давно, более 130 лет назад, русский историк кавказских войн Потто писал: «Кто-то справедливо заметил, что в типе чеченца, его нравственном облике есть нечто, напоминающее волка. Каждый чеченец гордится, если его сравнивают с волком. Когда в похвале чеченского мальчика хотят подчеркнуть его ловкость и смелость, то говорят: его волчица скормила». Волк у чеченцев — символ мужества, бесстрашия, ловкости, стойкости и силы. У нахов культ волка, по-чеченски борз, символизировал мужество и силу. В древних нахских сказаниях нередко мир людей и мир волков переплетены. Волки считались носителями сверхъестественных качеств, поэтому у чеченцев присутствуют волчьи имена, а на шею детям вешали волчьи амулеты, которые оберегали детей от болезней и опасностей. У вайнахов считалось, что хвост волка и сухожилия задней ноги имеют магическую силу. Волчьи зубы и альчик служили в качестве амулета, оберегающего от духов и дурного глаза. Считалось, что если альчик пронести между влюблёнными или друзьями, то дружба и любовь распадались. Встреча же с волком рассматривалась как предзнаменование счастливого пути и удачи. Стойк. В чеченских сказаниях можно встретить сюжеты о родстве между предками нахов и волками. И современные чеченцы восприимчивы ко всему, что связано с темой магии волка и волчьей стаи. В нахском языке немало поговорок, возвеличивающих и превозносящих волка. «Он храбр, как волк», говорят чеченцы. Берзан дог — волчье сердце. Берзан кӀеза — щенок волка. Турпал борз — герой-волк. Борз санна майра, храбрый, как волк, и так далее. Как амулеты в прежние времена у чеченцев распространены были волчьи кости и волчьи клыки. Любопытный момент. Множественная форма «волки» на чеченском языке по правилам должна звучать как «борзаш», но звучит как «берзлой». Нохчи добавляют сюда суффикс «лой», что в других случаях относится лишь к группе людей. То есть чеченцы видят волков как особый тайп. Волк, в отличие от тигра или льва, действует открыто, не из-за засады. Да ещё обычно атакует добычу намного крупнее себя. Волчья стая работает по крупным рогатым: лосям, оленям, кабанам. Его практически невозможно до конца приручить. Волк, в отличие от медведя, не выступает в цирке. Чеченцы считают, волк всегда может определить, есть ли у человека при себе оружие, и никогда не нападёт на того, кто идёт с добрыми намерениями. А ещё нохчи верят, на горной тропе при встрече с борзом ему нужно непременно уступить дорогу, ибо волк никогда человеку дороги не уступит. Волк, даже будучи полностью окружён врагами, сражается до конца и достойно принимает свою смерть. А ещё очень дорожит родной землёй. Волчья стая тщательно контролирует свой район и старается не покидать его ни при каких обстоятельствах. Волки всегда стараются оставаться в тех местах, где впервые увидели свет. Я закончил. Так, темы закончились, цундела, если кто-то хочет высказаться по сказанному, могут высказываться. Если нет никаких комментариев на эту тему, то можно будем рассуждать, что произошло во Франции с несостоявшимся этим террористическим актом. По поводу волка. Барзо шен цхьа хьайба олу цунах. Чуьра дӀалаьллина долу уьстагӀ хилар, я бежан хилар, я муьлхха цхьа хьун юьсте баьлла, я цхьа гучара бӀаьргаш хьалха дехьа баьлла, я цхьа берзо биъна-кх иза. Цунна оцу барзана вон хӀума ала мегаш дац. ТӀаккха я даже талла мегаш дац и борз, сан етта бийна волу борз юьйр ю ас бохуш, оцунна тӀехь алавала мегаш дац даже. Нохчичунна хаа дезаш ду-кх иза, ша мацалла цӀел кӀелхьара ялархьама шен и бежан хьайба. Вообще, цо диъний хиъна, просто Дала сагӀа йойла и аьлла, цу тӀехь юхаверза везаш ву-кх и берзо шен бежан диъна я уьстагӀ биъна аьлла, дагадеъна тӀе. Моменташ йолуш ю-кх вайн культура. У нас ещё и одна легенда есть на чеченском о волчице. Я зачитала о волке. Я нигде её не нашла. Если кто знает на чеченском об этой легенде, у кого-то есть, можно было бы скинуть в канал, в форум ЧДП. Я бы хотела текст этой легенды. Да, да, кстати, вот, ахь ешшага суна дуьххьара хезаш ю. Важа суна хезна ю. Иза в конце света волк стоит против всех вот этих невзгод. И там с него шкура полностью слезает, но он идёт как бы против ветра. И чӀогӀа ю и оцу берзан амал ю. Всё-таки там на протяжении огромного количества времени у нас где-то там на старте где-то там предки очень интересовались, видимо, характером волка, как он себя ведёт. И, наверное, оттуда брали какие-то вот эти хӀинца там ю нанотехнологии, да? сегодня уже человечество развилось, и в научном плане вот берут там, например, из паутины паука, есть какие-то, вот это мощный материал пытаются сделать, да, там полностью копировать это. Ну, много вот таких этих всяких моментов, да, когда именно вот и нанотехнологии, и там, и вот типа такого. А в прошлом, то есть там на старте где-то, видимо, изучали там люди характер вот этих животных, как они себя ведут там, и какие-то вот эти моменты из него пытались всё общество, ну, как бы нравилось, наверное, людям, да, вот как волк себя повёл, как кто-то другой, там, например, у арабов лев. И все хотели, чтобы целая культура, она как бы человеческая, как бы была похожа, да, вот на какие-то вот такие вот достойные вот эти характер и характерный, характеризующий момент ю вот этих. Иштта цигахь иштта изучать йинчух тера ду-кх цара, вот берз Ӏамалш, и вот это то, что вот берзат шадерг ассоциировать дар, и потом у нас, так же, как мы знаем, волк на гербе, символика нашего государства. Ну, там, если вот это покопаться, да, именно вот берз Ӏамал яц. Цигахь вай культурный цхьацца моменташ дукха ю-кх, которые пытались. Да, сегодня много чего утратили, но всё-таки вот это в памяти народа всё-таки живёт же вот эта культурная часть наша. И цигахь дукха хӀума ду-кх. Оцу берзаца. Например, оцу берз цхьацца момент ю-кх, когда он в капкан попасть дича, цхьа ша-шен ког подгрызть беш иштта меттиг ю-кх цо, чтобы маьрша яла дац. Оцу чуьра ша дӀахецита цуьнга. То есть оцу маршонна тӀегӀертаре, в основном и свободолюбивый хилар дуй. И момент ю цигахь, так, цуьнца йогӀуш йолу Ӏамалш ю, там, например, один волк и одна волчица, иштта по жизни хилла тоже. Там, например, два волка. Кстати, вот это тоже интересный момент о волке, который нужно было бы его полностью ознакомить с ним. Когда два волка дерутся, и эшнарг уже, ша эшна хууш, ворт, короче, дӀайогӀуьйту цо. Вукхо катоьхна, ша типа добить де аьлла дац, типа хьо тоьлла олий. Ткъа вукхо добить ца йо иза, как бы вукхо цхьа задний тухуш санна, иштта хӀума доккху цигахь. Как бы юха яьлча санна. И ший и победитель йолуш санна иштта. Как бы проигравший хила а ца хуьлуш санна, и кеп хуьлуш ю-кх цигахь. Но при всём при этом, может, эшнарг яц, цо ша эшначуьнца лерам бо-кх в дальнейшем, иштта стаи иштта хилча вуй. Иштта цхьацца хӀуманаш ду-кх, короче. Хаза Ӏалам шу уьш, ИбрахӀим, тхокху хенахь берзалой кӀезиг санна вайн юкъахь. КӀезиг санна аьлча, нийса хир дац, вообще, яа юй те олий, хета цӀарца ойла йича. ЧӀогӀа йомаш дицделла вайн нохчашна. Кхин цхьана хӀуманна тидам бина наха. И борз лечу хенахь, и чов йина леш елахь а, тӀемца леш елахь а, хӀуъа бахьанца леш елахь, цкъа а гӀовгӀа а ца ӀовгӀа и, Цхьа а узурш ца до цо, уьш мел чӀогӀа лазий деллехь. И тайпа леш, борз санна леш цхьа а акхаро яц-кх. ХьегӀа ца, а? Йист ца хуьлуш леш, а? Борз действительно умный зверь ю, цхьа необычный зверь ю, цхьа кхечарах отличаться деш зверь ю, умственности, хищности, массо а агӀора. Как бы цхьа звершна юкъахь йиссан цхьа муха хир ю, цхьа звершна юкъахь йиссан умный зверь, зверёк муха хир ю, иштта ю борз, иштта цхьа умный зверёк ю борз. Действительно, лата а борз, действительно, чӀогӀа доьналла долуш ю, выживаемость массо а хӀуманна, даже охотиться дан ша долу хӀуманна цхьа. Адамичул чӀогӀа цхьа, шайн стаехь цхьа гӀиллакх, шайн гӀиллакхаш долуш цхьа ю борз, действительно. Дика хищный зверь ю, конкретно хаза умный. Ас эда цхьа ши дош, хӀинца и вай символик муха ю хууш, тӀаккха ВикАМи шайн институташкахь вай Ӏамадина цхьа хӀума тергалдан дезаш хӀума ду кхузахь, хӀун ду аьлча, хӀинца и цӀийца дӀа ма уьй, и лелийна долу масех шерашкахь гӀиллакх дерг, кхидерг, гергарло дерг цӀийца дӀа ма дуьйду иза тӀаккха. И детдомехь кхиънехь, допустим, и цӀий долу сага мел а дуьсу цуьнца и хӀумаш. Иза шадерг хаа а хууш, оцу берзана хӀиттош кӀиллонаш хуьлу тӀаккха, вай мостагӀаш. Бен дӀа а вац, масех хьалхе дуьйна и кӀиллонаш хӀиттош, и цуьнан оцу берзан амал а хууш. Иза хаий, Ӏамой, дӀадийца дезаш дара оцу кегийчу нахе, хӀунда боху аьлча, вай цхьана, короче говоря, Палестинехь дойуш бераш ду, Сирехь дойуш бераш ду, олий, цхьа ши-кхо репортаж йоккхий, оцу басар хӀума Ӏанайой, цхьа ши-кхо сурт доккхий, дӀаийзабо вай кегий нах. Именно на это берут на крючок, дац? ТӀаккха и капканаш масех тайпана хуьлу уьш, тӀаккха вай муха аьлла вара дайша, хьо къонах мила ву аьлча, къонах шен мостагӀа мила ву, шен мостагӀа дика вовзуш верг ву аьлла вай вара дайша. МостагӀа мила ву хууш верг, шен мостагӀа вовзуш верг бохург, цу юкъахь хир ду-кх и маьӀна, оцу мостагӀийн повадкаш, оцу мостагӀчун, цо хьуна бан мегаш, хила мегаш болу теш-бехк, иза тӀехь хаа дезаш, цу тӀехь хьекъал кхача дезаш бохург хир ду-кх иза, хьайн мостагӀа мила ву хаар ду уггар чӀогӀа къонах бохург. Иштта го-кх суна. Баркалла ду. И маьӀна дика къаьстий ахь, иштта ду иза, нийса боху. Нийса, иштта ду-кх ахь ма баххара ду-кх. Вовза веза, хаа деза, хьо хьанна дуьхьал ваьлла а хаа деза, бахьана а хаа деза, ахь лелош дерг хӀун ду а хаа деза, хьо мича кхочур ву а хаа деза. Ойла еза массо а хӀуманна тӀехь. И алар-кх вай баккхийчара хьалха, хӀинца вай боху-кх. Вай лелош дерг хӀун ду, хӀунда арадевлла, хӀун бахьана ду, стенга кхача гӀерта, вай арабаьккхина некъ муьлхарниг бу, хӀун ойла ю вай, и хаа дезаш ду-кх вай, хӀора лелочун, и маьрша нах, бехк, гунахь боцуш болу нах нехан пачхьалкхе а веана, церан суна цара, хӀун цунах, чуван меттиг, ваха меттиг, яа хӀума, кхидерг латтош, хан йоккхуш, убежище нашёл, укрытие нашёл. И потом ты решаешь царна цхьа теш-бехк бан. И вай къомаца догӀуш дац, вай гӀиллакхашца догӀуш дац. ХӀокху дуьнено тӀелоцуш, лорур волуш вац. ТӀаккха и ялсамани муха кхочу, иштта хӀума дина, цхьа а бехк, гунахь доцуш болу нах байина стаг, ялсамани кхача ойла ю-кх цуьнан боху. Муха кхочур ву бехк боцу нах байина стаг ялсамани муха кхочу? Оцунах ца кхета со. И ӀегӀа боху нах, хьера боху, и бераш ӀегӀа а дой, цаьрга лартӀехь доцург леладой, и агитаторш бу уьш, хӀун ю уьш, доккха хӀума а дой, болх бина цунах теш-бехкам лелаш бу-кх. Ну, ладно, там спецслужбы какие-то или вроде нохчий хӀунда лела, хӀунда ӀегӀабо? Оцу юха тӀаккха и уьш дагабогӀу суна, эца, хӀун ю, Сири кхаьчнарш бац. Сири ӀегӀа а бина ма бигна цига. ТӀаккха цхьацца болчара шайн доьзал, хӀинцций бен яли йоцу зуда а оьций, хӀинцций бен дин доцу бер а оьций, дӀабахана, хӀинца и бераш, и зударий цигахь бу, базар йина цунах. ХӀорш байина, хӀун тада бахана, хӀун нисдан. Уьш ӀегӀийна ала гӀерта со. ХӀинца а и жима стаг цхьаммо ӀегӀийна хир ву. Оццул лартӀехь доцург до. Алсам нах байина стадионехь, как мученик в рай попал. Какой мученик? А хӀун страданеш ю нах байинчу? А хӀун тадо, хӀун нисдо, хӀун дин ду и? Дала диканиг дойла. Иштта, и санна верг, жима верг, цхьа муха деза, кхин хьекъал чӀагӀдаза верг, ишттаниг киг болчу дуьйна дац царна, цхьацца, муха деза, цхьацца шен цхьа направленный хьехамаш беш хуьлу-кх вайн молланаш дуй, цхьа муха деза, деган кӀеда хила веза, хӀун яа динарг хила деза, мун яа динарг хила деза бохуш. Ца хаьа со шайн лууш аьлла ма дерзадой цара и шайн карахь долу дера. Шайна бен, цара уьш бен, оцунах кхеташ боцун дера, в кавычках эр ду-кх вай. ТӀаккха юха, иза хууш, эцу чу кхуьссу, эцу пропаганду, церан пропагандистский машину, дробильную машину, именно давят на определённые точки, оцу къинхетамий, изий, важий, там, иза дӀахьаьжча, ах сов, 80% бакъ а ца хуьлу цара оцу чохь дуьйцуш хилларг, документально подтверждать деш еш бохуш, и фейкаш чу а лесталаш, оцу интернет чуй, группанаш чуй, цара дӀагулгул бинчиге, и кегий нах чу кхуьссуш, церан беллош. ТӀаккха иза хан а хууш, и амал йовза а йовзуш, и вай легенда дерг вай вара дайш, вайн юкъахь ма бу уьш лелаш, уггар боьханаш, оцу гӀазкхел а боьханаш вайн юкъахь бу-кх уьш лелаш, вай амал Ӏамош, вай хӀун эр ду, вайн муха хетар ду, вай реакция муха йир ю хьовсуш берш бац, цара дӀакхоьху царна информаци. Цундела иштта хьагойтуш доьлхуш наххий, изий, важий, тӀаккха дог Ӏама ца, со сой вара, уьш со гӀийла, ас, хӀокху цунах, наб суна муха кхетар ю техьа, хӀокху цунах, яа муха юар ю, мера муха мер ю, иштта цигахь бусалба нах охьа воцуш болуш, олий, дог гӀийла, ойла дагеана-кх суна и сурташ гуш, дӀа муха вуьжур ву бохуш, дац? Юха, ну, цхьаццанна и церан и материал хьа а эцна проверить йича, ма ю возможность материал проверить, программаш ю, кхин ерг ю, фейкаш ю вовшах летийна. ТӀаккха вайна иза тӀаьхь-тӀаьхьа, эцу Палестинехь и хьал долчу хенахь нах гира-кх, ялх пӀелг долу берий, цӀих дуьзна куьг, ялх пӀелг ду цун, ялх пӀелг ду-кх цун куьйгана тӀехь. Иштта хьалуьйлуш и лаьппа олу-кх цунах. В общем, доцца дийцича, иза, тӀаккха и мостагӀчо хӀун леладо хаьа, вайн уже цхьаболча, вайн юкъехь, цхьа къамел дан вон ма веллинехь хаьа, и хӀун ала гӀерта. И санна кхин чӀогӀа, и гӀазкхиш балахь, я кхин берш балахь, кхин берш балахь, цара хьоьга хьакховдош дерг хӀун метод ю? ХӀун ву оцунах, муьлхачу агӀор ду хаьа, тӀаккха деша ца дешча хуур ма дац иза, деша ца дешча, цхьа мотт ца Ӏамийча, эшахь институт ца яьккхича хуур ма дац иза. ТӀаккха молланаш вай охьаховш шайн иманаш ирде, хӀун яздо Дела шен дуьхьа, иманаш дац ирдеш дерш. Ирдеш дерш вай къоман болчу, вай къомах болу наха хьекъалш ду ирдеш дерш. Хьекъалш ца ирдар ду вай галделларг аьлла хета суна. Бехк ма билла шу ваххалла. Эстафета дӀа ма кховдийнера, хӀинца хуур ду-кх, кто свободен, кто силён. Дальше дӀа муха йоьду. ЦӀахь берш, конечно, хуьлийла дац, цигахь цхьа а дог йовхо яц. Европехь гур ду-кх, дехьара, сехьара, охьабиттинарш хӀинццалц. Кхара дӀа муха йоьду. Эстафета полностью дӀаелла ю, дальше дӀакховдийна. Формат шеша выбрать ян йиш ю шена муучо. Цигахь юьхь гайтий, нагӀана иштта. Хаа ма хаьа вайна, хьал а шадерг, цундела. Шен аьтто болболчу, аьтто болчу агӀо дӀаяхачарна яьлла. ХӀинца и нохчаш дӀасакхуьйсуш ю цхьа, Нетаньяхуший, палестинхой, малестинхой, массо а Ӏуьргахь дац, цхьаъш Палестин агӀо бу, уьш юьрти агӀо бу. Цхьаъш Украин агӀо болу, уьш Пукраин агӀо болу, цхьаъш Сири, уьш Мири агӀо дац. Вай а ма ду кхузахь цхьа жимма. Вай а къа ма ду, вай а цхьа хӀума ма ду, вай лело дезаш. Цундела и Нетаньяху, Цитаньяху уьш санна дац. Хаза хӀу ю иза? Картинка а дай, хаза хӀу ю, кеча а яй. Флешмоб е Путина гӀаскхаш мел лелош дерг нохчашна тӀехь. Юьхь гайтиш а цхьа, и гайтиш ма юй. ТӀаккха нагахь санна хӀара санна формат ян йиш ялахь, аз хийцина, хӀу дина, короче. Буьйса кӀорсана Ӏаьржачохь, короче, къамел дина, я хӀара бен дӀа а яц-кх иза. Дальше дӀаяхийта йиш йолуш ю-кх иза. Цигахь дӀагайта мегар ду-кх иштта нохчий. Нохчий отношение юй. ХӀа, нохчий отношение юй, как нохчий действительности к Путину относятся. Является ли он любимым халифом для нохчи или это мразь самая последняя? Вот можно показать это всем в любом формате. Дальше дӀаяхийта йиш ю-кх хӀара. Мразь сильнейший ю Путлер. Дукха чӀогӀа кхин хила йиш а йоцуш мразь. Насекомое ю-кх. Взгляд поднял, насекомое. Амма дац. Всему своё время, не всегда коту масло будет. ТӀаккха бакъдерг дийцича, хӀинца гӀо церан подряд. Цаьрга йоккхур ю, йийр а ю. Путлер дӀаваьллачул тӀаьхьа. Главный халифчик уйдёт, всё, спецслужбы свою работу будут работать. ДӀа чучу дуьсур ю хӀара Ӏовдалш хӀинца. И къаяьлла старикашка дӀа ма яьлли. Им лийр ма ю рано или поздно. Самое максимально кхидӀа 30 лет, 10 лет, 20 лет уже вообще дӀа. Гнилой человек, иштта яри гниль. Кхин са хилла чӀогӀа гниль. И езаг ма ю, и йолу гниль. Буьйса дика хуьлда шу массеран, марша догӀийла шу, маршалла хуьлда шуна массарна, шуьга гӀо догӀур ду ас пока, аса долчу хенахь юкъавер ву со, Дела реза хуьлда шуна массарна. Марша вогӀийла хьо. Путин действительно убийца уже не только чеченского народа, убийца и украинского народа. Шен болх беш юй, и чекист юй. Араяла гӀерташ яц, хьакхех ерсий, шен ма яра йолу. ХӀинццалц-м чеченского народа хила хьавогӀуш вара, хӀокху дерриг дуьненахь хьалха вай уггар боьхача а дилла. Беха хӀума ша ма яра йолу. И хила везаш ма, цунна баккха беза корта, цунна баккха безаш ма бу и корта, как раз цунна баккха безаш бу, хӀунда аьлча дицделла кхана, хӀинца, если надо, и с Аллахом повоюю баьхна видеош дӀасакхиссина вай, дицделла вай. И ву шуна. Лигар, хьан дешан къа дала бехк ма билла. Цунна корта баккха а ца гӀерташ, шен корта хилийта хилийта дац и санна дерг, и санна верг шен коьртаца, оцу коьртица ца ваийта. Кхин дика хир дара, хӀун олу цунах, кортош дахар. Цхьа муха эр иза, цхьа хӀинца таханлерчу дийнахь, хьан модехь, хьал цхьана хенахь хила мега хьайн мостагӀчо массо корта дӀакхосса, цхьана хенахь хила мега иза. Таханлерчу нах кортош даха ца деза, и шен корта кхин а чӀогӀа хилийта беза. Хьо ма кхетта, цунна в прямом смысле Путинан корта хьо баккхар ма бац, хьоьга, соьга, кху чу цхьаьнгге, я цхьаьнгге. Иштта ала, иштта ала деза, тӀаккха цундела. Иштта кхеташ, цхьа хьайн ойла ма ца хуьлу иза, примерно, цхьа чу веана жимачунна, я кхечунна, я кхечунна. Шен корта хилча бен ма Путинан догӀма хир дац, я цхьанна догӀма хир дац. Кхара дуьйцу тен бас постоянно хьан чу беш, хӀунда аьлла кортош я ези, ярда дези, валлахӀи, ца беза вайн кортош да, вай даьхнаш тоьуш бу вай. И даьхнаш ма даьхна белара. ВаллахӀи, тоьуш ду-кх. Цуьнан бег баккха хьажа лучше, и вита, цуьнан прямом смысле да вон, цуьнан кортам баккхур ма баций. Но цунна ала йиш йолуш ду, цунна дуьхьал хила йиш йолуш ма ду вай. И ма дуй ас боху, хьо цунна дуьхьал хила, боху, ас физически хьан дан хӀума дац, хьан морально хили, кхетий, хьо дан дог-ойланца хили, тӀулг кхоьссина дан хӀума дац, хьан хьо цаьрга Ӏеха а войтуш, цӀоган кӀел мийра а боьттий, чуьра дуьне мел ю къахкаийна муха лелайо кхуза? Эзаршка лаьттах нах бохкуш кхетий, тӀехула цӀе, шайн луъ-луъчара править беш. Рано или поздно конец хир ма юй цу хӀуманна. ТӀаккха хӀун до вай? Йо, кхечара хьа а баьхкина, кхин а дальше кунц-мунц беш, иштта Ӏа деза, кхой дезий? Давай, широкая страна бохуш дуй. Ӏарма бу, шен копейка ӀатаӀийчарна цхьацца берш. Но Ӏа мегар-м дац. ХӀинца и хӀума дагадеанарг вуй, оцу маӀаш тӀе хӀума тоьхна, сразу са дӀаяхийта еза. Чтоб больше не повторилась эта история чеченского народа. Больше никогда в своей жизни. Хватит. Шен хеннахь хьало. Дан дезаш хилла хӀуманаш ца дина дена ду хӀара шадерг. Вай вара дех кица эрна ма дац, шен хенна йина терга муьш мех ю аьлла. Иштта цундела последствия ю уьш. Причина важа яра, хӀара последствия ю. Цундела причина юй, сразу дӀаяккха езаш ю. Ликвидировать. Хьалха гӀали юкъе расстрел ян езаш яц, но по закону. Примерно, если предатель, всё, пожизненно строгого режима, всё. Предатель чохь вала везаш ву. Цо цхьа нах байина или ца а суна, цо цхьа къизаллаш лелийнарг вуй, его тоже. А вала дукха кхо метта хьо. Хьо бахьана ду хьуна ахь теттана халкъо хьийзина. Хьо чу воллуш ву. Цхьа 15-20 лет или, не знаю, пожизненно вахкавелла дӀаваллалц. И закон моттина. И ловза ца беза кхин, вай пачхьалкхе яа лууш, вай Ӏа даха лууш. ХӀинца акхарна тӀаьхьа тӀебогӀун беш буй, кхергӀула гал ма даьлла, хӀинца и дӀаяьлча, галдайр ма дуй, рано или поздно. Латтита 10 шара, латтита кхин 15 шара, всё равно дӀадайр ду кхин. И дӀадаьлча тӀаьхьа тӀебогӀуш берш буй, цаьрга а юха цӀоган кӀел мийра боьттича, ца хьийзабайта. АгӀо лаха еза. Вай корта дӀа маца баьккхира, гӀайгӀа, ас воцунах бехк ма билла, юкъе ваккхина. Вай корта и Конституци тӀе а кхойдина, и цу статьяш хийца ма хийцинехь, вай пачхьалкх корта хууш ца баьккхира, кӀел дахаш хир дуй пачхьалкх корта, эццахь полностью ца баьккхинехь, бат дӀаболийнера. ТӀаккха оцу гонахьа хиларш, оцарах юха тӀаккха, ца хаьа суна, воцунах, ца участникаш хила, ца хила, буху цу юкъахь шорта. ТӀаккха гонахьа хиларш ца хиъна, и статьяш хуьлуш ца хиъна, хӀара кху тӀехь дерг дан хӀун ду те, сем корта царна хьажа ца хиъна, эццахь и ду кхин иза, и корта сем хилар ца тоьа, лелош дерг арабаьккхина некъ, хьан хьуна дуьхьал ваьлларг мила ву, инзаре йоккха пачхьалкх ма ю вайн ма хаьара. И мел йоккха елахь а, на буху гӀазкхаша ма на глиняных ногах летташ ю иза, хьекъал царна хӀума дича. Оцу американчаца муха латто на расстоянии дац, короче, тӀе царна дуьхьал тӀе ца баьхьаш. Иштта хьекъалца ца хилча, иштта хӀума кӀело йо шайн кхин открытую шайн дай бахьана ца дечу вайгара. Иштта и кӀело ша дерг хаа, абсолютно хьо цара лелош болчу, цара дешча агӀо деш ца хилча, хуур дац, хьайн корта боккхуш даже дац, сем ца хуьлу корта примерно. Сем хила боху ду, мел жима Ӏилма хила деза. Оцунах масийтта разветвлённый Ӏилма ду хӀинца, примерно, технические разные дела, я гуманитарные, хӀинца хӀора шадерг индивидуально ма дай, хӀинца хӀора адама ший-ший цхьа некъ хӀорш хӀума ду-кх вайн. ТӀаккха хӀинца кого куда тянет, примерно, цхьаверг технарь хуьлу, важа гуманитарий хуьлу, цхьа социальный хӀума Ӏама лууш хуьлу, психологи Ӏама лууш хуьлу, важа техника Ӏама лууш хуьлу. Жим-жима цумах кхеташ ца хилча, хьекъал ца хилча, таханлерчу дийнахь мир развивается, на месте не стоит, особенно западный мир развивается. Цундела хьекъалехь, и хьекъал тӀелош ца хилча, хьекъал шордеш, тадеш ца хилча, иштта и тилманаш йоккху мостагӀчо, капкан хӀоттайо-кх, особенно ша борз ву бохучо вуй, открыто ша борз ву, хӀунда аьлча открыто бохуш дийш верг вуй, цунна тило йо. Цундела цхьа вай варадайша шайн заманахь борзах масал оьцуш, шайн дахар, дуьне нисдеш хьабаьхкина, таханлерчу дийнахь масал муха хила дезаш ду, вай варадайша лелийна масал муха ду хууш, и учитывать деш, кхин а шорта масалш дуй, дуьне хийцалуш ду, цхьана метта лаьтташ доций а хаа дезаш, иштта хьал ду кхузахь. Баркалла догӀу. Хьекъал хилар дика ду, но на одном хьекъале дальше не поедешь. Вайн уггар чӀогӀа оьшург барт бу. Оцу нахе просто барт шайн эгӀа ца байтар. Тахана иштта эгӀийна баьллера, но делахь вообще цхьа ца хуьлучу тӀе а даьлла, дӀа ца доцучу агӀор держаться дан деза, хӀунда аьлча вай хӀинца эцу теттан бераш дӀачукхуьссуш дайш ма дуй, пацанаш дайш ду, кегий кӀентий бу, баккхий кӀентий бу, къабаьлла баккхий нах бу, вай жимма хӀума даьлларг дӀа а хьо дӀачу а лестуш. ТӀаккха кхана цигара кхечахьа лестур бу, тӀаккха вай цхьа хенахь мара дӀа ваххабизман дуьхьал инзаре вай халкъ лардан дайа ца дайийта а беш, болх ма бари, хӀинца тахана вай наоборот хӀаллакдеш ду. ХӀунда ду? Благодаря вот этому Путляре. Боьха саг ву иза. Ши импери иштта создавать деш дац, дӀаваха план йолуш. Короче, тӀаьхьа тӀебогӀуш буй, хӀумма цу Путинал лучше хир бац цунна вай къоман, лично вай къоман. Никогда в жизни. Просто по одной причине. ХӀинццалц-м дӀадохош, хьадохош дац, хьийзадора цара, но хӀинца вообще шайн аьтто болуша, Нохчийчоь кога кӀелхьарйолуьйтур йолуш бац уьш. Шайна всю свою историю современной России хаза нехан санна чӀогӀа йоккха пятно йина царна. Кремль чохь дуьхьал. Оккхал дуьхьал, суьрнакуьйнаш техкина, Нохчийчу баьхкина дуьхьал. Хьо дерриг дуьненна дӀа а гойтуш, президент ю боху, да хьа хьийзош. Позор ю иза царна. Вайна величайший дуьхьал, вайна исторический хӀума ду иза для любого чеченца. Реально ша нохчи хеташ волу стагана йоӀ, зуда бе, бер, бер бе дац. Хотя и вай профукать дина цу хенахь, профукать сильнейшим образом дира. Ну, делахь объединение ю, хӀинца тахана примерно флешмоб бина-кх. Да, ИбрахӀимас бахара шен возможность долчу агӀор йича, дика ду-кх иза тахана примерно иштта. Иштта дуй, цхьа хила ма дезий вай, цхьа объединять деш вай хӀума. Мел чӀогӀа тахана структурехь велахь, кийрахь всё равно цхьа нохчалла ца йолуш хуьлийла дац. ХӀунда аьлча чуьра да-нана нохчи ду. В любом случае, цхьа нохчи ву-кх и цхьа суна. Цхьацца ерш ем ю, цхьа ийза верг, цхьа боьха хӀуманаш, цхьанна хӀуманах хьожа ца йогӀуш. Мел вийча, ваьккхича. Ну, в основном, тахана дуккха бераш ма дуй, тахана эччайба. Жим болх, некъ, хӀума хир яра кхо леца, койне, мойне хӀуьттий. Самболчеран вообще бен бехк бац. Дукха бу цу юкъа бехк боцуш нах, эччай зарплата чӀа а еш, сержанташка и звание кхин хьал ца ечча, иза дӀабагӀа а бегӀий, пенси боьлхуш. Ну, основной цхьа вола еш берш буй. И санна берш опасно бу. И вола еш берш. ДӀа а кхуьлуш бераш Украине, дӀачу а кхуьлуш дай. ХӀора дийнахь ранить веш, лазуш, цхьана вуьйш вай. ТӀаккха кхарел тӀаьхьа вайн тӀаьхьа тӀебогӀун берш буй, хӀумма окхул гӀолехь хир бац шуна вайца никогда в жизни. Никогда. Цундела прекращать надо это дело. Взяться нам всем за ум, за всё остальное в этой жизни. Тахана примерно суна ца хаьа Украине церан йолу хӀума предсказать дан, я со предсказатель вац. Царех хӀун хир ду, хӀунда аьлча Россия дика Онда пачхьалкх ю, дика шорта атомна герзаш, кхин дукха хӀума ду-кх церан. КхидӀа ерш иштта онда пачхьалкхаш ю, Китай, Америка, Франци, ша ерш онда пачхьалкхаш ю уьш, оха дуьнен тӀехь догӀун ша-ша оха дош тосуш. Ткъа цара примерно хӀун йистйоккхура ца хаьа, церан хӀун барт хуьлу ца хаьа, но царна Россия оьшуш агӀор барт церан нислуш хилахь. Россияс цигахь заьбни тохахь, вай хьалагӀоттан цхьа дӀа хир ду-кх вай, цхьа кога кӀелара довла шанс хила, кхерам бу-кх вайна использовать яхь. ДӀабегӀахь хир дац када. Амма цул тӀаьхьа уже всё. И момент нохчаша профукать йи-кх. В ближайшие 100-150 лет можно забыть вообще государство кхолла еза. И дика хайр ю уже. И эц в этом порядок юй, то же самое измениться даллалц. Вай, Риза, хьан дешан кхидала, вай аса забыть дан мега, со мел цхьа, со къанлур ву, кхин верг къанлур ву, хан дӀаер ю, вай мел чӀогӀа забыть дича, ца дича, тахана вай дӀасовцарх, всё равно цхьа нохчий бойр бу, шайн вара дайшна йигнарг дӀакхуьйхьур долуш, цу новкъахь чекхбовла дагахь болуш, иштта дац иза, соьгий, хьоьгий, кхечуьнгий, вай кху чохь волчуьнгий хеттана дац иза, иза шен замано нисдеш ду и хӀума, цхьаберш соьцуш, кхинарш дӀабуьйло, уьш соьцуш, тахан ца кхетта бух буй, собар де. Цара и некъ дӀакхоьхьу, и некъ чекх собар де. Мел чӀогӀа иза, мел чӀогӀа вай кӀезиг хилархий, вай мел чӀогӀа кхачадархий, всё равно и некъ соца бу аьлла ца хета суна, цӀа лего цӀа. Цу хенахь муха хуьлу и тахан гуш лаьтташехь, оккхал хӀаллакдеш лаьтташехь ца хуьлуш болу, цу хенахь вообще хир бац, цхьа ши-кхо поколение, цхьа ши поколение дӀаэккхахь хир бац. ХӀума бац, хьан, тахана уже яхь бохуш долу хӀума чӀогӀа ялделла ду вай нохчий. Хаза нехан санна чӀогӀа хӀинца цхьа дуккха хӀуманаш ду-кх вай даже, дац хӀинца селхана сомара даже осмелить дан а даже ца баьхьна долу хӀуманаш ду-кх вайн юккъахь, вайн гуш ду иза. День за днём, день за днём дӀадоьдуш ма ду хӀара дуьне, лаьтташ ма дац вайн тӀе печать тоьхна. А тахана йолу возможность хир ма яц, лаьтта хьан жима Ӏедал кхин а Россия, и важа хилла долу дӀа а даьлла, кху дуьненца барт хилла тӀечӀагӀделларг, хьо иштта Ӏад, Ӏад, Ӏад вегӀахь, эцу Ӏохайна, уьш хийцалора аьлла, хьо вагӀа везаш ма вац. Хьан мохк ещё надо доказать всему миру, действительно, тхо оккупировать дина, тхо хьийзина дара, хьан дукха боккха болх бу бан безаш, ахьа хьанца ойла еш ву хьо таг ванах вара. Ахьа тахана Ӏо ца биллина, бух хьул, не будет тебе. Хьуна дера моьтту Украине, Россия эшар, хьуна Нохчийчу хьаелла кийча, Ӏадуьйла Ӏоховшийна ара ду шу. Хьан ара ду и? Хьо данный момент, хьо дерриг дуьненна Россия, латта Чечни Россия а ду. Надо и доказать, хӀан-хӀа, дан ма дацара тхан пачхьалкх а ма яра, тхан хӀара а ма дара, тхуна хӀара а ма дина, гӀазкхаша хӀара а ма лелийна, хӀокху метта ког тийсина, ша болу буханаш дӀа а охкуш, хьо дерриг дуьненна дӀакхайкхо дийр. Ахьа тахана ца динарг хьан кхана хир дац. Через 10, два, три поколения вообще забудут, кто такие чеченцы. Это, иштта дӀахецадала доь хӀинца, хьуна ма дара, оцу цӀерш еха суна, яхь хета цхьацца долу хӀуманаш. ХӀинца 2009, 10 года, саца ца дина, вообще, и тӀаьхьа де дара нохчийн видеош тӀехь йолуш. Йийр ю будущее поколениеш, тӀаьхьа де йийр ю. Гуш лаьтташехь, и таьӀӀана дӀахӀаллакдеш лаьтташехь боцуш болу хир бу. О, хӀинца дан дезаш ду и деш дерг. ХӀинца охьабилла безаш бух бу цунна. Массо а хӀуманна. ХӀинца кхайкхийта езаш ю. И доказать, да, там не так важно. Вай любой хӀума доказать, да, уже проще простого ду-кх. Цу гӀаскхаша цо лукъ меттиг ю, всё равно. Долу дуьненна. Йовзина церан хӀинца, йовзуш лаьтташ ю кхин а дика церан сущность яц. ТӀаккха вай в данный момент вай абсолютно цхьа а царна а дан хӀума дац, я цхьанна а дан хӀума дац. Вай позиция иштта. Мы держим за вас кулачки олу-кх цунах иштта. Кулачкиш латтош, доӀанаш деш. Дечо доӀанаш дора, дечо сайкъина хӀума лора, короче, иштта. И гӀаскхи паччахьалкх полностью кху дуьненна усмирить. А вот и вай вопрос дуй, вай дуьйцуш долу, вай цхьа доказывать дар из. Иза вообще на сегодняшний день, вот в нынешних реалиях, проще простого. Но дело в том, что вот эта вай, её нету. Вот эта вай, из неё сделали вообще хӀун ю ца хууш. Это вай готова там халифаты устанавливать, какие-то шарикаты устанавливать, маликаты. За жизнь отдать, за Путина готова. Другая часть жизнь отдать за Хаменеи готова, другая часть жизнь отдать за Багдади готова, другая за Нетаньяху готова, другая за, мила ву церан иза, Ясир Арафат ву церан, Махмуд Аббас ву церан иза. Иштта бурда ю кхуза, полная неразбериха, вот так вот. Всё перемешали. Вообще переделкина полная, до оцу бехк дац, мила вара. Кошман вац, что, короче, типа, нах хир бу кхузахь жительш, но уже уьш иштта хир бац. И русский чиновник вуй, Кошман, цо аьлла ду-кх. Так, да, надо отдать должное, очень неплохо поработали. Ну, нам тоже надо работать, кто ещё остался, в другом направлении работать, чтобы вот эти мы, вай, вай дуьйцуш долу, нормально, цхьа мы, вай, цхьа хӀума хир долуш хӀума дац. Вот и вы, мы, вай, короче, вай хилча, а вот доказать миру после усмирения русни, после хӀара хӀума, хӀокхунах цхьа йист яьлча дац, ва хӀокху хӀуманна юкъа вай цхьа а дан хӀума дац. Всё уже, русские перестали быть исключительно чеченской проблемой. Русские — это проблема всего мирового сообщества. Так. Церан шайн проблема решить дича, вай проблема цуьнца цхьаьна сразу решить ялуш ю, если вай хилча цигахь. Вай ца хуьлу, то будулакши проблема и цхьаьна кӀел гӀур ю. Афганистан ю, и цхьаьна оьшур яц, кто возьмётся этот Афганистан там, коьрта хӀума а тухуш, иштта латта. Тот возьмётся за него, а как мы знаем, за это готовы будут взять русские, уже переобутые, переодетые в других хороших русских. И на это опять закроют глаза. Цундела вот такой вот сценарий допустимый яц. По-любому, бух буй, тахана охьабуьллуш бу-кх. ХӀордчохь массо а хьагӀ вара Дала мукъ лахь. Шаьш буьллучара, шайн грамотно болчара. ГӀазкхашна будущем хуьлу, будущем. Тахана Ӏалашо ца йича, будущее ма яц. Тахана еш ма ю и Ӏалашо. Тахана действительно, возможно, из тысячи цхьа кхин цхьа случай яла мега вайн, действительно, кӀелхьара довла дуй. ХӀара Путин дӀаваьлча, хӀумма дика веш хир болуш ма бац уьш. Уьш берш ма буй уьш, уьш берш. Им какая разница? О, Черномазов ву хьо, чечен. Ненавидят тебя. ХӀунда аьлча ахь церан лаг дуй, лаг лаьцнера ахь церан. ХӀаьта хьалха дӀабахана болу вежарш. Дала гӀазот къобалдойла церан, Дала гечдойла царна, Дала декъал бойла кӀентий. Шинна а тӀамехь кхелхина болу хӀуманхий. Дала оцу весийлахь волуш Дала оцу ялсамане яхь латтайойла церан, Дала гечдойла цу кӀенташна. ТӀаккха оцу кӀенташа дуьхьал гайтинера царна цу хенахь, эццу дуьйна схьа дац, вообще дарбелла бу уьш. Это шу цкъа а дика хир бац уьш, цара мел хаза политика нохчашна йийцарх, цара мел хаза хӀума цара дийцарх. Запомните одно, всю свою жизнь царна пятно ю иза Россияна. Нохчий цхьа племя юй, племя цхьа. Вай дан ма дац, вайн хаа ма хаьа, вай вообще дан ма дац царна хьалха. Церан тысячи солдат вийча, вай цхьа нохчи вийча доьуш ма ду. Сразу ца дац, оцу тысячин адамал оццул дукха бу-кх уьш вайл. Йоккха, онда хӀума, цхьа чудовище ма ю вай кхаьчча Россия. ТӀаккха кӀелг тӀе биллалуш меттиг а ду хьуна, дуьненна хьалха буй ца гӀо гира цара цу хенахь. Но обстоятельстваш дуккха хӀумас роль сыграть дира, ну, в любом случае, вай агӀор благоприятность йолуш, Хаза нехан санна ду хьуна, хӀокху дуьнен тӀе сий долуш дара-кх иза. А гӀазкхашна цӀа дезар долуш хӀума дац шуна, цара мел шуна хаза политика юьйцахь, цара хӀуъа хӀокху дуьнен тӀе золотые горы обещать до. Всегда будут иштта бай шайн меттиг бен нохчий бол, ну, болчу иштта дӀа чу а лестуш бай а байар бу, никогда в жизни нохчий счастливой жизни ваха хууш хӀур бац. Никогда. ХӀунда аьлча и хӀума цара простить дийр доцу де. И Путинан тӀаьхьа тӀебогӀуш берш уьш ерш ю шуна. Цхьа а генара йолу хӀумаш яц шуна. Просто хӀокху дуьнено де боху бен кхаьрца барт бийр бу цара. Ткъа вай оцу Россия юха а цхьа хаза каьскашах теша а теш, хьо Масхадов кхиберш ма тешшара. Хьо Ахьмад-Хьаьжа ма тешшара. Кхетий, и ма ваханий царна де, царал хьалха хилла Масхадов, уьш хьалаьцча, уьш царах теш бу, иза а царах теш ву, ткъа оцу шинна а царна баьлла болу пайда вайн гуш бу, вай а царах теша, вайна иза хир ду. Уже два раза, уже вживую вайн ган а гуш, два раза дуй, уже Ӏехий цара вай ган а гуш, за последние 20 лет. Дуй? Аслан Масхадов уьш Ӏехий цара? ШолгӀа ду хьуна. Яра а дӀа Ӏехий цара, иштта дӀадоьдуш ду цига хӀинца а и. Ну, кхозлагӀа Ӏехабайта йиш яц уже. Ша сема верг сема хила веза хуучунна хаа деза, кхин ИбрахӀимин дайн кхин дан хӀума дац, а доӀа дина. ХӀумма а вайца дика хир бац шуна уьш никогда в жизни. Церан бакъдерг дийцича, церан прихвостнеш любое время карор ю, цхьа лайт бан. Цхьана хӀуманах хьожа ца йовш берш. Цара юха иза дац. Цхьа более лёгкой форме хила мега хӀинца долчул жима кӀаддаьлла. Но нохчий шен хен жима самабевлла, тохабевлла, самабевлла, цхьа хӀума дина, цхьа хӀума ца дой, цхьа барт хилла. Цхьа агӀо, цхьа дӀа араваьлча дуй, цхьа явна, цхьа дӀа араваьлча дуй, дӀа тӀаьхьа арабевлла, кхин дан хӀума дац, цхьа, я Раббана, везан Дела, дуьне орца далийша, тхо а ма дара, хӀокху дуьнен тӀехь а даха а лууш тхайна. ГӀазкхийн приказчикахь тхан кӀентий балийта а кӀордийна тхуна. ГӀазкхийн приказчикахь тӀемаш дан а вовшийн кӀордийна тхуна. ДӀадохуш ду, тхуна ца деш хӀума дац цара. ДӀа а кхайкхош. И дан дезар ду аьлла хета-кх суна, дӀа арабевллаш буй тахана къоман цхьа гӀуллакх дийца, цхьа политический агӀор, просто хабар дийцар долуш ма дац, и документаш шорта болх ма бу иза, оцу хӀуманах кхета а кхеташ болу нах кху къомах арабевлла момент ю, оцу хенахь законно я ма еза поддержка йой, вайга действительно цхьа агӀо ялур ю. Ну, бегӀий, иштта хӀаллакбийр бу-кх. Хьан деш ву-кх дала, и вай символика яц вай дуьххьара йийцина. Иза гуски буй, гуски. Гуски, подгуски. Цхьаьна чӀогӀа новкъа ю баха хӀинца иштта. И волк яц цуьнан изначально, как бы, хищная натура ю цуьнан. Цундела иза иштта дика яц баха. И церан и двуглавый котам ю, и орёл ю, и юй те хищный иштта, цунах дерг. Или иза иштта, хӀу ю церан, орёл ду иза, орёл. Шен с когтями иштта хищный дац, дуй? А, птичка хет-кх царна цхьа, вот, безобидный боху, хет-кх церан, вуха, цхьана агӀор, хӀу ю цуьнан, шаьлта ю цуьнан, важа, ву агӀор цхьа ала вац-кх цунах. А, и хищный яц, кхара хьан дийцарехь, волк ю-кх хищный. Двухглавый мутант ю, мутант хищный ца хета царна. Буьйса дика хилла шун, маршалла ду шуьга массаьрга. Маршалла. Цара хӀинца вайна кхача езарг, вайна дехарг хьан ца кхачийта цара? Почему без шапки тӀехь причинаш лелош ду? Любой хӀума лелош ду, лелойна а ду. тхайша белла дӀаболалц лелор долуш ду, иштта государство вайн улле кхаьчнарг, цунах тӀе вай хӀун дан деза. Вай дан дезарг вай нах буй, хӀума дийца арабевлча дуй нахана юккъе шайна лела хууш, язда, деша, грамотно, ша дерг документаш лелда. Тахана, примерно, я не знаю, за кулисами этого чата хӀун ду, кхетий, шорта нах хир ма буй кхузахь шай. Кхетий, кхин а шорта бовзуш нах хир бу, окху хӀуман, кхечу хӀуман. Шайша нах дӀа арабевлча, кху Европехь берш, цӀахь берш, само собой, чӀогӀа хала хир ду цигахь. Но аренца болу нах массо а хьалагӀоттан дохьуна, тхан цӀахь иштта-иштта дохьуна, бистхила йиш йоцуш бу. Шадерг дӀа а кхайкхадеш, оцу нахана дӀа тӀаьхьа арабовла беза, кхин хӀун дийр ду? В любом случае, ахь иштта хьо ца лелахь, ца суна наха хьабаьхкина, даа мала а хӀоттина дохьуна, хьан дуьйла даха хьо ховш шайна аьлла, Ӏамо ховшур дац вай. Метте счастливую жизнь таскать тешан. Эзар мас хи чуьра чӀерашна хер легенда вайн, цхьаммо ваха ховш вайн. И ду, кхин цига доккха хӀума дан дац, вообще просто. Маьрша адам цхьа тамашийна хеш вон. Маьрша адам цхьа тамашийна хеш вон. Цхьа эхаш долуш. Микрофон нисъе, я худу хьалийца, ца къаьста хьуна ахь олург. Иштта гӀовгӀа хеза, шаьш дешнаш дика ца къаьста хьуна. Эхо йолуш дукха. Сехьа кинул. Ссылка яц наушникашна. Цунна терго ца йинчух тера ду, амма маьрша адам. Дика яра хьуна иза. Шуьра нах мича бахана вана, шозза шер картина уже ас наблюдать дина, хӀинца хьалха, шолгӀа уже. Кху чуьра зрительш бала? Кху чу метта чу хуьлуш Тесла, вай кхин а дукха нах хуьлуш бац, чу уже заметить дина, со шош. Кхуза, хӀу ю иза чӀогӀа, атака ю кхуза еш хӀинца. ДогӀу, хьан чу ваьлла-ваьллачун лички чу чу уьйлуш, цхьа шниреш яц. Уьш ю кхузахь болх беш. Каждый стаган лички чу уьйлуш. Иштта цхьа хӀуманаш язуш. Ялучун угроза еш. Далучун льстить деш. Вег, короче, отбить волуш верг отбить веш. Иштта боккха болх бу кхуза дӀабоьдуш. Цундела цхьа жима, цхьа мила ву хӀара, короче, цхьа маккхал ву и мила ву. Оцо цхьа кино яьккхина, цо цхьа жима къаьхкина. Но иза хуьлуш хуьлу. Это тоже такое бывает, цхьа временно хорш йохуш, юха потом тӀера долуш, иштта. А так, короче, кхин хӀума дац абсолютно. Астагфирулла, хьажал хьайна. И ду хьуна ас хӀинца дийцинарг. И къовше, церан кортош ду, кхеран кортош доцучул хьа. Астагфирулла, кхета йорке, Аллах Дела да, кхета йохке. Цкъа суна шоьш мича кхача гӀерта. Оцу Ивано цӀард аьлла баьхьна, эхь бехкачух Дала вира, оцу цӀоган кӀант пӀелг боьллина ша хьийзош ца го кху хӀуманна. Ца ледар хӀуманаш хилар дац доккха хӀума. ВаллахӀи дукха. ХӀун юьйцу аьлла, кху чу ваьллачуьнга яза еза ший. Цхьа доьналла болу хӀума дий хьо лучча? Оцу дӀаяхана эфире хилла волу украинец вуй, хьан дайша юкъа далахь, цхьа хьаьжаш вара кхой украинский. Цунна оцу чу яза а ца еш, хӀума ца йицнера, разный, короче. Соьга хьатийсина цо лички чу приходит яцча. Шайн мел дукха ю хаьа, короче, хӀара санна шнириш яц. Тоже шайн чаташ чохь украинский. Разный хьан чу уьйлуш нахана иштта лички чу цхьа хӀуманаш язуш. Юха мила вара хӀара? Цхьа скайповский бохуш, цхьа коьртан дика а йоцуш, цхьа суьйле ю-кх, цхьа говнюк. Ну, гебнюк аьлча сиксот ду кхуза. Кхин бакъдерг дийцича, цу гебнех церан кхин кадраш ян яц уьш бен. И кадр дукха чу а даьлла. Тоже цуьнан лички чу цхьа хӀума шезаш и. ХӀокху чу дӀа а кхиъна иза, юха кхиъна яхана лички чу цхьа хӀуманаш шезаш ду. Ажал, ажал. Иштта дӀалелаш вай шу, иштта лелаш. Цхьа догӀун долуш дац те, цо чохь йийца а ца йийцуш хӀума ма яц. Цхьанна агӀор по закону подход яц цунна, яц вообще. Заткнуть эту гниль, падлу. Кхин суна-м ца хаьа, бакъдерг дийцича, цхьа по закону, ну, вообще, цуьнца и санна волу дебил яц, цхьа цуьнца хӀун дуьйцур ду? Вообще, как бы, эхь ду-кх цуьнца цхьа хӀума дийца, цхьа къийса. ТӀаккха вообще хьаха а ца еза, как будто не существует на свете. Да, иштта ю, ну, я просто пример привёл, иштта лички чу цхьа хӀуманаш хуьлуш, даже и санна дебил а ю кхузахь, иштта орудовать деш. Не говоря уже там более таких знатоков там или, более квалифицированных подлецах, да? Да, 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 да. Валлахь, я картина наблюдать деш, хӀинца хьалха а ду хьуна, чохь хаза бист хуьлуш ду хьуна, хаза нормально ду хьуна, бара кху чу дукха нах. А хӀинца тӀаьхьарчу хьажа хьара хилла хьуна, кхара и хӀума чу даьлла да, и хӀуманаш язъян вообще суна ца кхаьа. ХӀун толк ю язйина саги, хӀун толк, цуьнан боьха дешнаш язйича? Хьо цхьа хьайна вовшах волуш саги, цхьа тӀе а вахана саги, цхьа дийцар, да, ясно. Мичахь дуьне маьӀӀе цхьа хьо а хиъна, мичахь метте вовшийн бу а ца хууш болу нах, цхьа чу язйо, хьайн лаахь блокировать во, хьайн лаахь дальше туху, и ден-ненан вовшийн детташ. Бан бу эца бехаш берш. Вовшийн нахана ца хаьа суна. Тамашийна создание ю-кх. Валлахь, уггар атниг блокировать дар ду-кх, если хьайна цхьа чу веана а вай, цхьа хӀума шийша, да, удалить аьлла, хьайна заблокировать йина, кхоссина ара вахача кхин цо хӀума язъяр яц, просто блокируйте всех, кто вот так слева нападает. Да, все блокировать, кхин царна догӀуш хӀума да, хӀу царна дуьхьал гӀовгӀа еш вехар ма вац, Ӏовдал саг санна вахе, бер ма дац и. Хьан яцийний, сразу блокируй, дӀаяьккха. Хьашт мел ду, цунна дуьйцича муха ара? Уьш юха Да, да, самый атта иза ду шуна. Цундела. И сразу блоке ваха тарбе дара дац. Юха, пользуясь случаем, юха эр дара, сан Telegram площадка надёжный яц шуна. Сан надёжный яц боху хӀун ду, смотря хьо мичахь Ӏаш ву. Нагахь санна хьо русня или соприкасающийся с руснёй меттиг шу, русням влияние йолуш. Цигахь шу Ӏаш делахь, цхьа нежелательно ду шуна. Чухула къамелаш дай, иштта хӀунда так ладогӀарх. Микка хӀума хийца а хуьйцуш, цхьа иштта лела а еш. Иза хӀума леладан ещё допустимо ду. А так, чтобы кху чохь участвовать деш, цхьа и хӀума просто ларло, иштта цхьа шаьш хьовса а хьовсий, вот интернет чохь, например, хӀу те, хӀу проблема я йиш йолуш ю там, Telegram площадки, хӀунда аьлча хӀара точно ала хуур дац, но по всей видимости, гӀаьскхи ма вуй и Дуров хӀара. ТӀаккха и гӀаьскхи всё-таки уьш мел чӀогӀа Путино цигара, короче, цаьрга тӀетаӀийтинехь хӀу да, ну вот нохчий буй, царна дуьхьал оцу гӀаьскхаший всё-таки они барт хуьлу церан дуй. Цундела иштта цхьа кху чухула иштта хӀара а дало, хӀара а дало аьлла дийца билггал суна хуур дац, оцу интернет чохь шу хьовса, как нужно там обезопаситься аьлла. Ша оцу чу хьовсе хӀума де, просто кху чухула цхьадолу хӀума предупредить ца дичи а ца долу. ТӀаккха кхуза иштта орудовать леш лелаш тоже цхьа зударшца, цхьа лички чу вуьйлуш, короче, тоже цхьа пассажир ву. Я не знаю, иштта цхьа, там, хӀара ЧДП юьйцуш, массаьрга цхьа вообще осал къамелаш деш, юха и билггал, короче, юха мила ву походу, иза хьовса а хьовсина, дага а девлла вовшах иштта цхьа. И билггал воккхуш, ца воккхуш, иштта хӀума дийр ду-кх вай, походу. Одним словом, иштта личкаш чу буьйлуш болу пассажираш бац уьш иштта. Шаьш хьовса деза уьш, цхьа явно цхьа бале волуш волу сага эци кнопка юкъа заблокировал, и всё. Кхин вала ду блокировать ца вина. Цара царна хьашт мел доцу хӀумаш дуьйцуш вехар ма ваций. Боьханаш дуьйцуш ма вара. Психологический подавление ю, он игур цхьа маттаза долу хӀума дуй, халахетар, тайна хьай вообще, цхьа дог дохар, да, специально, вот, страх поселить, иштта чу а бахаш. Лишний раз даже себе голову не забивать, просто кнопку нажал, удалить и пошёл дальше. Мерза къамел деш берш а нисло. ТӀаккха цара хӀун до ца хаьа, цара любой тешнабехк бийр бу. Поэтому это, короче, предостерегаться нужно, доцца дича. ЦӀахь берш а, Россин пачхьалкхехь берш а, цара муххале тергалло еза-кх, хьаьнца къамел до, там, личка, личка и так далее. Иштта хӀума ду-кх. Кхузахь болчаьрга иза ду. Да, бӀаьркъонан беза. Гергарло тасу бохуша, любой тешнабехк бан тарло. Вуьшта цӀий ца Ӏандахь а, хӀун олу цунах, хабар даржор ду, я харцдерг дуьйцур ду, тешнабехк бийр бу, хӀун до, вочу стаг, вон хӀуманал араваьлла, тешнабехк бан араваьлла стаг, хӀун дийр ма ду. Кхета-кх шу, короче, доцца дича. Незнакомычаьрца шайн личка чу веча, цхьа явно гуш ма хилла хьуна, цхьа подход, подтекст, подкат. Вай ши мах чохь суна дийца ловш дерг, аса открытый площадка дийца вай до, вай ловзарехь муха бийцар вай, нахана а хаьттича, хьо хьаьнга вистхуьлуш ву, хьо хӀун дийцуш ву, хьо къайлах-къуллах хӀума ца дийций хаьттича. Иштта дуй, открытый, да, вистхила лууш хьо валахь, цо цхьаъ дийца лууш валахь. На всеобщее скажи, зачем ты мне в личку пишешь, аьлла дуй. Во, во, правильно. Иштта ориентир хила веза-кх доцца дича. Сема хила веза-кх доцца дича. Цхьаболчу микрофон. Хаза хета и качлой, и качва хаьа ма хаьа, оцу подлецишна, они же психологи хорошие, в смысле, это, может быть, это, ну, чем больше практикуются, тем они коварнее в этом отношении. Иштта нисло, хьесталуш, качлой, там, туда-сюда, да, тешнабехк ма бо цара. Дукхахберш иштта цхьа личка хӀунда язйо аьлча, цхьа боьха хӀуманаш ца яздеш, уьш хӀума яздеш хила ма хуьлий, подкол еш. Ткъа микрофонаш хьалийтина ма ца хуьлий церан, чу хӀума, цундела цара цхьа масане, хьан дуьйцучу хӀуманна, хӀинца хьан дийцинчу цхьана хӀуманна подкол е, иштта цхьа трюк а йо цара, цхьаверг ма цхьа чересчур боьха мел долу хӀуманаш дуьйцуш хуьлу, цхьа хьашт мел доцу хӀуманаш. Оха шина саго вовшийн дуьйцу хӀума дац, кхин дуьхьал-дуьхьал гӀовгӀа а еш. Ни тот, ни другой. Шинне хаза дац-кх уьш дийцча. Шинна а агӀор. Я дӀадийцча, я хьадийцча. Дийца томе хӀума а яц, пайда боцу хӀума а ду. Хаза дийца, хала дийца. Вай бахчана дай. Бех бабилиш. Динаца шаьш лебайта мегар дац. Массо а агӀора, хӀара дуьне, хӀара хӀинца хӀара система ю чӀогӀа иштта цхьа дӀахецаелла йоьдуш ю яра, уже яра век технологий, разный информацияш, ложный, ца ложный, жима бакъдерг юкъе а кхуссий, И дальше кегош дуй, адам смутить деш, хьийзош, иштта лаьтташ ма дуй хӀара. Цундела юкъа и дац как-то иштта цхьа середина лаьцна Делахь, кхара ле ца вайтал шен цхьа жима мозг меттах яьккхина дуй Делахь. По-любому кхара ле вайтан цхьана чукхоссийтан йиш яц кхаьрга, цхьана маьхьа де вогӀу аьлла опять. Уже сколько раз вена иза. ХӀинца гур ву вайна хьан веаччане. ВагӀахь Дала вайта яздина далахь, Дала вайта шен диллина далахь. Хьан веаччане хӀара ву аьлла, хӀокху дуьненан дина спаситель. Ерриг человечество спаситель там, Ӏийса, уьш боху, уьш баьхкачарна гур бу вайн, может, хватит. Цхьа жима юха а ду, Делахь, уьш боху хьовсий вай. Уьш боху ма аьлла, чулелхе бала ца леш, тӀаьхьабистарш ду. Шика вайташ, вай дуьненна баха ца бохучу вай бахьана. Легенда, башха а дац, хӀуъу тема йича вала, милла а чу а веана, хӀуъу дийча вала, и гур хьалха шайн корта царне, за эмоциями следовать ца деш, а именно анализ еш информации, любой информация, неважно, религиозная, политическая, любая информация. Вай Ӏамо деш дерг, вудар аьлча, суна хетара, пропагандировать дан деш дерг, вудар ас деш дерг, например, сайн гонахь болчарна. Ас хьан хӀуъу баха, хьан хӀуъу баха, собственной головой анализ делать научитесь. Прежде чем поверить, проверьте, анализе полностью математически раскладе, цул тӀаьхьа бен, как знание или как вера принимать материал. Наха бехкан легенда. Махди вассахь гур ву вайн, Ӏийса вассахь гур ву вайн, цкъа вассина валийти вай, элира къахь. ХӀинцале войско Иисуса Христа бохуш, эскарш ца кечдеш, бара? Иза делахь, важа делахь, баккха шинна агӀор, баккха шинна агӀор, религиозна агӀор, вукхеран агӀор. Эти, цкъа веана валийти вай вовшашка. ТӀаккха дӀа шадерш дӀа аралелар ду вай, тӀаккха явно спаситель земли ма вуй, человечество, цул тӀаьхьа йолу век, мел ю, я цхьа ванехь динга дика Ӏийр бу аьлча цхьа период ю-кх иза. Тахана спаситель ву-кх и тӀаккха хьадийсарехь, тӀаккха и цхьа жима вогӀий хьовсий вай баха. Шинна агӀор. Уьш баккхале хьалха дон дӀа чу кхийсабелла, бала а белла, тӀаьхьабиснарш дон, хьалха чу хихкинарш, деши унитазаш тӀе ца Ӏайча, туалете боьлхуш болу. Может, хватит уже? Главное, вай мича дахка дезаш дара, вайн тӀе цхьа тактически, и ца тоха агӀор, вай дӀа муха гойтур дара дуьнен тӀе, нах. Дац шуна кхарах, интернет чохь ма-диццара дац шуна тхо, иштта галдаьлла дац шуна тхайн шадолу гӀуллакх, тхуна тӀе ма тохара, аша тхайн къам иштта шовхойн кӀаьпдина, халкъдина дӀадаьккхина дара, аша хӀинца добить дан, цхьа бахьанаш лоьхуш, тхо добить дан ма гӀертара, дуьйцу аша, суна хетара цхьа по точкам, по главным триггерным точкам тӀетохийта, тхайн тешнабехк кӀур хетта, цунна хьайош йолу пропаганда шу аша чохь хьагуш йолу. Да, да, къамел дац цигахь. Хьан хӀоттийна долу сурт дуй кху долу дуьнен чохь. ХӀинца просто кху чу дӀайгӀан эфирехь чувелла волу украинец. Цо деш долу, например. Ну, цо дуьйцург вайн как бы дуьхьал эла, кто бы говорил, эла йиш йолуш ма дуй вай, но дело в том, что вай и поднос самим себе вай и байгӀарах, дуьнен чохь йолу, дӀайоьдуш йолу, вайх лаьцна пропаганда, вайх лаьцна информационный беш болу тӀом буй, иза термер хӀума а доцуш, чӀогӀа ирча бу. ТӀаккха массарна оха Европехь балли а дагӀийтина, кхуза будулакаш хьан чу а хеца. Цаьрга вон мел долу хӀуманаш леладойтуш. Как бы, ну, уже вайх цхьа хӀара къаьмнаш дуй, европейский къаьмнаш, уже цхьа дог диллитина санна дуй. Уже нормально нохчи хьагича, цец а бевзаш. Вай, хьо нохчи ву, бохуш дац. То есть ты, почему ты не будулак? Вопрос возникает. И хорошо очень постарались, потрудились все вот эти средства массовой информации. Заполонили туда, понасажали там подписчиков, это самое, понакидали, раскрутили это дело через все эти русскоязычные СМИ. аккуратно, очень профессионально сработали. Так. ХӀоттина просто кеп. До цигара цӀера дуьйна, да, кхин кеп ю хьан хӀоттуш. Тоже такое, только вид с другой стороны, как бы. С точно такими же этими возгласами. Иногда и те, и другие на одной и той же волне какой-то антиизраильской, за палестиновскую. Иштта полностью дика обработка йина. То есть не осталось ничего такого, что могло бы, ну, например, Западный, гӀазкхий церан, например, дӀай-схьай тохар нислахь, одна из первых таких точек, и вай, короче, вай территория нислуш ю-кх иза первый под удар, одна из целей важных. И чтобы как бы этого не было, ну, нету никаких обратных действий или там, я не знаю, ничего сделано. Наоборот, поддержка есть, всё время упоминается, вай кхуза вай, якобы наши там Горские республики еш берш тӀехь. О, цигахь университет хӀара ю, цигара выпускать беш бу, массо вот типа, как будто это тот самый источник зла, откуда все беды Украины происходят. Вы Именно вайн территория ю-кх цара, мел йолу блогер, ца блогер, вайнаш, хинаш, массо именно вай цӀа берш, вай, типа, шадерге вайга хило, вай деш долу санна представить деш ду-кх цара. И мел дӀатебира и религиозникаш оцу чача чохь а цхьа наггахь бен эфирца ву цара, хӀинца йо, оцу выборшца Америкехь долу хьолца цхьа предвыборная ситуация йолу дера, уьш йо, жим-жим меттах болуш бу уьш, хӀоцу маха, цхьа жим, царна шаьш цара беш болу болх дӀабуьйтуш хӀума дан деза оцу маха, и кийрахь, и хьа ца беш, цхьа политический болх беш хилча, цхьаьнца вай бакъонаш дӀаюьйтуш хилча, тухий цхьа дӀа а вохуьйту цара, и цхьа хӀума дойту, йо, под сомнение хилча. Цара бакъ дийцича, кхузарнаш Ӏовдал бац цара, шадерг хууш ду, сенаш ма буй болх беш, тоьлла средстваш йолуш, тоьлла средства безопасности йолуш, Ӏедалш ма ду йолуш. Цундела религиозникашна цара дӀахаийта деза, религиозникаш бохург ду, экстремисташ буй цхьа, шариӀат чу хӀотто гӀерташ берш, уьш дӀабозийта безаш бу постоянно. Кхузарнаш Ӏовдал балахь до, первый корта ма баьккхинехь, массо а лахьойн, давай, давай, давай отсюда, аьлла, кхийсина, ара кхийсина, бардекниш гӀойжаш, хеста ца беш, цӀа разобраться деш аьлла. Ӏовдал ца хиларна нам повезло, везёт ещё, но это могут использовать любые какие-то политические силы, и на эмоции Ӏовдал нах поднять. Хууш берш проценташ бен яц, ма-дарра хӀума довш берш проценташ бен яц, в основном на пропаганде, под пропагандой живут. ХӀинца мелла а тӀера да вуй, цуьнан влияние яц, и лах хилла действительно. Ну, там вот эти орудующие идеологические вот эти вот движения, они, по всей видимости, сейчас в подполье там ушли, но всё равно работа, она ведётся. Так. Ну, бакъдерг бакъ хила деза, тӀера да вуй, и чӀогӀа гӀелла лацера. Вся концентрация за неудавшейся за 3 дня в Украине вот эта операция. И поэтому всё внимание сейчас стянуто туда. И положение не самое такое удобное у них. И иштта, короче, ситуация. Цхьа взаимная игра хетон суна, Ибрахим, Макарян ву чуьра ваьлла, шайн къа де дера зубаш массо. Новостяш чохь гочу тахана Навальный, Юлия, царна встреча. Короче, какую-то они сложную игру для меня. Хотя на поверхности очевидно, что Оцу чат чу, кху чу чу буьйлуш беш бац. Модершка дехар ду, оцу чу язъеш цхьаммо чат чу. Цхьаболчарна ца хезчух тера ду шуна. Кху чу чу бевллаш буй. Царна кху чохь цхьа а вист ца хуьлуш санна, короче, звук йоцуш цхьа ситуация ю. Оцу чохь язъян езара цаьрга. Чуьра ара а долий, чу довла, кто не слышит, короче, цхьа жима ара довлий, чу довлий, иштта хӀума де. Мелла иштта атак хӀума хила мегаш ю, может, просто глюк а хила мега. Суна Путин вала минута молчания. Хорошо. Муха, муха, Путин велла? И вала велла, шу минута молчания ю моттар суна. Эла. О, сагатдеш вара кхо, вара тхо. Минута ца хаьа суна, окху чу а ца долуш. Цхьана баттахь, короче, цхьа керла праздник юкъа а даьккхина. Дела, и Путин, бакъдерг дийцича, шен валарца и валийта ца лаьара, короче. ХӀунда аьлча иштта, ван чу веллича дика вара иза, шен обезьянник чохь валла а веш. Иштта назидание нахана. И вообще любой убийца там, народа убийца, массовый убийцаш, например, вай массовый убийцаш, там, обезьянник чу а ховшина иштта. О, бераш школе дига а дуьгуш, хӀара обезьяна дуй, хӀара иштта нохчийн къам хьийзина ду шуна аьлла, иштта указкаца дӀа а гойтуш дац. Цхьа иштта хилчам дика дара иза, но своей смертью ца леш иштта, в этой ситуации оторвать вича, цхьа чеченский государственный праздник юкъа даккха мегар дара оцу дийнахь, массара а иштта лага а бара. Вот лаьшка бай, обезьянник чу хай. Нагахь тӀе гӀолла волчо, да, и волчо, хьийза веш. Мерчал пятки. Не, хьийзон ца оьшу, просто это чу хаьина цу чохь. Муха хуьлу иза, иштта латта а деш, иштта дӀа а гойтуш дац, хьажал, нах дӀа тӀе а буьгуш, хӀара обезьяна ду шуна. ХӀара иштта нах хьийзина обезьяна ду, иштта хила ца мега шуна. Иштта хӀара чӀогӀа бойу хӀума ю. Аьлла цхьа иштта, как бы. А так цхьа хьийзавой, цара лелош долу хӀуманаш дуй, церан цхьа гӀаьста хӀуманаш дуй, цхьа шишанаш, ца шишанаш, беговой дорожкаш, цхьа осал хӀуманаш. Дела къинхетам бойла вай къомо цаьргара перенять дар. Царна дӀадуьссийла иза. Да, иштта оцу уровнем хир дацара вайн Дала. Яр шакал, шу яр шакал, шу подлый цхьа. Шу цхьа. Хьал цхьа мультфильм яра, Маугли яра, чу хьал. Соблюдай дипломатию. А чу, постоянно хулар, оцун Не оскорбляй животных. Цхьа палло, короче. Но хазам хир дара, действительно, иштта хилча. Ӏодика хир дара, реально. Царна полностью, полностью. Ерш вообще, ерш кхаьра юьйцучу хӀуманах цхьана ван ойла ца йо кхаьра. Ладно, бусалба дин, хорошо, конституция дин. И яздича, оцу тӀе и яздича, бусалба хуьлуш, цу тӀе и ца яздича, бусалба ца хуьлуш ву вен. Вай хьан дог ма дуй, деша дерг оцу Делах, конституция тӀе яздинера аьлла, хуьлуш ма дац и. И оцу тӀе яздара Ӏуьйла вайна кхидӀа долу, дуьнен тӀе долу хӀуманашца вайна выгодно, дӀога вай шорта хӀуманаш долу дела, дуьйцуш ма дуй иза. Чтобы конституция тӀе действительно, Ӏуллехьа яьхьна, шарӀаш-марӀаш кху дуьнен чу мел йолу шандрабати, хьал Саудовский Аравия шен шуьга дӀакхелар ду моьтту шуна, кхехьадаллий и дӀа шуьга? Шуьга-м ца а шуна, аш хӀума ца кхехьнера. Очередной мусоросборник со всего мира, я говорю. Юха иштта дац. Не, и кӀур юх-юха хьийза. Цу тӀе Ӏа яздинера, со мац Делах дезаш. И мел чӀогӀа цу тӀе шариатский, хӀун дин, государство, хӀун дин, о дуьнен чу мел йолу исламское, христианское, шадолу вер чу а яздина. Иштта бен хила еш яц аьлча, и цу чу яздинера, Делах тешаш вац со-м, Дала мукъалахь. ВаллахӀи, вац. Ша лартӀа верг тешар ма вац. Цхьа да. Конституци хьан вай къоман государстве бух бу. Хьан Делах тешар, хьан бока. Да, да, вай къоман бух бу кхи, вай государстве бух бу кхи. Ткъа хьан Делах тешар, хьайн уже внутренний состояние, хьан дог, хьан мышление Делах, Дела ву-кх создатель, ву-кх хӀокху шадолу хӀуманна цхьа да ву-кх, дин шадерг, кхаллам, не знаю, хьо бусалба вала, цунна дуьхьал гӀор ву или христианин вала, вот это не знаю, что такое, там, юьйцуш. Так, какая разница? Лучше хьан хила ма еза, хьайн кхин а къоман шен йолу пачхьалкх шен хила, хьайн договор де, хьайн паспорт долуш, гражданин Чеченской Республики хьо хила, хьайн документ долуш, хьайн любой о дуьнен тӀехь, любой меттехь хьо нохчи валахь, ахь примерно я в отношении к тебе хьуна цхьа нарушенеш йина, тахана кхин оцу къомачаьргара хьайн бакъо е, бакъо йолуш, иштта хӀума ма ю конституция, Ӏедал, законаш, ООН, там, кхин масане дуьнен юкъа лаьтташ долу хӀуманаш. Хьал. Идеологи ирха а яхийтина, бӀо бала ма ца туьй. И бӀо чекхдора ца хилча, цӀе, хьал Саудовский Арави долу, церан нефть долу де, и рицкъанаш цига дацахьара, цига и религи айдий дацара, цхьана дас хьал я кӀезиг кӀаттийр яцара, я оцу пачхьалкхаша пачхьалкхаш хӀумма а ца еш ду. Цара пачхьалкхаш хьайна хьовсийша, просто элементарно аша юьйцуш бусалба пачхьалкхаш вакъахь де. Хьайна цара пачхьалкхаш тӀаккха. Цара ца йича вайниг хир юй тӀаккха? Дера хир яц-кх. Хьаъ хӀуъ баха, лело синкат хӀункар лаьттахь. Уьш вай шадерш. Цара, оцара йинчарах, цара признать дичи бен вай а ма даций. Цундела кху дуьнен тӀехь шен низам долуш хӀума ду. Лакхарчарна выгодно дацарах дуьнен тӀехь цхьаьнгге чекх бахийтур бац цара. Цара боккхийтар бац иштта дӀадоьда. ХӀинца оцу России массара а церан раса цхьа барт хила дин, да, всё, давай, дӀаяккха Украина, и давай с нюхать ца дин, объединить ца дин, короче, давай, любой чун дӀатухуьйтар ю Россия, меллаша, давай, Ӏайвал, давай, ахуша, давай, поделим мир, аьлла, Китай дӀа а, ши кхо государство планеты тӀе йолу, обычно хьала ян лаьтташ йолу. Цара 5 секунд дуй, 5 секунд цецна йолуьйтар ю уьш. Шайн хилларг хӀун ду ца хууш. Тем более и тайпа армада вовшахкхета. Лучше шайн дуй, шайн хьажим дуьне хӀун ю а хууш, нах хӀун ю а хууш хила еза. ХӀунда аьлча кафирш юй, мафирш юй, хӀунда аьлча динарш юй. Уьш битахь кафирш. Хьан деш ю хӀара ла легенда? ХӀинца кху чохь беш буй, массеран микрофонаш хьаллатина, микрофон хьа ца латинчун ца хаьаш иштта хӀума ду бара. Чу проверка еш, шу нагахь санна хӀинца хаьаш далла. Короче, хеза ца хеза, оцу чу отписаться деш, чат чу. Хезаш волчо дан деза? ХӀа, хезаш волчун ца оьшура. Ца хези, хези бохуш, цхьа хӀумаш ду юха. Лички чу яздинера соьга, короче, микрофон латина йоцучун ца хезачух тера ду шуна аьлла. Массеран хьаллатина хӀинца. Нагахь санна хьаеана ца еана. Ца хаьа, иштта цхьацца пал хилам хуьлу кху чохь. ШарӀа, шарӀа, хьайн кертахь леладе, тахана хьайн шарӀа леза, например, хьайн. Легенда Дела дала, дин тӀера дехьа вала, вай къордан Ӏех марах чекхдале. Давай вай политика, актуально. Уже просто дукха дийцина, уже хьагӀна, хилма ма дуй вай, хилма вай проблема. Дальше. Широкий кругозор. Кхин проблемаш хьовса вай, цхьана йийца, луучо, хуучо, шайн долчо, юкъадилла хӀума долчо, юкъадилла обсудить дайта вай, хӀун нийса ду, хӀун харц ду аьлла. Хьахдел тӀаккха, хьахдел. Ну, тахана долу вайн, например, тӀемца вух, муха ду цигахь, на фронтах цхьа вуй ховш, меловш, хьа хӀун деш ду, вай нах байушан бац цигахь. Акхар мича тӀедеанера цигахь гӀуллакх, цхьа в курсе вуй шу, разведчик цхьа вуй? Кхин а берашна дикане хаьа суна цигахь да. Фронт эцу чу хьагайча йолчул бен кхин хууш хӀума дац. Оцу чӀеран хьал довзийтина шу хуучунна. Оцу цӀахь муха ю хӀинца призыв, мризыв, призыван беттехь ма яц иза. Короче, штрафникаш бу боху. Цхьа хӀума делла-делларг иштта чу а тухуш. Оцу чуьра и чиновникаш бац, главный русский чиновникаш буй, подрусский чиновникаш. Уьш ма барий, иштта шен эхь хетар дарий, тӀом болабелла. Шен цхьана джихаде за Россию ара ца ваьлча, шу дуьйцу туда-сюда. Йо, дон миска Ханбиев. Ичкери министр хилла волу. ТӀом болабелчхьана цхьана идин, идин Ичкери кӀант вийцу я? Оцу тӀемах идин, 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 короче, разный цхьана лесаш, къуш юкъа волу, цхьана блиндажиш, Ӏуьргаш волу. ТӀаьххьара, короче, по, там, родственным связям. Версайс, подтянуть вина вукхара. Цхьа къамел дайтина, ваха а хаьина цхьана. ХӀунда аьлла, хӀокхунах юхаваьлларг, короче, сийна ца хир ю, туда-сюда аьлла. Ну, иза стопудово специально, показательно ма ю, типа, дахка къамелаш дина, юха нийса ши де даьлла, потом он понял, потом он понял аьлла. Цигахь гучувелла, оццул, короче, дарстан къамел ду. Иза 100%, иза тактика ю иштта, давление. Хьажа цо эццахь и дийцира, хӀокхо сразу хьаведа и дийцина шуна иштта, короче, массарех царех тешам бац шуна, туда-сюда. И цуннах ца кхеташ вара, бакъал Ӏовдал хила веза, ИбрахӀим. Да, да, это как бы нехан дог дохкуш, типа, хӀинца иштта къамел ди, хӀинца 5 секунда яьлла, короче, кхин къамел ди, нийса бостнехь. А никто не учитывает, что этот чел уже там давно у них, хуьлуш, контачить деш, цигахь цхьана ошиваться деш, шайн чисто по родственной линии, короче, подтянуться. На крючке. Вообще, цхьанне тӀом болабелчхьана, цхьанна боевой действие шуха, цхьанна меттехь гина а воцуш волу стаг вуй, короче, цхьа министр ву бохуш, и коьрта ледар доьлла мел. Иштта. Потом он понял, потом не он понял. Короче, иден, иден. Юха тӀаьххьара хӀинца, Украина цига дӀадоладелча. Оцо цхьа точки опоры вац, цо масийтта цхьа подловить веш, и дӀа а хӀуттий, цигахь тӀом баьлча, цу тӀам тӀе ца ваханарг кхузахь Ӏаш верг, короче, зударшна юкъахь Ӏийнарг ву, короче, кхеравелларг ву, юха вукхо точки опоры, короче. И дуьйцуш верг хӀокхузахь Ӏаш ву кхуй, ву ба, и дуьйцуш верг, короче, оцу зударшна тӀехь дӀалечкъа ву кхуй, бохуш. Иза суна хетара, специально. Иза вуй, воккха тролль ву, ну. Суна хетара, специально уьш троллить беш ву. Йоккха приход ю и накъост, действительно. Юха, иштта хӀуманаш дийцина, хӀинца уже лаьтташ вара, короче, войска Исы, алейхиссалам, хьавалийна. Оццул, оцу Ичкери министр волча, идин, идин, тӀаьххьара кхуза ваха а ваьхьна Украине дӀа чуластий, тӀобийна цициг санна, дӀа а лаьцаш, кечдира. Хьайн цӀе, хьо мичара ву дийцахь, хаза оцу ша кхойкхург мила ву ца хууш сан. Вайн ведущийчо представить веш ца хуьлу шен ведущий передачу йоьду хьаш. Хьо хӀинца вовзийтан бохуш. Ещё так невинно он это делает, как будто, знаешь, как это, цхьана Диснейленда вай долуш. Он ещё провоцирует на то, чтобы там нажать. Он говорит, там, «Хьуьга элира», или там, «Чу бах, дӀатоцца, дӀатоцца». Науэла из вар-вари цӀе йохкий, да? Цхьа масхадаш элар, цхьа чу элар. Цуьнан связь яц хьо бац. ХӀун элара, ца хезар вон. Тхо цхьаьна долчу хенахь иштта цхьа къамел дира туда-сюда, да, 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 шу, иштта, да, да. ХӀинца, цуьнан связь яц хьо хӀинца. Иза кай вар бу цо вуьйцуш верг, и цхьа хӀун аьлла, вед Лондоне дӀа а вахана, хьалха иштта цхьаьна лелла ма дарий тхо аьлла. И вукхо хӀинца ма чу шен связь. ХӀинца связехь ма вац уьш, бохура цо. Цхьа резко, цхьа мен, цхьа участковый, цхьа тролль лаьцна, цхьа оцо пробивать ма ву, аша цхьа къамел деш, резко, цхьа вопрос юкъе а кхуьйсуш, хьо сбить ву. И чисто ментовский жест ю-кх цо лелош йолу. Ну, цхьа тролль, как будто бы он издевается, знаешь, он ещё проводит, один там рассказывает, о, къаьхьа там, туда шега хаьттира, вообще шега, о, хьоьга бах, о, шега бах, бухо. По правде, в азарт входит. Он их провоцирует. На эмоциях ловит. Нис тӀехула вертолёт дӀадахча, нис шун тӀехула дахара кхин дахара. А, иштта тӀехула дӀа нис не, шун нис шун тӀехула дӀа дахара, бара цо тӀехула. Ламазан иштта хьалха ваккхара, цул хьалха воккхуш вацара, вацара, бара цо. ХӀунда аьлча Хамбиев, со луьйш бу шена, иза важа аьлча, уьш хӀинца луьй хьуна, бара иза. Йоккха грехо дуй, реально. Иза-м ца вогӀийтинарг те джихаде, войска Иса, алейхиссалам. Дела, хаза военный корреспондент, дика-м хир вара цунах. Иштта и саннарг вуй, ша нах мел подбивать динарг, оцу гӀаскхашка цигахь и система дӀахӀоттаеш. И хӀуманаш мел лелийнарг иштта Делан ницкъ бара. И нах меллаша оцу кач тӀера луьйчу дац, и тобиъна цицигаш санна, цига шайбаш дӀалаха дуй оцу дронаш кӀел. Цо репортаж Кто больше всех наварился? Вистхилла. Вистхилла. ХӀинца корта дайна сан мысль. Ложка к обеду дорогая баьхкина, да, уже не актуально. И дронаш чу къиза ю церан цигахь, оцу Украина. И тӀаьхьа уьдуш, суна-м уже къахета оцу гӀаскхашех, шуна бакъдерг деза дац. Оцу дронашех дӀа уьдуш, уьдуш шаьш шайн бага чу герз туху, короче, дац тӀаьхьара. Цхьа Ибрахим баккхийчу цхьа къа дехачу хенахь валар, эй, мерчех юкъе велара, цунна ден къа ма ца хетара, эй, мерчех юкъе бехк Ӏаьржаш. Иштта мара дацара ас легенда. В любом случае, нах тилар чу бигина уж. Я там чурбах, я по принуждению, да, я муха, да. Любой человек, который не собственной головой живёт, по принуждению жить. И когда их гасят, то Дудаевс муха аьлла, то оккхул бен ца вийна бах, там, гӀаскхеш, аш оккхул бен ца вийна бах аьлча. Я был бы рад бы этому, пусть так и думает, пусть так и тешит себя, луй, шайн ца лер, цхьа а вен, сайн выбор яцара аьлла. Иштта цунна дайн, цхьа а вейтайн, вайлча хазахетайн, хӀуманаш вайн дац шуна, тоже не надо ходить. Шадерг ма далар, шадерг ца хилийта, хӀунда эр дара те? Давайте здраво, ребята, возьмёмся, всё вот это постараемся вылечить, аьлла, цхьа общий цхьа, цхьа вай направление ца хила. Радоваться нам смысла нет. Делахь, и цу юкъахь дукха боьха хӀуманаш. Цара пленныйш кербехча лелош долу хӀуманаш дац, и с той, и с этой стороны, шинна а гӀора а боьха хӀуманаш ю цигахь. Диканаш бу, но боьха хӀуманаш дукха ю. Цара пленныйш тӀехь лелош дерг, вообще издевательство, иштта вообще адаман тӀехь. И адамаш суна дан дайана дӀа ца догӀу, уьш нахана юкъа дӀахоьцахь, уьш извергаш ю, цара лелош долу хӀуманаш хьаде ма дуй. Цхьа и санна долу адам дийна дӀадаккха дезаш ду, оцу тӀам тӀехь дийна дӀадаккха дезаш ду. Просто уничтожить ца де, и санна долу адама цивилизованный адамаш мирно нахана юкъе хезна дӀахоьцу хӀума яц уже. И адам ца дийча, не только тоьхна адам, дуьнен тӀехь пожизненный тюрьмаш юй хаа ма хаьа хьуна, хе, цхьа на каком-то основе цара вывести, цхьа по своему закону, давай пожизненно. Цхьа тюрьмаш юй ма хаьа хьуна, хе. Тюрьмаш ю, цу тюрьмаш чу боьха хӀуманаш ю, шорта уьш хьан ара а йохуш, акхараз дӀа чу кхуьйсуш ма юй. Дуьйцург цхьа дика кхета ца кхийтара со, юкъе дӀадуьйлуш. Ас бохуш дерг хӀун ду хаьа, вайн желание смерти ши олуш желать еш дац вайн. Вайн желание вылечить людей максимально, насколько это возможно, лечить баллуш верг. Ваьш верг, ну, он сам выбрал свой путь, пусть встретит себя на том же поле боя и так далее. То уьш иштта бара аьлла, кровожадный бара аьлла, царна вай дай, вай халкъ, ас дара аьлла. Психически нормальный нах буй, цара лелор долуш хӀуманаш ма дац уьш однозначно. Лар тӀехь валахь вог. Ну, даже суна вообще лар тӀехь дац кхуьй. Уьш по жизни шайн иштта кхиийна болу, царна тӀе хьуна, царна изза лаахь, тӀаккха психически хьайн цхьа жиммал, как бы, проблемаш хила цунах. Надо чуть-чуть. Суна мел чӀогӀа ца лаахь лууш санна хила беза, и нах дӀа ца бахахь, общество опасное. Не, ну, просто все, кто не прав, мочить будем, и всё, да? Бин дӀабаха безаш бу уьш, вай баха безаш ма бац уьш, вай гӀуллакх дац уьш дӀабаха, уьш шаьш дӀабохучара дӀабохуш бу. Вай дӀа ца ваьккхича, опасный саг ву, пленна кербаьхка, Ӏобехкаш ду хьуна, цара лелош дерг тӀаьхьа ма дуй, тӀаккха и адам а хьал цхьа мирный город юкъа дӀа муха оьцур ду? Вообще бӀоьха хӀума ма ю. Цо-м шен луъург дийр ду, цо-м изуродовать дийр ду, бер дийр ду, насиловать дийр ю, любой хӀума дийр ду, это преступник сильнейший. Уггар боьха хӀума ю-кх и. Адам дийча ца Ӏебаш цунна тӀе и оккхал, и ша йолу увековечиш я, иштта адам хьийзадеш, пытать деш де. И адам дӀа муха дохуьйту? Уьш шаьш дайча, байча дӀабохуш бу, вайн мохк дац уьш. ДӀадахийта хьан бохуш, цхьа дӀадахийта ма ца боху. Крайности в крайность, это шайн. Царна доьхуш дерг дуй, царна дан дезаш дерг дуй. Ден биса, а потом дӀабоьлча. По международному праву, по международным законам, соблюдая все нормы человечества и человечности, вай иштта, вайн кортош чохь выстроить ца яц схема, вай вовшах, кхана вайн вон мел динарг, вай вахьа дуйла, вайн дисур дац, вовшах генаш. ХӀинца оцу тюрьмаш чуьра арабаьхна цара зекаш, например, свобода обещать деш. ХӀинца, например, уьш хӀинца цигара арабойла цӀа баьхкича, или цхьа хуьлий цхьа, цу юкъахь насильникаш хир бу, вонаш ма бу, страшно, может, цхьа нелепо, цхьа хӀуманна тӀе волу керван дуй, ца дича хӀума доцча, цхьа лёгкая хӀума дина кербан, оцу юкъа лелнаш бу, амнистия хир ю-кх шайна. Оцу тюрьма чуьра арабовлий зекаш, чӀогӀа опасный нах бу уьш. Уьш мел чӀогӀа мирный хан хилча, тӀом дӀабаьлча, уьш просто так дӀахеца, свобода яла дӀахьовш ван аба, уьш психически проверять беш. ЧӀогӀа тщательно белхаш еза. Иначе их всё уничтожать. ЦӀе лар тӀехула йолуш хӀумаш яц. Лар тӀехула хилла оццул галвелла хир яцара шен противник вер, я понимаю, на поле боя вообще тӀом беш. Хьуна герз вахьа кхоьссина, хьуна сдаться ца дина, всё, ша хьуна покориться ца дина, цо всё, витан, цхьа а лаьцна, дӀа йистах ваккхий, цхьа жима тоха, маклашка тоха. Иза дуьхьало ярна. Остальное оставь, хуьйцара а, кхин а шорта массов хӀуманаш ду цига, но и тайпа насилие еш, боьрша нах, зударий, йойуш йолу хӀума хӀун ю? Его только могила исправит. Не иначе другое. Ахь бийцаш берш буй, ахь бийца, насилие еш, зударий бераш дайош берш. 100% юкъара нах буй цига, ша мел вахарг, тӀом бан, власть дӀаварг, 100% юкъара, маса процент хир ву аьлла хир тӀом деш берш, ахь ма бийца. Процент, процент бу, хӀунда аьлча цигахь регулярно войскаш ма дац, и тӀом беш дерш. Регулярно гӀазкхи арми ма яц и тӀом беш. Чек и зекаш, эци дӀагулина, и ша мел йолу 60-70% и ю, Основной оцу ОМОН, шмон там, да, они бывают там. Дукха ерш и набирать беш нах бу, цегаш бу, шорта халкъ ма дуй цига. ТӀаккха 20% и 10% хилча а тоьаш ю кхин тахана уьш дӀахецча. Царна свобода муха лур ю? Российский йийци. Ас вайниг ма йийци. Шен гӀуллакх тӀедаьккха. Хьанна а ву оццул боьха хӀума йолуш. Со вайна ойла еш ву, ас бийцаш берш вайнаш бу цигахь берш, хӀорш бац ахь бийцаш берш. Суна вайнаш бийца ма. Ну, имеется в виду, вайнчарна юкъахь, вай цига дӀабахчарна юкъахь зударий бераш дайуш, ша волу 100% дӀакхаьчча, зударий насиловать деш, бераш дайуш хьийзаш бу аьлла, кхеташ хир ма дац ма бара. Делахь, суна бакъдерг дийцича, цхьана меттехь нохчичо йоӀ насиловать йина, я даже пленный насиловать вина гина ма яц, я цхьа а видео, цхьа суна ца гина, но оцу вукхара лелош дерг гина суна, уьш массо метте, хӀинца-м цхьа кхин башха яха ца йогӀуш, цхьана юккъана вообще къаьхьа дари. Часть цигахь болу ца хуьлу царна шайн цига Украинан болчара кхуза цӀа кхуьйхьичи распространяться деш. Цхьа YouTube чу, хӀуман чу а доцуш, прямой царна тӀе лелош ду дукха эрчонаш. Вайнаш суна цӀа гина бац цхьана меттехь. Валлахь, бац, Дала мукъалахь. Суна ца гина, по крайней мере, иштта зударшца царна. Ну, да, вайш нийса ца кхетта спор хилла, ахь бийцаш берш, массо а, ша эрми хилла, ас вайнаш бар бийцаш. Поэтому у нас недоразумение там получилось чуть-чуть, по-разному мы говорили. Кхетта, кхетта. Дала мукъалахь, вайнаш хир бу аьлла ца хета суна, чӀогӀа догӀу. Муха валахь тӀом бан вахана, хӀун дан вахана, зударий хьийзош, нах насиловать беш, гойтуш. Дала мукъалахь, иштта суна гина дац, я гур ду аьлла меттиг бац. Уже насильникаш, к сожалению, бевлла вайн юкъахь. Чисто оцу идеологика, нохчийн хӀуманна тӀехь бакъдерг дийцича, везна хир бацара уьш. Но с помощью идеологии Сирия дукха насильникаш бу шуна, наложничий, положничий бохуш, и хӀуманаш дийцина. Украина, ша моменташ пока кхин дӀасакхуьйсуш ца гина суна, но шаьш уже цига боьлхуш берш буй, цига подростки буьгуш берш бу, цара иштта наложник бохуш, цхьа къежа а къежаш. Наложник хир бу бохуш. Так что и насилие цӀа вайца хила йоцуш йолу всё-таки удалось. Не, погрешности есть в любом материале. Даже когда ты заказываешь, ты заказываешь на 15% минимум больше, чтобы учитывать того, что вот погрешность будет. Поэтому и случаи, что есть уроды в семье, это статистика. Поэтому два раза, если говорить, если массовый характер яла, тогда это, да, тема. Если единичный случай, ну, извините, у кого нет своих уродов. YouTube чохь иштта меттам иштта видеош ган ма ца гойту, блокировать йо. Уьш частно керъяхча гуш и видеош. Цхьа юкъ хӀара чӀогӀа яьржинера уьш. Дукха яра уьш цхьана юккъана, хӀинца мел а лагӀа елла уьш. Оцу гӀуллакхе кегош берш. По крайней мере, суна нохчий цхьана а метте клип тӀехь гина ма вац и болх беш. Къайлах-къулах хӀу а леладо. Вуш-м гина. И это представьте на фоне того, тӀехь довла вайгара, вайчара цхьа дер дац, вайгара, вайчуьнгара, имеется в виду, чеченец название хиллачарна, любой партии, политики, миччара вала, цуьнгара цхьа хӀума дала резонансный, ша мел йолу дуьне мел ду, английский маттахь, немецкий маттахь, массарш маттахь, я даш, ай, баш, идеш, дийш хӀума. Если действительно случай с нашей стороны массовый элар, вы представляете, какой хай сегодня стоял бы? Причём, что самое интересное, И насилие оцу Сирия, например, хилла йолу. Оно не просто вот, ну, в любом формате пайда хӀума дац иза. Но самое прикольное во всём этом, прикольное в плачевном смысле этого слова. ХӀинца цхьа-ши бусалба волуш вуй, цхьа-ши хӀун аьлла, ши акъиди, пакъиди, цхьа кхетам болуш, ахлу сунна а волуш, шеллаг волуш. Цига дӀавахана хӀума попадает в разные стороны сопротивления со временем. Одни хӀун аьлла, Джабхат Нусра, другие Пусра, Мусра, иштта, ша разделиться а дина. И друг с другом джихадисты, когда делают джихад, потом победители насилуют жён своего брата. Понимаете? Вот это представить даже этот момент, да, вот. До того нужно, чтобы человеку там башню снести, что, ну, вообще, цу юкъе, в принципе, затянуть ничего, да, уже всё. И вот это, да, нохчийн хӀуманна тӀехь вай лаьтташ хилча, идеологиш тӀера дӀа а довла. Оно бы никогда бы нам бы никто бы не смог это навязать. Вот посредством, к сожалению, подмены ценностей, когда тебе более ценное поставили, что хӀара иштта дӀавала хьайна хӀума дац. Вот от самого Бога, аьлла, ба? Да, да, от самого Бога. Ну, ведь представь, тебе русский подойдёт, скажет: «Давай ты не будешь соблюдать там, например, если ты мужчина, к тебе подошёл, там со своими тунсхошца там не будешь соблюдать никакие эти, будешь, как у нас у русских, тёща бохуш». Значит, хӀума лелор ду, ты этого русского, что, ты что, ты его, короче, цициг санна иштта чкъурнув тийр ву, да? Шёл вон отсюда. То есть это вообще так, это не работает. А когда к тебе подошёл Абдул, Букдул, Кубдул, о, хулех, короче, коча, и вам нет, вот я хотел. И тебе бисмиллахи ва салату ва саламу аля брат, надым, надым, вот, там, вышел, он мышлите. А ты гол, короче, иза оьшуш, горги гол, ангели сан, кольцо больше. Йовлакхилан хила веш вуй, йовлакх хила дези. Да, да, тӀе мискаш а диттина, короче, иштта. Ребят, давайте не скатываться в религию, пожалуйста. Машалла, брат, там туда-сюда, аьлла, иштта в таком формате, вот, и, видите, бисмилла, вот так вот ты должен, это тагут, то, что ты там, твоё чеченское, там, например, там, вот эти гӀиллакхи, это всё, это бидӀат, это вообще грязное дело, это куфр. Потому что пророк это не делал, потому что все, ну, хотя это тоже примитивно, это так не работало вначале. Вначале говорят: «О, хьан гӀиллакхаш как раз тхайчаьрца догӀуш хилла, хьан туда-сюда», оля, заман, потом через лет 10 вообще из вашего дулак, который вообще свою культуру плевал на всё своё чеченское, плевал. Вот так это работает. Ну, да, не будем углубляться в это религиозное дело, потому что и так, короче, шорох и куза. Вообще-то, вот этот чат, он не Чеченский. Дала чеченца культури, цхьа и хӀунда еш, уьш хӀумаш еш. А цхьа деза хӀума долуш, цхьа святой хӀума долуш, яс ма ца вуге иза. Это гуреш ца ло, нохчи Ӏадаташ ларийча. Гуреш бац вон гешат. Просто ну, всё, началось древнее утро. Ты просто так, так хила ваха веза, хала ма дуй, так хила ваха, дуьнен тӀехь хала ду чӀогӀа, и чӀогӀа хала хӀума ду и нохчо. Гуреш, гуреш ца ло. ИбрахӀим, Сирия хилла изнасилованиш боккъал хилла меттигаш бу уьш. Единично бу уьш, массовый характер хилла вообще хилла хезна ду иза, хезна ду иза бакъдерг. Просто ца, просто Да, да, даже здесь в Европе даже суд был, по суду проходил, нохчий, здесь в Австрии проходил по этому делу, цигахь насильно, да. Так что, меттиг, к сожалению, йолуш ю шу. Ну, иза муха ца хуьлу, когда ши ахлюсунновец, да, вахана, цига юха ши ахлюсунновец, разный цигахь разделиться дина. На Джабхат, на Мабхат Нусра, Пабхат Нусра, короче, разделиться дина, и дуьхь-дуьхьал джихадаш деш хилча, то это уже всё твоего врага жена, она твоя наложница и так далее. Иштта ма ю церан идеология. Так что, к сожалению, Битва еш бу боху, бре. Верблюд же битва еш бар боху. Дела, и просто нохчий бац там, дӀасаттина, хьасаттина, насильникаш беш. Цхьа тема, например, а если в Европе, ну, массо а хилла, типа, ну, допустим, хилла-кх цхьа насильнику, насильником насильнику, мичча, хьан юкъа иза велла вац, цун шен, цхьа шен психика ю-кх цун иштта. Убийца, убийца ву, кем бы он там, под каким знаменем бы не был, саг ве цо. Но в данном случае, например, нохчий цига дӀабахча, ну, в любом случае, нохчий бу-кх уьш. Мел чӀогӀа дина, ну, в твоём случае дина царна, дина баха цара, дина дай, ну, де аьлча санна ду-кх дийцар. Ну, мел, дина ца мел, ба, мел идеология ба, потому что я это в разряд там религии вообще не пытаюсь заносить это, чтобы людям по чувствам их не ездить. Не, ну, а по чувствам ездить, разряд, ну, любой нормальный нохчо вуй, например, шен хаза вирд а лелош, шен ламаз, марха а долуш там, хьалха дуьйна, да. Оцу тӀе хаазе волу стаг вац, оцу идеологеш тӀе хаазе волу. Мушрикаш, бидӀачаш буй боху. Собар де, собар де, собар де. Ахь цуьнга и санна долу хӀума аьлча, цо юххе дуьтур ма дац иза жизни. То есть нохчичун и пайдан дац. Цундела я не хочу это в разряд цхьа, нех, цхьа чувств вообще туда это вносить. А вот идеологии, которые уже тебе говорят, цхьа хӀун динарг, марехь болу зударий хьалийца безий, туда-сюда безий бохуш, там интерпретируют это как угодно, то там уже, ты меня извини, там это не, мы не будем сравнивать это с тем, с чем чеченцы столкнулись вообще, что чеченцы практиковали. Не, чувство задеть дар, иза ца луш, а мел чӀогӀа задеть дар, ца дар лаьа баш, со иштта олуш баш, всё равно цхьа жимма, ну, кхуза дуьйцу, ладоьгӀча, хама хай хьо, задеть дан мега ду, иза ца ийшо. Но всё равно а дийча декинца, примерно, а дийча, как будто чисто для нас, цу болхан бе бахан боцуш санна хила иза. И суна примерно, суна хезна дац, нах бай а байна цара, вовшах тӀом а бина цара, шадерг дина, ну, именно а дийча долу хӀума, ну, допустим, в Европе суд хила баха, Европе нохчо суд, ца хас Европе нохчо. Ну, как бы, ну, дукха хилий цхьа долу Гаагский трибунал санна цхьа, ну, процессе прям нохчо толпами хьа а бахкина судить беш за эти преступления. Ну, цига на месте суна ца хаьа, на месте проверить де. На месте тахана дукха хьалийцина нах бу цара, казнить бина нах бу цара, хӀинца а чохь бахкуш нах, дӀалийцина нохчий зударий бу хӀунда цигахь дукха хӀинца а лелош. Кстати, цига на месте информация хатта мегар ду. И оцу зударшка, кстати, оцу зударшка, кстати, дика информация лур яра хьуна. Царна хуур дара иза, да, кому они в руки попадали, потом как они в итоге, вот эти их пленили. Ну, факт в том, что там были целые базары, которые тоже часто здесь в европейских средствах массовой информации. Я понял, в чём недоразумение ваше. Да, в средства массовой информации об этом говорили, даже фотки были оттуда. И там, начиная от скольки, от 7-8 лет девочки, короче, на этом базаре, и кончая там пожилыми уже женщинами, шен-шен махканаш хӀиттина, как бы, бухкуш. То есть они базар шина цигахь иштта оьцуш ду, и курдой зударий там. Так, кто-то же их покупал, кто-то же их продавал, кто-то же этим насилием занимался. И аса насилие юьйцуш хилча, это тоже понятие неоднозначное. Кто-то уже из вот этих стеклянноглазых, которые подвергнут полностью этой идеологии, он не считает насилием, что если он, например, ша санна волу нохчичун зуда хьа а лаьцна, иза хьийзича, он это не считает насилием, если тот не его был акиды, не его вероубеждений, там, не его вот этих течения религиозного, то для него это не является, понимаешь, насилием или хьийзар дац. Это ему, его идеология говорит, что ты наоборот, как бы, сила ву хьо, короче, чӀогӀа веза ву, если ты этим занимаешься. Не, иза-м кхета со, просто хӀинца, примерно, дуьйцуш ладугӀуш хьо уже как бы фактах хӀоттина, хьо цхьаммо хӀума а ца бахта, уже как бы информация подать дина, массара тӀеэцна иза. Ша человеку вообще по здоровому адам да, согласен, беш, например, он потенциальный насильник ву иза. Ва именно в каком формате, бахта, казнить, куьйгаш сеттош, иштта ма дац, Ӏадийцинарг. А конкретно преступление, конкретно преступление йина бахта. Ну, иштта как бы, подать дича, как будто кхуза дӀа мел нохчица и болх бен беш боцуш санна, дел из от эшо, нах от эшо. Давай, он потенциальный насильник в любом случае, в каком бы Вон, ни сейчас, у него всё на месте. Цун цхьаммо аьлла, мегаш ду аьлча, цо дан ца дича, ва ма вац иза. Не, аса-м цига мел ваханчо дина ма ца бара. Конечно, зная вай нохчийн менталитет, иза йовза а йовзуш, я думаю, что большинство, хӀинца тахана ахь мел чӀогӀа чӀагӀвелла Абдулла, ты его вряд ли увидишь где-то на своей свадьбе шастающим перед своими родителями там и так далее. Всё-таки и уже цхьа кийрахь долу и хӀума, мел чӀогӀа, короче, тӀехь тельняшкаш этӀуш, бидӀа ду, хӀун а динарг ду бохуш верг, он всё-таки Делан къинхетам бу иза, это хорошо, что полностью не опустились. И точно так же цига бахана болу нах, кхечанхьа бахана болу нах, я абсолютно цхьа уьш, цхьа церан сий дайа гӀерташ и бохург дац, но такие случаи есть, аьлла. И, к сожалению, это опять-таки же и вайн нохчийн хӀума дац иза, вот оцу нохчийн хӀуманна тӀехь лаьтташ хилча полностью, этого не было бы. Нохчи доцуш вообще, в принципе, адамаш дац иза. Это ж везде криминализировано, то есть массанхьа нохчи обязательно нохчи хила ца веза. Просто цхьа Не, почему? Если ты возьмёшь Вторую мировую... Все боятся из-за наказания, нохчо боится своей собственной морали. Да, да, чӀогӀа дика аьлла. Морально. ЧӀогӀа дика аьлла. Не, сабар, сабар де, мораль. Если ты возьмёшь Вторую мировую войну, то у русских это было вполне нормально насиловать австрийских, немецких женщин. Там численность на миллион уходит. То есть, 1000 йоӀ хи чу иккхина шуна, а дешо дала Берлине, масийтта эзар йоӀ ду, нохчийн зудабераш санна хи чу лелана шуна, иза буй хьакхарча шуна карза йо. Да, да, у них это нормально, и им это офицеры позволяли вот так этим заниматься, и руководство как бы устно позволяло. Как и у нас, вот Буданов, как бы это нормально. ДӀахӀоттош хилла те, Ибре, халифат дӀахӀоттош хилла те Германехь, гӀазкхий? Да, действительно, халифат система хилла те. Иза юкъа иза халифат, Путинат, Бац, Ибре, вежарий бац, гӀазкхий, Ӏарбой вежарий ма бу всю историю хьагуш. ХӀинца а вежарий ма бу уьш. Путинан эшарш лоьхуш. О, ва, Путин, украинцаш хьабаха тхуна, украинцаш беза тхуна, бохуш, эшарш лоьхуш, Ӏаш бу тахана палестинцаш. Да, да, у русских, на русский лад это, например, царь, на арабский лад это халиф. Там у других, там у немцев какие-то кёниги были. Так, сам вот это смысл вот этого империи, он без разницы, как бы ты её ни называл, вот русская, советская империя, она точно такой же халифат. Ща по своему смыслу. Ибре, это прямой эфир, а массо канал тӀехь Путин шахадат далича, вай бусалба ваша хуьлий? Признать веза вай. Цига хьо дуккха иза ву, цига чу дӀа ма гӀо. Путин лучше эстафету дӀаховдина. Войска иси долуш хилчара халиф каччане, Махди ца хуьлу цунах. Ну, ты сложил это всё. Ну, действительно, дам иштта ду иза, как бы, хьуна хаа ма ца хаьа, цунна даг чуьра даг, может, цо имдиллина хила мега иштта. Дукха хӀума ду цигахь, хьан бес тиш йолуш, или кема. Мула шахадат далор ду цо, Дала мула. Дин тӀелоьцуш, иштта халиф хир ву, иншаллахӀ рахьман, вай дегнаш теш ду. ЛардогӀур вай. А те хӀара чат всё-таки цхьа не такого смысла ю, цундела хьуна цхьа жима гӀуда до. Хьо атӀа веза. Ну, короче, в итоге, цо мегаш дуй, иза цуьнан брат вуй, палестинчу иза аьлла, яра аьлла, дӀагена а ца доккхуш. Короче, яц-кх, аш Ӏама бахаре, случайш. Примерно, суна интерес дац дальше. Аш ца бах, цхьаммо шимма бах, аш ца бах. Ну, каждый чуьнан разный собственное мнение йолуш нах бохуш ю. Шиммо, шиммо. Случай, Анвар, случай ю. Ю, случай ю. Ас вообще страшно случай шаха суна, но сама подача, с подача, раз да, Дела ма, къиза нах бу цигахь, цу Сири цар, Украине, бариш, Украине, сун бадеш ца ха, может, случай, йича, биш Украине, соьз бе, чу ца Вообще, соьга Ауди шун, Украине дӀабуьгуш. Цигахь дуьйцуш беш буй, наложница меги, хӀунадин меги бохуш, айламча меги бохуш. Суна Амма, Ибрахим, радуюсь, ша дуьнен тӀехь мел дезар ша деш ду бохуш. Бакъ ма дац. Не, я говорю, я свечку там не держал, это, экспертизу не делал, но эти люди говорят, что ихние наставники, офицеры, муллы, им дозволяют такое. Не, ну, ахь дийча, массовый случай шу, а именно юьйцург. Вай иштта опуститься дина, вай мег, как бы, вай иштта опуститься дина аьлла ца хетара суна баш. А примерно, а дуьйцуш дерг ду, как будто цига цхьа прям сийна цӀе Суна цхьана саго дичи опуститься дар хета суна. Цхьана саго и деш хилчи опуститься дар ду иза, потому что ни одного и один уже ду иза. Даже и цхьана саго бен дина ца хиллехьара, да, уже хӀума ду иза, короче. ЦӀа до этого наблюдать. Да, это мораль, но твоей морали нет у этого мира. У каждой страны есть свои мирное, совершенно, абсолютно не военное время, шен Чикатило болуш. Аш ма ду хӀара дуьне. Так же тоже обобщать нельзя. Бра, къамел хьо вега дан мега аьлла хетчи, хьо уже лох хетта ца хуьлу, молла ву, хӀумма ву хьо вега дуьйцуш, хьо уже лох ю, кхуьнга хӀуъа дийца мегар ду аьлла, ицци догӀуш хуьлу нохчичуьнга, иштта мегаш догӀу, нормально догӀу, дӀа ца волу и дийца, дӀахьажош хьо тӀамте. Уже хьо бичуганниг хӀуъа дийца мега аьлла, иштта дагадогӀуш хуьлу цу молла. И до белха а боьлхуш цара оцу телевизор чохь соьгахь дуккха а сохранить йина шуна и съёмкаш. Дела лакве украинцаш бохуш, да? Юхара войска Иса, алейхиссалам, ю массо а оьгӀу, короче. Иштта дӀайоьдуш пропаганда ма ю цигахь. ТӀаккха цхьа а ву хӀоьттуш хӀунда аьлла, тӀе оьзда муха дан деза ламаст, хӀунда аьлла муха дан деза. То есть он как будто бы идёт на джихад в Украину, понимаете? Войска Исы, алейхиссалам, Путин халиф, защищает религию ислам. Зверев тоже брат мусульман, муджахид, который рядом с тобой в одном окопе. Зверев, Буданов, Киркоров, Басков. И вы против западного, короче, зулама стоите, короче. Чё, насмешим мы возьмём врага, да? Не, я думаю, враг это чисто цхьа, даже такое цхьа психологическое давление ю цара. Представь, из другого окопа на тебя, короче, и юкъ давление ю, Киркоров, Басков. Хаттар дан мега. Церан дог дайтина вуьйр ма ву те. Хаттар дан мега. Ца мега, хьо ду къиза ву дан вай. ХӀинца тахана массара официально Украина тӀе джихад ду боху. Аса тӀаккха дин тӀе харцо кхуллуш бац уьш, иштта жихӀад доцуш а, иштта нохчийн кӀентий Ӏеха а беш иштта. И церан кортош бохург бу бохуш, цхьаммо хезний шуна, цхьа буьйхьа нах бевлла-кх вайн юкъахь нохчийн кортош баха лууш, хьагӀ-хьагӀ Ӏаш волуш. Царна хӀума олуш хезний шуна кхара цхьаммо? Муха элира? Ца кхийтира. Харцо, Украинехь дерг жихӀад доций, хи чуьра пхьегӀаш нах хууш ма дуй. Это, Украинехь дерг жихӀад ду, иншаллах, вай вежарий, хабар де, вай вежарий гӀазотехь бу бохуш дуьйцуш бу и нах хӀинца. Аса церан кортош дохур ду бохуш, хӀорш бекаш хезний шуна, цӀера, Европера, Турцера, шу кортош, шу дин тӀе харцо кхуллуш ю шу, мушрикаш, хӀун а дин, дуьйцуш суна ма ца хезий. Вай иштта дума бахи церан тӀаккха уже. Такие Ӏамадеа, Адам, такие Ӏамадеа, вот тебе ж показывают, как надо действовать в этом мире. Асхьабин дайн, асхьабин дайн, сайн пат ойла касит деш, дӀалелар волий со. Вот, вот, вот. Села Лубянский бохуш хилча уже хьан йиш ма яц хӀума оспаривать. А в принципе, со бакъдерг дийцича, со против вац. Потому что Бен Салман, например, села вац, например, Фаулани, Къудани, Мудани, ну, разные, короче. Сазан, Фазан, дукха бу уьш. Церан элча мегаш, Мухьаммад Салах, Лубянский чо элча ца мегаш вообще. Почему? Что дозволено этому, не дозволено быку, да? Так, хӀун разница у тебя? Да, Юпитер главный по-любому. Нийса дерг боху, вай къобал доккху, арадовла деза жихӀаде, дӀадовла деза кӀентий, шуна хезарий? Тахана царал оьшуш бац ара молланаш, догара молланаш, чӀогӀа хуьлуш, хӀорш чӀогӀа ца хуьлуш, цхьаьний гӀовш бетталуш, хьаж деш, вежарий ду бохуш, гӀовше сагӀина вир блуьйцуш веаш, сагӀанаш дохуш Ӏаш ма бу, тӀаккха хӀинца шу и барт бохо арадевлла ду, шу и яй эшаш еш. Дела реза хуьлда, ма дика кӀант ву. ДӀабоху ца буьттуш нах доккхун ду, шу нохчий буьйху хӀумаш ю шу, е? Оца беза хьуна, нохчий беза ма. Иза нах бу, цхьа хӀума тӀе ца лоцу нохчий, цхьа хӀума къобал деш бац, цхьана де барт хила гуч бац. Бац дера. Не, представь. 400 лет нохчий къам гӀаллакдеча, хьежа, вежа, дуӀа дан деза царна, дуӀа дича хье. Шай нормально, шай дружить деш, хьайогӀуш йолу, и ши импери. И сен дуьйцуш ду аша цара лелийна хӀумаш, цара нохчаш тӀехь? И постоянно и Меркель. Ма деза, хьуна санна массарна довза ма ца довза, Адам, массарна довза. Дууш ца деш, чиха а ца деш, ваха а ца кегеш, аккуратно дӀадовза. Хьажа, и дицеш, представь, знаешь, звери вац войска Иси, алейхиссалам. Цо тоьхна, короче, вийча цхьа дац. Примерно, хӀун дан деза? Зверев у тебя. Остаётся только перекреститься, бахти, ну, да, будучи мусульманином. Собар де, собар де, собар де. Зверев, Зверев по всем канонам халиф вогӀуш, шу хӀума алам ца гӀерташ, ас хӀинца а хьадис дала догӀу, чохь дийцича. Собар де, собар де. Собар де. Хьадис, ахи, хьадис. Уьш ма дийца. Да, Дела, да, вай кхоьллина Дела вара, вай кхоьллина Дела вара, Зверев халиф хила йиш йолуш ву, просто шахӀада а далийна. Пять столпов ислама, короче, нормально, халат тоьхна, маьждиге вогӀуш, шен дӀалелчахьана цхьа хӀума цуьнга ала йиш яц, Зверевна реза воцучун корта кхоьссина дӀайохуьйта еза, ну, вуьш доӀа дан йиш ю цунна маьждиг чохь волуш. Хьо хета ца кхетта, хӀинца ван, хьо тамашийна стаг ву. Оццул ма-дарра ма дийца, корта баккха бахьа-бахьаш латточохь всё равно дийцаш Ӏаш ву хьо. Киркоров ца гина хьуна, нехан машен мажа а йина, короче, да? Цхьа сийна нехан и коч а оьху, по сути. ДӀадаккха деза цунна. Мура, ИбрахӀим, мекх дӀадаккха деза цунна уллехь, тӀаккха вайнаг ву. ДӀахьажал хьайна лелочун, хьажал, хьажал, Киркоров, хӀун яхьа динарг дӀахьажал, лелочун хьажал. Эй. Легенда, ты отстаёшь от прогресса. Маршалла, Прогресс-на тӀаьхьа висина, самый модный нах бу бийцаш берш. Ибрахим, шу кху эфир сторонник ша буй ма хайон. Вистхилийта, вистхилийта, маршо, Тушлан, вистхила. Юха вистхила, Анвар, вистхилийта. Юха ваьлла. Там, да, ну, тема, сан кхин тема, цхьацца лично ший шаш ду. Со цхьа хатта вала со, Ибрахим. ХӀара соьга яйтинера Аслан, ша шайна блок йина бохуш вара, и блок хьайна тӀехь, цунна хӀун дина тӀехь? Аслан рос вац. Блок йина тӀехь. Дуров, вай брат Дуров цуьнан хир ю, 100% Дуров. Чисто лобстерш. Лички чу эр ду хӀара, Тушлан. Лобстерш кхоллуш буй те, лобстерш? Эре, тохара йийца дигара маьрша адам. А, маьрша адам. Лобстерш хьалаьллий, вот, бай бусалба динехь мегаш ю, дог крабаш мегаш ма яц. Бусалба динехь крабаш я мегаш ма яц. Бардак ма е, кӀентий, бардак ма е. Бардак ма е, хӀара иштта чат яц. Вистхуьлуш ма ду шу, хӀей, цхьа жима тормоз тохийша. Вийцина валла ма вацара со, да, ма биллара иштта. Мягко ма биллара со. Со чохь дукха йиш йолуш вац, жима ара садаӀа дезаш ву со, Ибрахим, со кхул хьалха, ас хьо чохь вацара меца суна, со хенахь хаттар дира, со ара ваьккхира, цигахь цхьа, хӀинца Аслан блок йина, цхьа сацам бина, по уставу ваьккхина вуй и, муха ду те? Со цу хенахь, просто ахь соьга аьлчий бен, суна ца гӀерта со ара ваьккхиний, я хӀунда ваьккхина ца элира, цхьа порядок йина, цхьа бер ду аьлла. Иштта дитира ахь, со хӀума махара больницехь вара, суна цхьа кхо-диъ де дац со сатийна, цӀа валийна. Всё равно хӀинца могушалла дитина, тоттаза ву. Маршалла, да. Да, маршалла. Со цхьа жима садаӀа вал, да, со и хаалуш вара со, и иза, да, юха со а дуй. ХӀума дац, иштта лички чу хьоьга эр ду ас, кхуза просто ЧДПшник шина цхьа долу хӀума хила иштта, дийцита иштта хӀума, цундела. ПаргӀат хьо ДоттагӀаш долу юкъахь долу хӀума юкъахь листа деза. Юкъахь иштта нахала ца даьлла, шайна юкъахь листа деза, бани ца даьлла. Просто бахьана ду-кх цигахь. Дара соьга. Просто бахьана ду цигахь. Аса хила тарло суна, цун ши, цо и ша хьоьга хаттар деш волу. Иза личку дийцур ду, цо, Ибрахим, личку дийцан. Да, да, эхь ца хетча хаттар дара просто. Иза просто инзаре корта эккхал хӀума ду-кх иза. Хьоьга цо дуй. Иштта кхин доц, кхин гена, иштта чохь дийца. Ибрахим, Ибрахим, хӀинца со араваьккхинчу хенахь, Хьусен хууш ца хиллера, Хьусен ша араваккха ца аьллера боху. ТӀаккха кхечаьрга хаьттича цхьаннен ца хаьа со хӀунда араваьккхинера. И кхуза а ца дуьйцуш, иштта вай ши виста а хилла, телефон тоьхна, дӀа-хьа дийцалуш ма дуй иза. ХӀинцалц ма дуьйцур вай. Ну, хӀинца дийцар да, дийцар ду вай, да. Мегар тӀаккха ши, да, эса цхьа жима са ца дахьаш, ца волу хан яра. Дала маршалла дойла. Объяснить яр ду. Мегар ду, мегар ду. Ӏадика. Дала ирс долуш стаг бу кхуьнан дагадеанчун садаӀа йиш я. Вуй, вуй, те. ДӀавехкина вац. Вуй. Хьайн садаӀа йиш я, хан яц. И сайн садаӀа хан маца те, и хууш вац, маца даӀа деза те. Хьайн корта ма бу, хьайн нерваш маттехке, хӀума леладе, Адам. Псих ма хила. Да, мерча хӀулбан ца дало. Мерча. Собар де, Тушлан, хьо просто гӀийла хеза, цундела хьо гӀийла а хезаш перебивать во хьуна кхара. Собар де, аса жима звук тӀе туху. Вистхила, хьо жима ца бохучу. Тушлан. А, во, хӀинца чу ваьлла. ХӀинца вистхила тушна. Ага, вистхила шу, хӀун бара? ХӀинца гӀолехь хеза, хьо дика хезаш вацара. Цундела перебивать вора хьо цара, хьо хаза а ца хезаш. Сон цӀочунна вена со, и сай араваккхар бахьана, тӀаккха Аслан араваккхар бахьана, тӀаккха кхано тӀехь дийцар ду эли. Хьо цхьаннара араваьккхина вац хьуна, Тушлан, я хьо араваккха кхузахь цхьанна аьтту а бац цхьаннара. Вай шиъ оцу чохь вистхилар. Иштта хӀума ду, уьш оцу накъостах лаьцна хьуна лаахь, лички чу дуьйцур ду ас. ХӀунда аьлча ЧДПшникашна ца лаьа иза иштта дийца. Кхара дийца алахь, дуьйцур ду иза, цхьа проблема йоцуш. Ткъа для начала юкъа а дийцина, цул тӀаьхьа на общее поставить дан деза аьлла хетахь, цул тӀаьхьа юкъа общее поставить дер ду аш. Цкъа шайшинна юкъа дийцина, любой тема цкъа шайшинна юкъа йича, цунах зен, зулам ца хила. В первую очередь между собой надо пообщаться. Если не придёте к общей точке, тогда выставить на общее. И тогда люди рассудят, кто прав, кто не прав. Нийса бу ас, иштта хила дезаш ду, дага а ваьлла. Хьалхаваьллачун царна дага а ваьлла, иштта тховнгара хӀара-хӀара а даьлла, по уставу меттахь галваьлла, и уставе хьаьжжина лела, кхидӀа болх бан беза даккха. По уставу дерг ас хьоьга лички чу дуьйцур ду, иза по уставу цигахь. ХӀинца тахана вай хьал муха ду аьлча, вай шайваг воьхна хьийзаш ву. ТӀаккха массо а иштта, муха эр ду, энтузиазм яц цу тӀехь ву. Вай цхьа зарплаташ долуш нах бац. Цхьа нахана цхьа приказывать деш, указывать деш, цхьа условиш хӀитта, короче, оцу хьолехь дац цхьа кхой дела. Вовшах шайваг дог лозуш, цхьа хӀуманаш лелаш хилча, цхьадолу хӀума иштта магадо-кх вовшах массара а, аса дӀа а хьа. ТӀаккха оцу устав тӀе тасабелла цхьа хӀума дийцаш хилча, цигахь инзар дукха хӀума ду. Вуьшта спокойная ситуация ю, масала, пачхьалкхехь цхьа парти хуьлу иза, я цхьа чиновник хуьлу иза, я кхин хуьлу иза, сразу цуьнан цул юкъаметтиг гӀарс аьлла дуй, дӀанисъян. ТӀаккха дукха хӀумаш ду цигахь иштта. Ну, вай уьш леладан хьал-хьолехь дац цхьа кхой тахана. Цундела и цхьа уставашах тасабелла цхьа хӀума дийца цхьа лууш болу нах буй, церан 25 хӀума ду-кх цу уставаш тӀехь цхьаьна ца догӀуш, просто дуьйцуш ма ца Ӏай уьш наха иштта. Цундела иштта тара а луш, иштта хила дезаш ду вай массо а тарлуш, вовшах. Устав — это правила и законы для всех вместе взятых. А внутренний вай вовшах синкхетам, къинхетам, вовшах и гуралха не я прав доказать, а вот что для нас всех лучше всего было бы, как бы к общему консенсусу прийти, и с болх бан безаш ду вай, а не личные какие-то. Ибрахим, дагадеанчара ахьамаш ахча а ца догӀу вайна, или, аса массара а спецслужбаш хӀун дина, Госдепо ахча луш ду хӀун дина, нохчий хӀун дина, галбохуш. И сайнаг тӀе маца дер ду те, шен да велла саг, суна-м ца долу цӀа. Шун доладаллий шун? Обещано 3 года назад, Адам. Не, не, а дуьйцург официально дерг ду. ХӀара неофициально дерг ду. ДӀавазлур вара со цхьана дӀайолаелча, мегаш дара суна. Хьуна лела ца хаьа, ахь хаза иштта дӀа а вахана. Хьайна иштта цхьа хӀун ю иза? Такие амлияйн. Да, да, коьллаш юкъе дӀа а вахана иштта. Бохуш цхьа хӀун ю иза цхьа? Оцу ковбойча лаьцна мультфильм. А, собар де, золотой середина лаца еза между демократией и однополыми браками. ТӀаккха дӀадолур ду. Между радикалами любой формы, Адам. Между радикалами, крайними людьми любой формы, понимаешь? До, иштта хьайна даккха ца хаьа, нахана сразу миллион кхуссуш дац. Любой иштта. Больнице иштта вахьа а вуьжий, цхьа трубка йоьлла. Коьртах жов етташ, хьан са ма волли? Коьртах жов етташ, хьан са ма волли, цо жов хьа а йоккхий, вукхунна тугӀа а тухий, вахьа вуьйла. Цхьа иштта корматалла хьоьгахь яларе, хьоьга а далур дара иштта хӀумаш. Мусорный бак йолчу тӀе холостыми. Собар де, аса-м, коьрта хӀума етташ волу стаг дӀавижа везаш вац, хьал муха гӀотту? ДӀавижа везаш вара и, по идее. Неверующий не поймёт олуш долу цхьа хӀума хезай хьуна? Всё, всё, кефир ма вуй тӀаккха, со кхетар вац. Хаза хьайн доӀанаш деш иштта хьо леларе? Нормально. Короче, мы тут отдыхаем, а вы там, короче, сидите себе, ха-ха, бохуш, иштта хаза хьайн доӀа хӀума а деш, нормально. Лошара. Аса коьрта, иштта аьлла, тешар ма вара со. Я проснулся от нанесения интенсивных ударов чем-то железным. Представь, интенсивный боху, тӀе етташ волуш. Я понимаю, тӀе охьахиъна ма бара, и да велла висарг хӀума, тӀе хӀун дан хууш хӀума ца суна. ТӀе кхунна тӀаьхьахиъна волуш самаваьлла ма вуй, тӀе охьахиъча сама хӀунда ца ваьлла? ТӀе охьахиъча самаволуш со волу цхьаъ ван ваьлла, Ӏоппа. Ибра, хьо хьайн чӀогӀа, короче, новкъа даийтина цхьа стаг вен вахана, вижина волуш тӀекхаьчча, хьо цунна твои действия, первое твоё действие, оха хьала а ваьлла, цунна тӀе охьахаа. Иштта дийр дара ахь. Суна кху чухула дийца ца лаьа, просто, и цхьаболу нехан цхьа Ӏовдал ойланаш ма хуьлу коьртачохь. Кху чухула дийца иштта. Дела воккхалор, и дагадеана бохуш дац иза, вообще тагана, тӀе вижина Ӏаш волу тагана тӀе хьала. Вай хӀинца делан доьлу, вай хӀинца делан доьлу, и цхьа старый бохуш цхьа накъост вара вийна. Иза, 124 яра цуьнан ударов, по-моему, ножом. Иштта иза а тоьхна, и следы насилия яра цунна тӀехь. То есть, иштта, ну, чисто русский метод, юкъе русский и уже под русский. Как раз давайте даже не говорить об этом. Да, да, Анвар вуй кху чохь хеттарш деш, иштта цецвуьйлуш, вай, и санна долу хӀума хуьлу вайн бохуш, дац? Вот цигара хьаваийтина под-русски вуй, чисто, и хӀума дайтина. Уьш маса хилла а ца хаьа, цигахь Ӏедална дика хуур ду и, дац? И накъостина урс диттина, цунна тӀехь и насилие лелийна. Иштта хуьлуш ду-кх иза, вот есть. А как это работает? Как мы знаем, через идеологию это лучше всего работает, но есть и через деньги, когда это работает, и там, не знаю, находятся какие-то подлецы, всё-таки воспитание хила еза оцу подлеце, оццул подлец хила. Иштта ситуация. Дело мерзости, да. Ага, цундела, цу меттахь ша вижина уьллуш, короче, коьрта жов ечу, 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 хӀуш хьан самаволу иза, короче. Цундела и дийца а ца лаьа суна, что у них там произошло, муха хӀун хилла, хӀун ду. Вообще дийца а товш дац. Ибра, кхетонца, важа момент дагаяйтий со берашна оцу коьрта чохь цхьа жима хӀума меттахъяккха. И важа вацара дин чу ара а чу воккхуш, схьа вукхе чӀогӀа ницкъ болуш. Цуьнан ваша вац. Цуьнан кехат муха даьккхира дагадогӀу шуна? Картер чохь тапча йохьуш, хӀара леррина тумсо ваша вен вогӀуш вара, кхин а цхьа а тӀе а леций, вукхо типа суна задание еллера иза. Короче, соьга ве аьллера тумсо ваша. ХӀокхара мел атта кехаташ доху шайн нах, хӀокхахь 10, 20 лет, цхьа а кехат, цхьа а хӀума йоцуш Ӏаш бу. Хьо раз, раз, олу де, хӀокхе братва, русиш, ваниш вуй цо дан, гӀо а дай, хӀун дан деза а олий. Веанчун, вен вогӀуш верг маца ши такие, ма бац, поэтому. Ай, да, ма хӀума и такие, бусалба во, нохчи во, европейский пачхьалкхехь нохчашна шариат дӀахӀоттош, хьайн миллион долларш, хьайн Мерседес, хьайн причесон, галстук кефирский. Не завидуй, братан, не завидуй. Ма дӀакхоьхьуш, ма дӀакхоьхьуш бохург сам ца боьлча, Дела ма хаза охьадуьсуш шу тӀентий керст. Да вала геа. Нохчий, хьуна хи кхача ца белла. Ас баккхийжи эшало хатар шун Дала хӀаллакьхуьлуш дараш. Ай, да, да, да. Потенциал, муьлкъен туй? На глазах у всего мира трюк провернуть, я ца хеташ стаге, мел потенциал ваьлла хеташ. Да. Ибрахим, цхьа гӀенах гиннарг. И Хьан къамел хеташ ду? Гаман ди. Ду бехк ма буьллуш. Со хӀун ала гӀертара иштта. Шайн хӀу чекхдолу иштта. ХӀокхорш мича боху беза, гуш гайта ма дезарий. ХӀинца шорта потенциал, шорта бух бу хӀокхара лелийна, хӀокхара до, сливать беш до, Ӏадат, маӀдат, ПӀадат бохуш, и группаш кхоьллина, чу чохь цӀера а, массо а Ӏуьргара а нохчийн бераш сливать деш, местонахождение церан даннеш дӀалуш, шишан тӀе хийш бойтуш. Ар шайла шайка яц, ар шайга связать де, уже проблема яц. Да, мула, вай дӀагойтур ду-кх аш, нохчийн къоман дина гӀуллакх дуй, вай полностью хӀокху европейский пачхьалкхашкахь Ӏаш ду-кх шу хӀинца хьадаьхкина. ЦӀера миллион долларов хьадоуьйту шуна наглую. Ваши болх бар наглую. Там нохчийн къоман беш ма бац аш, хӀокхеран нормально хӀума ду моьтту кхара, типа, хӀокхо кхоьссина на миллион долларов. А нохчийн къоман ахча ма дуй хьуна тӀе хьадаийтина. ХӀета, нохчийн къоман ахча дуй. Цхьанний ден ахча дац, нохчийн ахча дуй хьуна хьадаийтина. Хьо, типа, хьо крутой кӀант хуьлуш, нохчий лаханут беш вара, типа, важа а ша лахана, хӀара чӀогӀа кӀант, красавчик. ХӀара Мерседес тӀе хиъна кхидӀа, нохчашна шариӀат, муха шариӀат хи ду, нежный шариӀат. Цара куьг доккхучийнахь маха капельница хӀоттий, обезболить дина доккхур ду цара куьг. Это лаза ца лазийта. Нежный шариӀат хӀоттор ду кхара вай. ТӀулгаш а тухучийнахь, горганаш тухур ду. Ирнаш тухур дац, горг до, булыжникаш дуй вай орги чуьра. Цхьа даккха горганаш дац, хьо сразу ца валийта, ирчара хьо вуьйр ма вуй до, чу оьхур ду иштта, вай горганаш деттар ду кхара. Нежно вуьйр ву кхара. Это и дӀахӀоттош боцуш вайна. Дера ма хила шу, хайрий пайдий. Маймуни, да. Маймуни. Мола, рицкъ дац шун, марх долу шун, шун марх. Шун марх долу шун рицкъ, Дала мукъ лахь, кӀентий. Шек дӀа ма долу шу, са ма гатдеш. Оха шу чоконаш хьаэцна, дӀагойтур ю къаьмнашна шу хӀун ю, шу хьаьнца, шу хьаяхкийтина ю, шуна гӀо деш муьлш бу, шу почтальонаш буй до, ФСБшный курятникаш яц и посольстваш. И посольстваш иштта цӀа цу хьокъехь уьш болх бина яцара. Их предназначение совсем другое. Шу почтальонаш муьлш ю, шу ша дерг вай хьадастар ду, Дала мукъ лахь. Ит, ма сем бу вай вежарий, долу той, ма сем бу вай вежарий, французаш, кхиберш, ма дика спецслужбаш ю церан. Ма чӀогӀа сем бу уьш. Дала мукъ лахь, вай гӀо дийр ду царна. Ас нийят до, ас нийят до, ас нийят до, хӀокху дуьнен тӀехь любой спецслужбина гӀо дан шу довзийта. ГӀазкхий, Ӏарбой нах йоцу хӀумаш ю, церан спецслужбаш йоцург. Нийят дина ву-кх со. Цхьа кхин нийят де, нохчой хьалха, нохчой хьалтӀе баха болу нах буй, мел берш буй, нохчой, царна иштта возможность создать йина нах буй, Ӏарбой бала, гӀаьскхи бала, и гурахь уьш бийцур бу, цул тӀаьхьа хӀара уьш бийцур бу. Мукъ лахь. Мукъ лахь. Вай хӀокху дуьненна гӀазкхий, Ӏарбой вежарий буй доказать дийр ду-кх вай нах елахь. Цара шен дерг общий дуй, цара и цу хӀуманна тӀехь, хӀокхара шайн метте дохучийн хаза деш, кӀад деш, ткъа кхин дешнаш яздеш, шайна оьшучийн агрессивно яздеш, шайна оьшучийн нежно яздеш, целый къаьмнаш и цу хӀуманна чухула Ӏеха а деш, шен ден мере къаьмнаш, культура, истори, массо а хӀума хӀаллакйой, юха, хочешь, не хочешь, им приходится жить под этими гнилыми империями. Мы это докажем, мы это покажем. Хьадостур ду-кх вай, цӀена хӀума дац ша дерг. И дов хьадаьлла меттиг юй, цу керта дӀадахьа дезаш ду изначально. Ткъа нехан дов вайна хьаховдойчу вай цхьа вовша Ӏовдал хилла, вовша карах дала а ца гӀерташ. И хьадеъначе дӀахьажо дезаш ду, цигахь разбирать дезаш ду. Поза леладойла аьлла бая. Вот именно. Пусть сейчас мир уже всё подключается. А мы поможем, чем сможем. Вай гӀо дийр ду-кх вай вежарша, вай къаман, ах миллион къаман гӀо динчарна, вай ничего себе, хьо оьшучарна хьо муха хир вац. Хьуна тӀехь декхар ду-кх, адам хьо далахь. Цхьа адаме хьаса хьан дегӀаца сица балахь, и бакъдерг да, гӀарт аьлла охьадилла. Хьайн варий да вац, хьайн ваша валахь, хьайн деваша валахь, хьайн да валахь, хьайн деда валахь, хӀокху нохчийн къоман Ӏанош долу цӀий дий харц хӀуманна тӀехь. И дӀагга хӀара цу юкъара ву шуна, хӀара сан ваша валахь, тӀаккха ца дийцча ца долу. ХӀинца хӀара ву шуна. Хьан ваша, церан махкахь зулам дина дӀаваханий, наручникаш тоьхна, наггахь тӀе яла, тӀе мийра а тухуш, хьа а валийна, хӀа? Шун махкахь шайн Ӏедало хӀоттийна шен таӀзар, шен низамца. ДӀа тӀевогӀуьйту полностью. Юххула лелахур ду придурок аьлла. Иштта хила веза нохчий. Это цхьана бийда тоьле йоцуш, вукхана дӀайоцуш, вукхана хьайоцуш, лечкъаш, хӀокхахь цхьаъ дуьйцуш догахь. Братан. Ас боху, цхьана цхьаъ цхьа ЧП дӀайовде, Турци дӀайоьдуш, Франция ЧП дӀайовде, Ӏарбой йолчу дӀайовдуш ю, цигара хьайовдуш ю, цигахь угнетать ю тхо бохуш, миллионами хьаоьхуш вуьйш ю. Это, аша лелош боху Къуръан нах, хьо нах бац цивилизованный нах, шу хьеха кхетта. Шу уже хьеха кхетта нахана. Представь, де мел чӀогӀа кӀордина шу. ХӀинца оха Дала мукъалахь шу сена тӀехь ду. ДӀагойтур ду-кх вай. Хьадостур ду-кх вай шу цӀена хӀума. Дала мукъалахь, вай ас нийят ду, ас нийят ду шу цӀена хӀума дӀадовзийта массанхьа. Цул хьалха кураторш дӀабовзийта беза. То кукловод вуй, кукловод вуй, именно, который за ниточки дёргает и играет куклами. И дӀагойта веза, в первую очередь причина, потом следствие, потом связи. То есть причина, связи и следствие. Берзах лаьцна. Кхин цхьанне хӀума дуй кхел чу бехкинчеран, эла. Нохчийн символика ю борз. И вай иштта лелош хӀунда хилла? Борзе до того дукха благородный качество шу, Ибрахим, до того полезный. Если что, то как волки спасли, название всегда есть, слышал, так, тяжёлый английский название. Америка, юкъа, Йеллоустонский парк ю, когда они истребили волков, потому что они там оленей убивали, потом эти олени расплодились, они сожрали всё живое, и начал умирать этот парк. Они туда завезли 14 волков. 14 волков. Да, цара юхне, за счёт волков прошли бобры, за счёт бобров запруды, реки, да, всё да, это санитары поменялось. Леса, да? Санитары жизни, вообще жизнь создают волки. Где они, там начинается жизнь. И, оказывается, вай дайш тоьллаг харжний тотемное животное, и цунах герб олу цунах, современный дош даьлла цунах. Ма чӀогӀа хаьржина вай дайш, тхо вайн телефонаш ца хуьлу шуна, бинокльш ца хуьлу шуна, камераш ца хуьлу шуна, уьш хӀун лела бахьаш. Волк стайное животное. Волк стайное животное. Он интересы стаи ставит выше собственных, даже собственной жизни. Вот. А нохчийн кодекс чу хӀун ду даздина? Нохчийн кодекс чу наг дешал тӀаккха вайн, хьаладаккхал кодекс. Всегда ставить интересы своего народа выше своих интересов. Е, дявала, дайши, цаьрца велла валар, хӀара нахе вацахьа стага. Статист, иза дика момент, я что тоже это хорошо подчеркнул. Вот эти вот все моменты. ХӀинца в прямом смысле, хӀинца хьо цхьа борз санна, я бик вакти а хӀиттина, цхьа лела аьлла, шадолу адамийн хӀума дӀа а даьккхина, цхьа звериный хӀума тӀелаьцна, цхьа и бохург ма дац иза. Когда некоторые там начинают говорить: «О, волки, не волки». Просто у этого волка, у него есть вот эти особенности, которые свою стая яла, потом там и маша езари. Моногамная, одна жена на всю жизнь. Да, да, вот этот момент. Потом, ну, эти все моменты, можно их, в принципе, сегодня вот в этом эфире подчеркивать. Ещё интересно, борза 60 километров в час, йогах представь, да? Короче, цхьа а шанс борзаца дуьхьал нисвелча, что цунах вадлур ву аьлла, даже дагадоуьйту доцуш. И набирает он эти 60 за 4 метра. 4 метр дӀайоле, сразу 60 хьаоьцу. Плюс тут барзах лаьцна, если мы действительно им подражали бы, вай санна просто, я не знаю, нации действительно в этом мире не было. Если бы мы церан самый главный качество ши, если вай хьаэцчи, вайн дайша, видимо, подражать старались, максимально близко к этому подходили. Ну, опять же, вай дайша, это тоже разное понятие, дайша тоже разных, это как бы идеализировать ца деш, ма-дарра дичи, ша бозде катох, я ца сатох бахчина день. А положение хьаяхьаш хилла вайн нах, тахана а ду, это всё равно вот это вот та часть, которая не даёт нашим людям до конца терять себя как самоидентичную личность. Из-за своей семьи, из-за своей лолахой, молахой. Ас ма боху, мне духом упасть, например, со легко ранимый стаг ву, вот сон первую войну, вот эти разорванные тела, и шедаш гуш, она с наивностью мне это для меня было что-то сверхъестественное. Но с юртара нах, эца гӀурт юкъа, ловзарш деш, синкъерамаш деш, зачистка я, тӀегетта, всё равно къарсалуш, иштта дух поддержать, нах не дали таким, как я, легко ранимым, с ума сойти, видишь? Юртахь терзийча дац, тӀаьхьа хьалхе терзийча долчу гӀорт долу дуьйхьа, кешнаш уллехь дуьйхьа, халхарбал боккхуш хан дагайогӀу шуна, иза стат тириеш. Кешнаш уллехь ам дацара, но юртахь иштта дукха тезеташ дола долчу специально синкъерамаш дан дола дора, иштта, короче, психологический уровень стабилизировать, сингаттам. Кешнаш хьала ба. Ца гина цӀа, никогда в жизни ца гина суна. Кешнаш йистехь. Гертахь ма ца боху аса, кешнаш ду гергахь ца волу, мелла цхьа герга байнта хуьлий, гергахь гӀорт долий. Иза именно цу хӀуманна гӀуллакхана хьажина хӀума кхе. Это тезеташ дуьйла волуш, суна дагайогӀу суна хан. Семдеш ду аьлча, тезеташ. Да, самым хэ, маш адам, а синца ахча ардара, пользуясь случаем, моментом, минутой славы бахчун, со мел волуш волчунна, сан гергара мел волчунна, цхьа дехар дара сан, со лаьхьа. Вообще, цхьа, уьш яц цхьа страдальческий вид шен цхьа нах хилла вай. Сайн тезетахь корта айбе латталаш, валарах, цхьа вайн вар вац, цхьа валарах вай цхьа боккха кхерам бина, эхь, цхьа сингаттамашка вай эхь, вай хьала а тохийна, кхерам чуьра аре а дой, лар тӀехь дӀадахалур дац вай. Вала веза ша верг ву, валарах кхера а ца кхераш, тӀехь дахар дуй вайн, дуьнен тӀехь дахар. Вайн корта буй аса, Дала вайн байла болу хьакъал царна. Хьайн собственный корта царнера информацию анализировать деш. Хазниг хӀун ду, эшниг хӀун ду, къинхетам хӀун бу, къизалла хӀун ю, маршниг хӀун ду, марш дацарг хӀун ду, иштта хьайна вывод еш, цхьаммо дийцчуьнга ладогӀахь, ойла а еш. Дийцчо нийса дуй, харц дуй, баш дуй, хьайн ойла а еш. Кругозор расширять деш, иштта даха ца хьовса. Кхин смысл суна ца го дуьнен тӀехь вообще твоего существования. Дела реза хуьлда хьуна, ахь суна хӀун дагадайтира, хьан, хӀинца ша дӀадолучу хенахь, цу хӀуманна ойла еш Ӏаш, Дела, аш дӀаволлар хьо гӀа дац, валам оцу сайн накъостиг яхьийтина запись яц, эр хӀокху чохь опубликовать дан езаш. Ас цуьнга со дӀа муха верзо веза, конкретно дӀа аьлла-кх ас. Хаза гӀорта дан дуьйна зикар деш берш хьабалабе, иштта чекхбевлча, хаза дика нохчийниг, хаза боьрша вотий, вота, пондарч, хаза диканиг жижиг дуй, прямо тезет керта дӀавуьгучу дуьйна, хаза дов жижиг шашлык еш болу нах гӀовшто вай. Цхьа человек 10 непрерывно еш шашлык, это, вай ешачун дуьйна, диканиг чагӀар дац, чагӀар любитель вац, чагӀар шен со дӀавоьдучу хенахь цхьа а оьгӀазвахана, цхьа сингаттаме хила везаш вац, Дела ма хаза дӀавоьдуш ву, Дала декъала войла, Дала гечдойла, Дала къинхетам бойла аьлла. Ца хуьлу цхьа сингаттаме, цхьа бату, ахьа ма бахьа, корта ай, уьш а ма буй суна тӀаьхьа бохург, тӀаккха суна сайн тезетахь нах сингаттаме хуьлийла ца лаьа суна. Это гӀорта даьлла хила беза. Это дӀавуй новкъа воккхуш ма вуй хьо, белха а боьлхуш, цхьа бетош а вахкина. Халчахь соьлла чӀогӀанаш, соьлла диканаш, миллионами ма белли кхин хьалха. Это, со цхьаъ дӀаваларх, цигахь сингаттаме, баш доккха хӀума дац цигахь. Плюс-минус один, подумаешь. Иштта сайн тезет хаза чекхдаккха аьлла, аса сайн накъостий тӀедиллина, аса цу гӀуллакхана, иштта хьуна тоьар йолуш цхьа. Иштта 20 тела, 10 тела, ца хаьа хьуна, суна сайн ницкъ кхочург евро аса дӀаюьллур ю хьуна, сан тезет хаза нормально дӀаерзе аьлла аса. Цхьа цӀийзаш, цхьа сингаттаме доцуш. Первый дийнахь иштта баккхийчара бохург дой, второй дийнахь полный, короче. Со дагавогӀур волуш. Делахь ма хаза дӀавогӀийта. Шета. И берриг Бродяги, мича ван цара бен, вот басхана договор, вас ма валчул. Юртара, ши ваша вара тхо юртахь, цхьаъ чӀогӀа дин лелош, дин тӀеюьзна, маьждиг, короче, гергарло маьждигца. ТӀаккха иштта важа шен маьждиге керта ваьлла, рузбан дийнахь шен. Шен хьал бой садоӀуш. Йо, и цо аьлла-кх, дин тӀехь верг вац цо. Эхь ца хета хьуна, лелош дерг хьажа, рузбане вогӀуш вац хьо. Вонехь диканехь вац хьо. Эхь ду хьуна, хьатта хьо велча, хьан тезет цхьа да вогӀур вац аьлла вукхо. ХӀокху шен тӀебахьийтина хи а Ӏачо хӀун аьлла хаьий шуна? Эхе, шен ден-ненан алцера тӀе вогӀур ву-кх со велча-м, хьо ган боху бохуш. Хьо велча со ган вогӀу бохуш бохур бац, нах бара боху, цо мел делла. Кхетий оцу смысл? ХӀара велча, хӀара кхунна ваша дика кӀант ган боху бохуш, бохур бу аьлла, хьо ган боху бохуш, ша велча бохур бу, хьо велча бохур бац аьлла, ша ган. Иштта хӀумаш ду кхузахь. Хьалхавер волуш цхьа а вац, нийса хӀуманна тӀехь веллачарна кхин дӀа дерг. Дела цо юкъаметтиг яц, хӀокхара са ца гатдахьара. ХӀорш ша верг, вай жоьжахати дохна кхоьруш, вай ялсамани чу ца дохна, вайна и гуреш ца кхачам кхоьруш, тӀаьхьабевлла бу кхуьрш. ХӀокху дуьненна тӀехь ваха вуьтуш вац кхара хьо корта баккха гӀерташ. Цига ялсамани хьо. ДогӀуш кӀентий, уггар интересный момент ала еза шуьга. Дала хьайна ма луъу ваха, юхавирзича жоп доьхур ду хьуна аьлла, хьаваийтина волу стаг вац, и цунна корта баккха гӀерташ хӀорш бу-кх, сих дуьхьал кхачо гӀерташ, дакъаза ма валийта. Хьан, может, аша и собар дича, шу чул чӀогӀа дин чу веана, даже Къуръанаш яза а деш, лартӀо там бу и собар, Ӏаддита и стаг. Может, шун пайдехь дехьавер ву и, сехьавер ву и, тховтӀавер ву и. Аша тоьхна вийча, цунах цхьа а польза ма ца хуьлу. И жижиг даа йиш яц, я цхьа а пайда. Къам жоьжахати ца дохуьйту арабевлла бу кхуьрш. Да, да, цу къамел. Давай. Лелла цхьа практикум, нехан цхьа дуьнен чохь лела цхьа опыт ма ю. ХӀинца вай тезет дуй, нохчийн, гӀалгӀай кхаа дийнахь, кхаа буьйсанна иштта ковнаш хьа а девллаш вай хӀотташ долу тезет. Вай и бежан, уьш йолу бежан, потом кхеташ долу секъа, потом со хези? Вистхилийта. ХӀа, потом иштта вай, масала, хьалха а волий цхьа. Буйна цхьа гӀаж хӀума а лой, хьан тӀе вогӀург, хьан тӀе валуш. Иштта ваха а хуьй, хаза кадам хьаоьцуш нах. Вай система яц. ХӀинца иштта тезет, нохчий гӀалгӀайчуьра арабевлча, цунах тера цхьанне а жизни, цхьанна дуьнен тӀехь цхьана кхечу къаьмнашка цхьа тера догӀуш. Иштта гина шуна, интерес яра суна. Юха, суьйле буй? Тезет, слово этимологию провести, я сразу, Ибрахим. ХӀа? Тезет бохуш долу дош дуй, цуьнан этимология, иштта цхьаьна, иштта этимология йолуш, иштта процесс ю аьлла, иштта в этом плане сравнить. ХӀа, иза, короче, расшифровать дича новкъа дац, юха цунах тера просто хӀинца и Кавказера вай нохчий гӀалгӀай боцурш цхьа кхин къаьмнаш дуй, гуьржий хуьлу уьш, потом абхазаш хуьлу уьш, суьйле хуьлу уьш, е кабардин-балкарчу, карачаево-черкеш, вот церан вайчух тера, Мелла а хир ду аьлла хета суна, нагахь санна шайн дойуш далахь, там, олар аша, хуучо, гинчо. Кхаа денахь, кхаа буса денахь кормить деш верг дийца я? Дозвор вай кхоьллина Дела вара, дукха къаьмнаш, царна гергарлонаш, нах бай суна дукха къомаш юкъара. И вай дайша санна леррина лелийна и хӀума суна. Ас цхьанний къоман хӀума бохуш ца бо, хӀора къоман шен-шен кепара ду даг дӀаверзор. Дала къобал дойла церан а, шайн даго ма боху. Но вай дайша охьадиллина и хӀума дац, и кхо де, кхо буьйса, тӀаккха 40 де, 40 дней. Знак уважения, вай ца хаьа суна, массо телевизорш тӀе куьзга дац, чохь долу маж куьзган тӀе шаршош тоцу, и хӀумаш дӀакхуьйсуш хан дагайогӀу суна на месяц. Просто телевизор ца латайора, куьзган чу ца хьажара стаг, иццал уважение йолу хан дагайогӀуш ву со. Цо делла долу адамийн. Юьртахь, урамехь дуьйцуш дац шуна, юьртахь тезет даьлча, на три дня телевизор ца латош хан яра, просто иццал гӀиллакх хӀоттадора, иццал гӀиллакх дара вай, вовшийн юкъахь марзо яра вай, барт бара вай. Это, и хан застать йина-кх ас суна жима волуш хьалакхуьуш. И хан хӀинца санна коьрта чохь ю-кх суна. 80-х годаш дийца я? Иза-м разница яцара, вот, и параллель шуй, вот, кхечеран, например, суьйлийн махкахь нах Ӏийна кхузахь, или же кхечу кавказский вай соседаш, церан хӀу система интерес яра суна, например. Кхечеран хьала а вахьа а йоций, сайна гуш ю суна къайренца. Вообще ничего подобного, никакой ни Ӏарбой, ни марбой, ничего. А как же вообще поминки там, это всё, гӀазкхий, там, европейцы, ца хилла шайн поминки там провожать, встречать? Ну, кхеран, провожать. Жоп ло, ца гина я гура дац. Ну, вай юьртахь дукха гӀазкхий бара, ас суна дукха гина и поминкаш, там, кемпеш екъаш цара иштта. ГӀазкхий аьлча, хӀунда хӀинца гӀазкхий аьлла, обобщённо хилий цунах, цу юкъахь ша вариг. Папа турок, мама грек, а я русский человек варх цигахь. Ещё цхьа хӀума дара суна, ещё напомнить вайн массарна, когда говорят там, население Грозного было там 120, 250 тысяч русских, это наглая ложь, потому что под словом «русские» туда все национальности Советского Союза. Народы. У русских, как у своих братьев арабов, под любым соусом спрятана большая ложь. Большая, страшная, мерзкая, противная. Это цхьа хаза хӀума дукхахьара олий хьакховдо, хьо цу тӀехьа Ӏаш, цу тӀехьа дӀадиллина страшно, зулам, зе, буьйхал, коварство, мостагӀалла, вовшийн юкъ, къоман питана доккхуш хӀума хуьлу-кх всю их мерзкую историю братьев арабов и русских. Это дӀахьовсийша, любойниг хьакеге, ненависть, смерть, ужас, хаос, да, короче, насилие, за какие-то дани, дани представить. Знакомый я цара, маьрша адам, если бы это лично я всё не знал бы, да, я как раз в то время попал, ну, у меня в Грозном всё детство, юность, там, спортплощадки, там, всякие разные. Я в этой системе находился, и там все национальности Советского Союза присутствовали. Да, русских, может, в процентном соотношении было больше, как и везде, во всех оккупированных странах. Но, тем не менее, это не были чисто какие-то русские, там, чечено-русские семьи, там очень много их было, разные, пережениться, интернационал, создать мини-интернационал. И когда сегодня говорят вам в Грозном, все были русские, это ложь. Там все были, все национальности Советского Союза, да и не только, и немцы, и поляки. Статист, я бы, знаешь, как сказал? На сегодняшний день как определяют вот в эту умму? Типа, уммехь хуьлу хьо бусалба. Если ты говоришь, что ты мусульманин, значит, ты человек. Да, да, это коммунизм с другого бока. Вот прямо так. Да, параллели. Я всегда буду вам параллели тысячами примеров приводить, что русская недоимперия и арабская недоимперия просто два близнеца. Просто один чуть чёрный от солнца, другой светлее. Кхин цхьа а разница йолуш нах бац уьш юкъахь. Мерзкий, противный, ша долу мерзкий, вонючий хӀума хуьлу церан, массо а истори церан хьакхетийча. Покопайся, просто без разницы, хоть 10 лет, хоть 50 лет, хоть 100 лет, 200, 300 лет, просто назад посмотри, поковыряй. Русский такой национальности нету. Русский это Я согласен, это просто сейчас, ну, даже русский язык вот взят из всех, половина украдена у украинцев, половина немцы научили, приезжали. Всего мира, немцы, да, немцы приезжали, учили вот этих дикарей, как нужно разговаривать, жить, какие-то звуки издавали, ара важа акхарой сан. Англичанаш боху, придуркаш, ара лайш лело мегаш бац, короче, бишто ду ша, бохурт бу аьлла. Аллахо дӀахеца аьлла болу лайш, вай йиш, королева Англия, Дала гечдойла цунна, Дала ялсамане Ӏашойла, цо дӀайуьллу севцели йовсар ши хӀума мел ду. Лайш бохуш, 21 веке, почти 21 век тӀе кхочуш хан ма и, 20 век. Представь, дойш? ХӀорш лайш бохуш, луьйлуш ю база, хьинца съёмкаш ю дӀагайта. Балиш, хар уьш а кефираш хӀиттина нах бара ду хар. Ну, короче, иштта хӀума ду-кх, цивилизация яц, и цивилизация еанаш всё равно ненавистная, проклятая, мерзкая Европа ю-кх. Цу Россин, цу Ӏарбошан цивилизация еана. Аш яц аьлла, все технологии сегодняшние, что арабы умеют. Сайн цивилизация нохчаллица царна йолуш яра, со жималш дан тевсун йолуш цивилизация нохчалла яра. Цунах кхаьчна цивилизация сон тахана гина мяса. Там цивилизацию мы, я насчёт этого, не, я говорю просто, на которую они грязь всегда льют. У нас-то цивилизация была, и когда ещё европейские народы между собой вот этот христианский вот этот мир, как сегодня исламский мир, уничтожал полностью под ноль, там, не знаю, инквизиции, вот эти сжигания на кострах, богохульство, они же поубивали друг друга конкретно, как на этом вот этом дикарском, вот этой идеологии. Да, да, те же самые лаки. Да, аналогии можно, и тут можно, ну, когда нам, мы говорим, вот покажите вот эти дикарские, вот эти случаи, когда чеченский народ нападал на какие-то народы, отнимал у них, не знаю, вот это имущество, женщин, там, насилие, рабство, вообще лайш болуш. Хьагайта аьлча, хӀокхеран гайта хӀума ма яц. Это. Поэтому, если бы чеченский народ каждый знал, в школе дуьйна изучал, как и другие народы, на своём языке свою историю и историю соседей и всех стран, как и учат и другие, в других школах, заведениях. Главный предмет в нашей школе должен быть. Это и IT-технологии. Да, кстати, мыслить, если бы эта возможность была бы дана вот этими мерзкими империями, вот, которые нападали 400 лет между этих страшных двух, вообще мерзких империй, двух наковальнях, вот даже в этом случае, истребляя, уничтожая под ноль все памятники истории, культуры, и лаьттара хьалайохуш йолу, и ша курганаш, и деши дӀакхоьхьуш гӀазкхи, и полностью иццал хӀорш гӀерташ болуш, на это тратятся большие деньги, у них не получилось. Это факт. Это, если бы чеченский народ знал свою историю, как полагается, историю соседей, с кем нужно дружить, а с кем нет, вай цхьа а проблема шира яцара, хӀорш и цу тӀе ца даийта гӀерташ лелаш бу. Нам говорят: «Не, туда не смотри, сюда смотри». ХӀокхахь ю хьан вежарий, хӀара придуркаш яц, хӀара акхарой, я цхьана къоман царна юкъаметтиг лело, шаьш аьлларг аьлла, дийцинарг дийцина йоцуш, изза гӀазкхи санна цхьа хӀума шаьш аьлларг соблюдать деш йоцуш, дуй биъча, дуй къарбан йиш ю бохуш, шайн дин чохь даьржа охьадиллина идеология яц, просто пропаганда, политический ислам дина цунах. На этом ездят, как на русском мире. Где русский язык, там русский мир. Нужно защищать русскоязычное население, олий, чу буьйда хӀокхеран вежарий гӀазкхий. А вот ты сейчас посмотри, мусульманский мир угнетают. Пока у этих кишка тонка, конечно, до меча дотронуться, дӀабошур буй хаьа. А я бы посмотрел 200-300 лет назад, иштта кхари бусалба дин цӀа чу а даржадо, юхане тӀебой де хьайоккхуш ма. И посмотрите на Ливию, Сирию, Ирак, Иран, не знаю, хьовсийша цу къаьмнашах хилларг. Они не помнят ничего. Бан бу царна юкъахь къамел дац, но это хӀинца тахана вай еш йолу попыткаш санна еш нах хир. Тахана вайгахь дерг дац, бакъдерг бакъдолуш, мы чуть в лучшей ситуации, потому что наш народ не отбросил всё и не стал арабским цыганом. Ну, дело к этому очень серьёзно идёт, на это тратятся большие средства, потому что триллион долларов и так нужно этому народу отдать в случае, если он вернётся на свои рельсы. А вместо этого давайте потратим 100 ярдов, 50, 500 ярдов. Там, кхетий, цхьа проблема яц, они будут идти до конца, потому что перед миром нужно будет факт признать, и геноцид 44-го года, и вот это первый, второй, как братья-арабы помогали русским обозвать, оболгать чеченский народ террористами, как они смогли на весь мир показать. Братья-арабы. Да, как никогда до этого, доселе не виданные вот эти зверства, издевательства, не знаю, пытки, на весь мир чеченский народ показать, что дикари голову отрубают, прикиньте, в центре расстреливают, при женщинах, при детях, куски мяса слетают с калашников, с пулемётов. Это что было? И Мацков, когда это чеченский народ вот это всё поддерживал? Кто, где вот эти жестокие, вот эти вообще мерзкие. Никогда не поддержит. Вистхула мегар дарий, вежарий? Поэтому, легенд, поэтому наша обязанность, как говорил наш вот этот великий мыслитель, он Дала гечдойла, Дала декъала войла, Дала аза къобалдойла цунна, миллион первый вац Джовхар. Цо ма аллара, каждый чеченец, где бы он ни находился на этой планете, в любой точке, он должен отработать по полной. Шайн декхар, шайна тӀедиллина декхар кхочушдан деза хӀораммо. По полной отработать. Это ша волу. Назвался груздем, полезай в кузов, ба? Юхадовла меттиг хӀиттина яц шуна, кӀентий, баккъала боху шуна. Дала ямартлонаш йийр ю, дойур ду, кхача далур дац. Вай Дала мукъалахь дӀадуьйшучийн деш доӀа ду, везан Дела воккха дера. Тхо мел чӀогӀа кхачалахь а, тхо мел чӀогӀа хӀаллакьхилахь а, къонахий хӀу ца кхочуш, иза лон тхуна дуьйхьна, и беркат дац, и къонахий хӀу ца кхачош, я агӀо бен тхуна цхьаъ байна ца висахь, и вуьтуш верг, и витахь хьорта аьлла, шен къам йо меттахӀоттор дерг вац, иштта доӀа деш ду-кх вай, дӀадуьйшуш, хьалоцуш, ши бӀаьрг хьабоьллуш, иштта Деле доьху, обязательно, велха а волуш ца доьху, цхьа поклонаш, уклонаш. Даггара по-дружески. Вежарий, цхьа хӀума ду сан коьрта чохь, даим наха хьийзаш дац. ХӀинца ас кхечу хӀуманна ца боху шуна, ас цхьа хӀума оправдать деш ца боху шуна, ас просто хаттар ду-кх шуьга. ХӀинца ас где-то 2007 года дуьйна ойла ю-кх ас оцу хӀуманна. ХӀинца и хӀума шайна хьахдо-кх вай, и расстрелаш центрехь, кхидерг, тӀаккха вай чохь лезаш дӀадаха дезий, автобус чохь перегородкаш езий, хӀара дезий бохуш. И хӀума хӀинца эца ма боху, и хьадеъна яхьарий, вай чохь и тӀе тӀулгаш детташ, зударий бойуш, и хӀумаш хир дарий те, я дацар те аьлла, оцунна хаттар. Процентно, божаршна, божаршна, къанбеллачарна камераш снимать беш, на весь мир дӀагойтуш. Одобрить дина. Ас ала мегар дуй? Ибрахим, просто Да, да, это просто. Если бы чеченский народ одобрил бы это нохчийн къамо тӀелаьцнарий, ма, да, ца лецар букъ туьйра, нохчийн къомо букъ тоьхча мостагӀчо ван веана, тӀаьхьа а уьдуш. Веддачий ваьлча ца вуьйш. Нохчийн къамо гӀо ца дича, тӀемалочуьнга тӀом ца бало, эй нах, эй. Хьо мел чӀогӀа кӀант валахь, хьоьгахь мел дукха герз далахь, хьан букъ тӀехь хила дезаш дерг хьан къам ду. Хьо нийса хӀуманна тӀехь хила везаш ву. Хьо нийса хӀуманна тӀехь вуй, цу къоман пайдехь хӀума деш валахь, къамо рисковать до шен рицкъ кхоа ца деш. ДӀало хьуна, муха лора первое движение? Шай. ДӀа муха лора до последнего, машен, ца машен, бежан, говр, уьстагӀ, йолшиг дӀайохьуьйтуш, ма дечиг доккхий, тракторш юттуш дечиг дохьуьйтуш. Кхетий хьо, тӀом беш воцург, вай де окоп йоккхуш, тоьла йоккхуш, кхидеш. Хьан букъ тӀехь хьан къам даций? Итт синца тӀехьа хьаьжча гуш ду-кх шуна тӀом бала ца бало. Мел бан белар? Дукха бан беларий? ХӀун хилар? Ца бало. Къамо ца лецарий тӀе. Къам юханеш мича догӀар? Аша демократи боьха хӀума ю, демократи юьйцуш еш кефираш ю, еза бохуш дуй шу? Къам мича догӀар? ТӀаккха ах миллион къам де дезаш ду-кх, боьха кефирашна юкъа дӀа а, охьахиъна, церан полный культура, церан мотт бойзана. Хотя ассимилироваться динарш единицами бан бац шуна, и цаьрга а вай хӀума а ца бо, шайн кайфе, шайн луъучу дӀабохуьйтуш йолуш бу, шайн луъу къоман хӀума шайчул гӀоле гахь, иштта тӀехьа Дала аьтто бойла церан, счастье вам. Ну, кхузахь дерг хӀун ду, аша хӀун боху? ХӀан-хӀа, нохчашна и дезар боху аша. Нохчий и халифат дуй, и шарикъат, бурикъат аша тӀехӀоттийна дечигаш, тоьпаш еш, цига ма ца бохури, хьаькхна тӀехьа а хьоьжуш, тӀехьа а хьоьжуш, баьхкина Европе хьабаьхкара. ТӀаккха нохчаша, соответственно, ногами больше половины чеченского народа проголосовала за вами ненавистную, вами презренную, мерзкую, грязную, как вы говорите в кавычках, демократию. Это где каждый человек свободен, как птица в полёте. Ну, в этой демократии есть правила. Да, правила есть. Правила у каждого народа свои. Закон. Да. Собар де, собар. Всё, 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 да, дистхила давай. Аша да. Кефирш йолуш дуьйцуш ма вара. СМ вац, СМ дика вопрос ду цо хӀоттийна. Суна бакъдерг дийцича, вай да цӀий Ӏайнар дара, иштта цхьацца хир дара, но всё-таки гӀаьскхи вай тӀе а ца леташ, цхьа оцу ситуацехь вай оццул чӀогӀа Ӏовдал дагӀур дацара, всё-таки тахана санна, хӀунда аьлча тахана церан кога кӀелахь дерадикализировать дина вай. Цара вай Ӏадитинехьара, как они договорились, 400 лет противостояния, отныне будем решать всё только миром, политическим путём, аьлла дош делла. Церан уггар главный хьакхетта цо. Оцу меттехь, да, церан агентура постоянно болх беш хир яра, ша дика хир дара. Вот всё-таки, я думаю, цхьа дӀалеча, хьалеча, иштта цхьа пауза хуьлуш, всё-таки как в целом, иштта устаканиться дийр дара аьлла хета суна, уьш тӀе ца летача. Уьш тӀелатар, просто ещё там могли бы быть другие, как бы, сценарии, да? Если бы потихоньку третью какую-то сторону, инвестиции, что-то. В эту сторону, если бы потуги были бы, цига потянуться динехьара, уже кхин хир яра цуьнан развязка. Но вай ситуация, со цӀа чекхваьлла. Давай так, давай, что. Цунна ди аса хьажал, Ибрел, элира иштта уса. И гӀаскхи Ӏад йина, и идеологи нохчашна гучуйийр яра, нохчий хӀора тайпа вовшах нах совцо беза аьлла, хӀора тайпо шен-шен нах совца а бина, и до охьадиллина долу низам тӀе юхадогӀур дара-кх, стопроцентно уверен ву со. ХӀорш цу хенахь иштта майра болуш гуш, реза боцуш, къам реза доцуш гуш ма дарий гӀапа. И проблема просто, если бы вайх лата а ца летта, вай Ӏаддитича, вай кхин а чӀогӀа галдоьрг хилча, уьш вайна тӀелатар бацара и гӀаскхи. Вот в чём весь смысл вот этого всего. Просто они понимали, что вот так оно дальше не пойдёт. Да, да, им нужно было напасть. Потому что вай иштта цуьнан чам кхетта, дӀахьаьжча, хьахьаьжча, дӀакега а дина, и хӀух движение ю хаа хиъна, шен цхьана ларан чу дӀа а нисйина. И новый хьан чу тоьхна йолу цара течение юй, иза цхьа вирда а дина цунах, дац? Шен цхьа ларан чу а диллина вирд. кхечу вирдашца цхьаьна юххе даппел дӀатара а дина, иштта в таком русле иштта, возможно, хир яра цуьнан развитие дуй. И иштта экспериментировать деш, вай ма буй, мохк, паччахьалкх, цхьа жима хьатоттуш, дӀатоттуш, иштта цхьана ларан чу чухӀоттадан йиш яра иза. Но они бы, я опять-таки повторяюсь, не напали бы, если бы они считали бы, что вайна тӀе а ца летташ, вай Ӏовдал далор дуй цаьрга. Вообще смысл ма яцара царна тӀаккха оццул, короче, вайна тӀе а кхетта. И хӀун яра са иза? Оццул шайна а зен деш. И тӀемаций, и лелочул манипуляцияш дальше продолжать дичахьана бовларш. Но так как они знали, что это не работает, им пришлось на нас напасть. И вот из этих аргументов ас вывод йо, что всё-таки ларан чу хӀотта вариант первый, цхьа иштта дӀасецча, хьасецча, вот дӀатеӀуш, хьатеӀуш дац, итоге цхьа Россия ларан чу хӀотта. Всё равно вай цхьа общество такое цхьа. Но хӀинца бакъдерг дийцича, если вай таханлерчунца, как бы, таханлерчу ситуацица вай хьовсе, намного плачевнее ю, намного цу хенахь хиллачул. Потому что чӀогӀа доработать дина цара вай, уже подавить дина, и сейчас они идеологически дальше доработать деш дац. Юха и нохчалла выбить деш, и радикализация кхин чу тоьхна. Ну, если люди едут в Украину, войско, и свои войска, хӀун аьлла, против Даджала, алейхиссалам, тӀеоьзна ламаз, джихад бохуш. Иза уже вообще труба ма ю вайн тӀехь. Пропаганда ю аьлла ца хета хьуна, Ибрахим? Пропаганда ю иза, но, конечно, цигахь ша верг цу хӀуманах теша ца теша иштта ву, но там есть уже много людей, которые тӀеоьзна ламаз деш, как бы гӀазот тӀе болуш бу шаьш бохуш. Иза уже, не знаю, вообще я бы, если представить, что нохчи в русском войске идут нападать, мародёрничать на кого-то другого, будь это в 90-х годах в конце, и хӀума дагадеъча, короче, там застрелиться можно было, да, до того. Не застрелиться, а просто противостоять этому. А, по-моему, цхьа къамел деш ву. Любой с тобой. Кху чохь суна хетара, СМ вистхуьлуш вара, но вайн цхьанне хезаш вацара шуна. Ибрахим, хьаста. ХӀинца а хезаш вац хьуна. СМ, хӀинца а хезаш вац хьуна. Хези со хӀинца? ХӀа, хӀинца хеза, хӀинца. ХӀинца хеза. Дела реза хуьлда, Ибрахим. ХӀинца, ну, исходя из этого, хӀинца цара, хӀинца тӀаьххьара хилла вай чохь шаьш лелийна долу хӀума дац, цуьнах йоккха урок лаьцна-кх цара, хӀинца, примерно, ахьа ма бахара, вай нохчий хӀинца шайна тӀаьхьахӀиттина хьалха а буьйлуш бу, хӀинца представь, хӀинца ас, хӀинца тахана цара Украина захватить даьхь, уьш ма атта хьалха богӀур бу цара, буй тӀаккха? Самый передовой часть. Польша чу хохкар беш. Польша чу хохкар беш, уьш бу-кх. Украинчу царна чӀогӀа дика пушечное мясо хир ма ю царна иза. Как бы недорусский хир бу уьш. Цхьа почти как бы русский, но недорусский. И они будут главная сила империи хила бу-кх уьш. Ибра, они это прекрасно осознали, цундела отчаянные, жовхӀарца ма-аллара, на непримиримых чу чулуш, цунна ма буй уьш, они это прекрасно знают. Лучше умереть на своей земле, на своём поле. Кхетий, хьайн латтанга тӀе цӀий худийтар гӀоли ма ду, в рабском состоянии царна дӀа а оьхуш лечул а. Уважение, уважение хила деза иштта нахаца, нислет, до конца лата беза. Иштта гӀо деш, тӀехьа букъ Вся их империя, Маша Адам, вся их империя на протяжении истории была построена вот этой Украиной. Ну, Татик, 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 самое интересное, знаешь что? Без Украины Россия вообще ничто, потому что нет, бух бац, фундамент, ма яц Украина дӀаяьлча, из-под влияния история переделывать еш, лечкъаеш, Ӏарбой муха ю до шайн лулар, перши, Да, да, основа, Киев, мать, история лечкъош, нехан дин чуьра хӀумаш лечкъош, дазина Къуръан санна долу, 1500 лет назад хилла, вообще не в тему болу, цхьа нах чу а базош, иштта кара иза бу хӀорш. Аш шуна тысячи пример ялор ю гӀазкхий, Ӏарбой, вежарий. Это что? Иштта нехан историяш лечкъош, приписывать еш, иштта себе, типа, царская, муха ала, ца? Киевская Русь. Типа, ладогӀа хьайца, Русь. ХӀинца тӀетоьхнарг дуй? Типа, шайн да ду, шайн, типа, из-под влияния шу догӀуьйтур дац аьлла, Ӏарбой ма буй уьш. Это, йогӀуьйтур яц шаьш, хӀунда аьлча самый дукха ядерное оружие при СССР Украинехь хилла, Без них их нет исторически. Да. Представь, вертолёты, двигательш, да, то церан хьоькхуш, это церан двигательш Украинехь деш ду шуна, самый дукха патармаш ва снарядаш. Короче, къаьхьа дукха. Без них они никто и звать их никак. Это Само долу, хӀун ду статистика? Потому что Хьо юха а хезаш вац хьо. СМ, хьо юха а хезаш вац хьо. СМ, а микрофон таяш я, да, самый чӀогӀа самукъадолу, хӀун ду? Сегодня такая ситуация, что насквозь врага, его мерзкие поступки, как их предки, их грязные деды на палках поступали с ихними предками, как они их гнобили, голодомор, полностью уничтожил все посевы, короче, забрав все, там просто люди друг друга уже есть начали, да, беш, история, это страшно, конечно, я хочу в это не верить, я предпочитаю не верить вот это. Но да, в те времена даже наши предки ихних детей, чтобы выжили, через вот этот Кавказский Сами вот этот голодая, спасали деревню последним. Нохчий мотт Ӏамош, нохчий мотт Ӏамош, КГБшникаш, яхара проверки сих, цхьа нохчий мотт Ӏамош, нохчий бераш ду бохуш, церан бераш кӀелхьардохуш, я тахана я рад, что у них, у русских появился враг, который их видит насквозь. Представь, даешь? Насквозь гуш ма, потому что они полностью историю и подсознание нормально у них сохранилось. Оказывается, украинцы... Тоже там неоднозначно, шабарш цхьатера бац цигара, йоккха колонна. Не, стати, сегодня, в течение всего этого Да, да, стати, на сегодняшний день самый Не, ты сам подумай, до КГБ, до шайн предкаш дуьйна сливать еш, до 20-30 лет кхечанхьа семья йолий ма Ӏайолуш, и хӀума дан, и уьш яр бен кхета, ду кхечу къомах уьш а олий, Иван дӀа а вуьйда, ФСБшница, церан семья йолий, церан зуда йолий, вообще цигахь Ӏа оьшуш доцуш, и цхьа информация добыть оха иштта Ӏа везаш хӀунда. Иза Украинехь санна дукха корниш йий цу системе, йисна яц, ну, далахь, Вайн тӀехь диннарг дан гӀерташ картина ду-кх суна ӀагӀийташ, Маша Адам, 100%. Хаза дийцина, 100%. НКВД. 100% ду-кх статистика. Ну, сегодняшняя картина, не знаю, вы наблюдаете за этими информационными потоками, короче, среди этого всего мусора, чӀогӀа хала ду тахана в данное время, дезинформация, вообще эти пропаганда, на всю катушку латин мои, гӀазкхашийн дезинформационная пропаганда, яц, вообще, Как будто за Украину болу санна, ца бокъа, да. Вайн луш нах, мел дукха бу царна. Статист, представь, де, 6 миллион шен чу хихкина нах байина, нехан просто городаш стереть с лица земли йина, инфраструктура уничтожить йина, почти 30-40% латта дац, нехан нах байина, десятки инвалидаш, бераш дайина. Ну, мы согласны на мирные переговоры, боху, представь, де, воккхаш вахийна, цара хӀун до, заморозить йина конфликт. Я ца хетар ду. Ага, представь, де, охьа ховший вай, боху, чай молуш. Ну, это же обычно, вещь, ма юьйцу. Ас бераш дайна, вай шайн чаймале, Статист, помнишь, как вот это, с Масхадовым сели, Хасавюрте сели, потом в Кремле сели, потом обещали Америке вахча, что цаьрга хӀума ма бах, оха цаьрга шайн гӀо де ма бах. Да, да, конечно, помню. Такие. Миллиард. И тут они пытаются сделать то же самое. Да, мы вам всё восстановим, мы тут всё сделаем, короче, давайте мир, жвачку, любовь забудем. ХӀокхерниг ма атта хуьлу. Да, да. Мы вас поубивали, но вы нам простите, потому что мы вам заплатим, да? Эсэм, вон хезо цхьа, мохне волуш санна ву. Со перезагрузить ю аса. А, мегар ду. Насчёт этого, хӀинца дийцина хӀума дуй, пользуясь случаем. Кстати, почему-то мы профукали это. 12 мая 1997 год. Уже ах бутт хан дӀаелла. Насчёт этого эфира что-то мы не сделали почему-то. Надо это сделать. Юх-юх дага а доуьйтуш. Тогда, да, договор, чё важно? Чё важно ду иза? И договор о мире. Нам без разницы. Нам без разницы, выполняется он ручной, не выполняется. Дело в том, что вообще в истории, во всей истории русско-чеченских взаимоотношений нету ни одного подписанного документа между нашими двумя сторонами. Никогда не было и нету. Кроме вот этого документа, в котором написано, что это межгосударственный договор о мире. И два президента двух государств его подписали. Единственный документ между нашими двумя народами за всю историю. Понимаете? И мел чё важно. А что мы только сейчас об этом слышим? Шайн лаахь цара нарушить дина, шайн лаахь уьш курка, подчеркни, пожалуйста, подчеркни, дело в том, дело в том, сама Россия, да, да. Сама Россия, да, дело в том, что вистхилой, вистхилой. Ибрахим, аса анкер валы, аса подчеркнуть дешник, хӀун ду цигахь? Факт в том, что сама Россия признала, что мы являемся суверенным государством. Это он просто так договор никто с тобой не будет подписывать, не будучи непризнанным. Это признать ма вина, да, мы признаем, да, шу къам ду, шу паччахь ю, мы признаем как государство. Договор. Что важно. Исторический факт. В курсе, наверное, Маша Адам алайтан су. Первая страна, первая страна. Пожалуйста. Эй, Ибрахим. Смотри, первый, пусть, да, первая страна. Первая страна, которая признала Чеченскую Республику Ичкерия, является сама Россия. Это исторический факт. Да, да, и статист, эксперты, ну, там, международники, вот у нас вот эта информация была, наши друзья, что вот этот документ, он считается межгосударственным договором. То есть уже как бы вес, и он с нами как с суверенным государством договаривались, вот в чём вопрос. Да, да, конечно, межгосударственный договор. Ну вот, всё, вот как гора с плеч, наконец-то вы это сказали. И важно, цигахь хӀун ду, вообще за всю историю наших взаимоотношений это единственный документ, понимаете, который был подписан от двух сторон, между двумя сторонами. Вот, то от него надо вот, писать. Смотрите, и дукха, вот смотрите, куда бы мы ни возвращались, 100 лет, 200, 300, ничего подобного там не существует, кроме захвата нас. Насильственным образом, там, подавления, уничтожения, геноциды, отравления там, и так далее. Остального ничего не существует. Вот единственное, сейчас в Кремле сели и подписали это дело в 97-м году, 12 мая. То есть любой хенлам мой вопрос, кто мы, кому мы принадлежим, где мы, что мы, аьлча, иза долуш ду-кх цигахь. Только на этой ссылке. Больше никаких других ссылок в этом мире, в истории вообще не существует. Вот это в 2003 году. Единственный правовой инструмент, да? Да, в 2003 году цара йина референдум, и вообще это фу, мир плевал на него. Никто это не признает. И это тоже факт ещё. Потому что в оккупации, в такой ситуации никто и не юридически никак такие вопросы они не решаются. Насильственный йина референдум, ну, просто. И это признано тоже. Факт, что это вообще туфта. Плюс они ещё дебилы. Как Папа Римский относится к этому? Да. Хьадеш, шудеш юкъа дала. Плюс эти дебилы, ещё сделав этот референдум, показали, что до этого мы не входили в эту русню. То есть, сделав вот этот референдум, они как бы шайн дагахь на этой самой, на правовой базе иштта хӀума дан гӀерташ, как бы хӀинцалц хила дац иза, хӀинца деш ду шаьш аьлла, даха а даьхна и дина. И этим ходом они доказали, что до этого мы не были там. Это тоже Фатальная ошибка. Это тоже момент, да, это тоже момент, который доказывает то, что до этого цара мел лелийна долу хӀума, цу хӀуманна ответственный уьш хилар. То есть до этого они нас тоже мочили вообще не по праву. Единственная проблема, которая во всём вот этой ситуации у нас есть, это проблема нашего абдуллачества, с которой никто в мире на абдуллачество полностью все закрывают глаза. И правильно делают. Вы тоже это сделаете. Любой это сделает с абдуллачеством. Абдуллачество, которое угрожает вам отрубать голову. И когда это абдуллачество будут уже усмирять, никто из вас не будет тоже туда лезть. Так будет проявлять какие-то, короче, Мубарак, Билл Клинтон, вот там хрен. Дика ца лахь суна цуьнан цитата. Ну, иштта, озабоченность. Озабоченность и проявлять йийр ю, но никто не будет туда лезть, к абдуллачеству. Все захотят, чтобы кто-то эту грязь на себя взял. Не-не, все хотят, чтобы мы на себя это взяли и сами оттуда вырулили, как бы это придали этому благородству. Ну да, конечно. И те, кто по чесноку в этом мире, они, конечно, так желают это. Желали. ХӀинца уже, как бы уже забросить дина иза. Потому что вообще дебилаш бу аьлла, как бы заброшено, да? Ибра, кто выкупал целые партии, вот эти левые, правые, в европейских странах, кто выкупал, кто занимался тем, чтобы вот это считалось в европейских странах нормальным, за права каких-то, как говорится, своих вот так. У нас доказательства, документы и всё прочее есть, что предъявить в суде, вот, чтобы сказать однозначно, этот выкупал, и вот наши доказательства, вот мы предъявляем их в суде. Насчёт чего ты сейчас говоришь? Ну, вайн цхьа хӀума, хӀара бехке ву вайн, ала шан, цхьа обоснованный хила деза вайн цхьа хӀума. И деза, хӀинца первый русско-чеченская война юй. По ней однозначно гӀаьскхи должны нам выплатить то, что они Масхадову обещали и не выплатили. Вот это они обязаны выплатить. А по второй мы уже, если сможем это доказать, потому что там очень много абдуллачества, но при всём при этом, которые жертвы шуьйцар мел, вот нам надо это доказывать. То есть вот эти незаконно цара мел лелийна долу хӀуманаш дуй. Потому что Ибрагим, нам нужно доказать, что это абдуллачество навязано с целью не выплатить и не признать то, что они творили над чеченским народом. Вот что нужно доказать. Что это тоже навязано. Если бы хьадеш юкъа дала какой-нибудь Удугов, или какой-нибудь вот этот с ними, который работал, устанавливал нам шарикаты, если бы резко цун чохь нохчалла проснулась бы, да, и перед этим, в конце своей жизни, да, он бы выложил бы, да, как есть. Хьажал, хӀокхузахь хӀара а дара, хӀара а дара. ХӀокхузахь хӀара чу тохийтира цара. Я думаю, и народ бы ему простил бы, да, за то, что он в последний момент. Я лично тебя уважать буду, брат Удугов, если ты так сделаешь в конце своей жизни. Просто вот так благородно, достойно поступишь, выведешь. Туда завёл, оттуда и выведешь. Кстати, мы ещё от нашего триллиона дагга цӀена 2,5 чистых единицы обещаем тебе, Удугов. Обещаю просто, ещё плюс этого Березовский квест или по единице, Удугов. Обещать, да, нохчийн къамо, если ты это всё на камеру миру скажешь, как русня вот это абдуллачество завело, и как ты сопутствовал вот этому, признаешь вот это преступление, 2,5 единицы от триллиона, это вообще ничто. Вот, Березовский вац куда. Вот, хила, он, Ӏад вуьтур ву цхьа хӀума а ца хеташ, тахана нохчо къам спасти дан шайн свидетельством йиш йолу стаг вуй цо, и заплатить еш вах. Ӏад вуьтур ву шуна вообще хетта ца хеташ. Бехк ма билла. Вот царна как-то им, хӀара цхьа жима тӀаьхьа ю сан интернет, я поэтому иногда вас перебиваю. Царна как бы иштта цхьана затаиться дина Ӏаш ма буй и нах. Как бы они даже цига цхьа возвращаются куда-то, иштта шайн нормально шайн забуриться дина цхьана Ӏаш буй, Ӏаш хир ма вуй иза там по 20 жонаш бу цхьаберш иштта по-разному. Вот всё-таки и хьо кхин гуча а ца волуш цигахь дӀависса, но вот это вот момент, и пускай вы там 2,5 единицы у них брали, там, у русских, пятое, десятое, но это бы как бы къомо цхьа муха ду вай вообще, къонахий кодекс чести яц, там, вообще осал ледар хӀума даьлча стагигара, цхьа ценой кровью, короче, как бы отмыть доккху цо. И цигахь даже цена крови ца оьшу, просто ценой вот такой. Взять это всё и обнародовать. Эти слова признания, если он так признается, он оставит хотя бы для своего потомства, как бы, нохчий къам, чтобы нохчий къам простил его поступок и отнёсся к его потомкам хотя бы адамал, адамал. С неосуждением. Да, шу дегара ледарло яларх шу иштта дац, нохчийн къомо хьан доьзал иштта шайн йолу бакъонаш йолуш унижать, оскорблять деш. Маьршо яц, да, хочется дома хьан доьзалшна дош лом, хьан цхьа доьзал ушинарна вац, я цаьрга цхьа гома хьоьжур вац, хьоьгара ледарло яларх. Дийца йолу. Это не только к нему, Маша, Адам, хьуькъе ала теш. Удугов цхьаьнга бахаш дац шуна хӀума. Массо а вуй, которые как-то могут. Подлог. Тут есть кто подлог в Конституции делал, да, тоже вот эта связь, кто за этим. Дукха хӀума ду. И ша дагахь обнародовать дича, хотя бы один начал бы с себя, потом бы цепная реакция хила мегар цунах. И хӀума всё-таки дикий, да? Гарантия еза, гарантия еза, Ибрахим. Без гарантии никто на самоубийство не пойдёт. ЦК КПСС къинтӀера ду вай, Дела шен дуьхьа, бакъдерг дӀадийцар. ЦК КПСС ша дерг гучудехкича тоже дукха хӀума ду-кх цигахь гучудер. С самого начала цигара дӀа ма болира и гӀурт. Вроде бы свои люди, Ибрахим, как бы, а къамел деш, хеша, массума, я понял бы, если бы они не понимали, кто мы, кто они, где они, кто, где мы. Вот. ХӀуманах уьш кхеташ бац, хӀара я подумал, да, какие-то там заблудшие. Ну, я вижу, люди понимают, кто мы, кто они, откуда мы, где мы, зачем мы. И тем не менее, нам как бы хотят внушить, что вот это вот нормально, это ненормально, белое это чёрное, чёрное это белое. Ну, ребят, ну не издевайтесь над нами. Мы же умеем анализировать, в конце концов. Хези со. Суна лично, кстати, суна лично нохчий Ӏовдал хетар, нохчий атта хетар, нохчий иццал пренебрежно. Цхьа дӀаяккха цӀенах тешар яра, диги суна и ду новкъа, суна сайн личный цхьа оскорблениеш и яц суна. Шен къам иццал, Ӏовдал, цхьа дӀадаьлла, дӀаяьккха йича дебилаш хетар, и дагадара ду суна новкъа, кстати. Это меня в бешенство приводит. Это, хӀокхарна белла моттар нохчий, и ду суна новкъа. ХӀокхарна кхача белла моттар уьш. Суна новкъа и ду. Суна новкъа кхин хӀун ду? ХӀокхеран тӀаьхьа йинчун цига гӀур а ма яц и, нохчашна и гӀурч бу бан, юха а вовшийн нохчий гойуьйтуш, нохчий цӀий а Ӏемаш, юха а генара хьийжа а хьуьйжуш Ӏийр ю. ХӀокхеран цхьа а доьзал вогӀур вац, Поэтому ас боху, нохчашна юкъахь долу хӀума дуй, нохчашна юкъахь долу хӀума дийцале, юкъе хӀума далонаш буй, уьш бийца беза. Вайн юкъахь, последнюю очередь, когда сами с собой наедине останемся, там разберёмся. В первую очередь, шадерг вайн юкъе даржийна болу нах буй, причина, связь, следствие. Иштта вай, иштта формулу соблюдать еш дӀа ца долхьа. Мы эмоциями между собой застрянем на собственных обидах. Да, поэтому очень важно, хьадеш юкъа дала, очень важно вот эта вот тема, да, разбор полётов, олуш йолу темаш, да. Ни капельки, короче, мы сейчас не хотим героизм Масхадова там поставить под угрозу, который своей жизнью пожертвовал, там, другого, там, Джохара, пятое, десятое, но всё равно, да, и всё равно это дело, если не разобрать, в чём вот это, где это всё, мы цхьа хӀума кхетар ма дац, потому что ша волу Абдуллачис со дальше йогӀуш ма ю, хӀунда аьлча нагахь шарикаташ дӀахӀиттуш барий, Джохар хӀунда аьлча нагахь шарикат хӀоттеш варий, Масхадов, короче, хӀу ю, цул хьалха хилла болу, короче, Байсангуш, там, то есть вся наша история — это шарикат. А вай кего долича, и хӀу ю ца хаьа, цхьанна, с чем это едят ца хаьа. Вообще понятие яц, тахана а яц, мел чӀогӀа Абдуллахка хьаваьлча, и хӀу ю ца хаьа. Иштта цундела и, ну, смысл вообще не в шарикате, а смысл в том, что разбор полётов йина бен. Оцу хӀуманца цхьа тӀаьхьа ца кхиа кругозора. Согласен. Ибрахим, не спрашивая, не проводя никаких опросов, никаких вообще цхьа а хеттарш, къоман дезий, ца дезий ца бохуш, они на весь мир предъявляют, что мы хотим вернуться вот на эти рельсы, которые навязала русня, когда чеченский народ вот хотел вот этой свободы и добился на эти, не знаю, пару лет, хотя именно и уггар царна нагрузка йолчун, это агентура, вот эти длинные волосы, чу оьхуш йолу хӀара Ӏарбой, шаьш гӀазкхий, вот все прекрасно знают русский язык. Откуда арабы знают русский язык? Почему? Это как? Объясните, пожалуйста. Это зачем им русский язык знать? Это шабаш гӀазкхий мотт хууш бу. РУДН. Не, просто тут факт шуьш, факт неопровержимый, уже видеозапись кхара лелинарг кхара нохчий, но имам Шамиль боху, тотакх яц васан, укрепрайон яц, который танки не могли взять, чу а хӀоьттича, имам Шамиль са байтар нохчий. Целый институт шу, Адам, создать целый институт шу, через который прогоняются самые такие активные, интеллектуально развитые в своей стране люди. Через вот эти международные институты их приглашают, обучают, вербируют и посылают туда, чтобы гнуть свою политику. Это же просто вот вайн цхьа жимма цхьа эмоцеш тӀера это тидин хӀумане, как данность, то и данные, и хьажи, вот такие данные, что мы можем предпринять, иштта цхьа вай. От эмоций отойти, чуть-чуть туда, вперёд смотреть, да, вайн гӀуллакх хир дац шуна. Кстати, сан предложение чӀогӀа простое, йоккха сан предложение. Суна цхьа вовшах кхетта, къоман тӀе действительно дог вай саниг. Меллаша, муьлхха йолу пачхьалкх, серьёзный пачхьалкх, ша Ӏаш болуш бац, нохчий меттанаш хууш бу, адаптироваться дина бу, кхетар полностью муха ву ала деза. И хӀума, цо любой, церан Ӏедалш дахьара нах, орша, тхо къоман цӀе бехош, тхуна тӀе харцо кхуллуш бу, тхуна орцах довла йиш ю шу. И куьг аша кховдийна долу, оха дӀадоккхур дацара шу, шуна оха ямартло йийр яц шуна. Ицца нохчех иштта дисина дакъа дара. Тхуна и хӀума тхо даго, сино къобал деш дац, тхо цу хӀуманна тӀехь дац, тхо дайша и къобал ца дина, тхо дайша и лела ца дина. Шуна факташ, исторический факташ ваха йохку ца лелийний, тхо дайша цу тӀехь ца хилли, тхо дайша маьршонна тӀехула белли даима. ЦӀа тхуна и багара хьадохуш цӀа гӀо дича. Грузи йолу бакъо яцара тхо 90 дийнахь шу европейский пачхьалкхе кисана паспорт дина дӀадолалуш хотя бы цу тӀера иштта. Межгосударственный отношенияш нисдеш аша. Жаловаться дара гӀуллакх ца далахь дуьнен тӀехь, надо просто грамотно к этому подойти. Не, не. А бахьаш дара со кхета, ты мораль требуешь. Морали нет, есть интересы. Если мы хотим свои интересы соблюдать, нужно по международным законам двигаться, и всё там. Со кхета, статист, бесплатно только сыр в мышеловке волуш ду тахана, иза Украине чутоьхна долу рицкъа, иза юхадерзо дезаш, иза дуй мотт дерзина, шаьш кхуга ма хӀиттина. Это мы всё понимаем, это и ленд-лиз, менд-лиз, и жим-жим Ӏодала дезаш, и ленд-лизом ца, суна дуьххьара, и международный, и контингент войск яц определённый, цхьа 100 тысяч сов волуш тоьаш вара цига, и царна рицкъа, церан даьлла, церан харж яц цу пачхьалкхашна хилла, и вай кога ма хӀоьттина, иза а дӀалур яра вай. Иштта. И хӀума дӀа низам вай. Не, тхо аса-м цаьрга ала дезаш дерг боху аса хӀинца цаьрга, примерно вай дан дезаш первый ход дац. Ала деза. Нохчаша ала деза, кхаъ эр ду, кхин цхьа а ван вен, цхьа дуьйцу. Милош бу нохчий, Милош бовза, цхьа нохчий вовш ву, яр дар. Дела, аш бовза лууш со и хила гӀерташ, къахьоьгуш хӀума вац суна со. Ас боху, вообще, проблема в кадрах. Кхетон, статист, проблема в кадрах, муха ца хуьлу хьуна хӀокхара. Ламаз дечарна, Деле дехчарна кхидӀа дерг нисдо, хьан истори хӀума яц, нехан къомаш ю, мет вообще и цхьа хӀун халифат, бурикъат, большинство населения, короче, ши бӀаьрг а кхаьрзина, шаьш муьлхачу хӀуманна тӀехь, низам, муьлхачу низамехь лела беза ца хууш, Ӏаш ду вай къам, это оьшучен Конституция России использовать вайн, оьшучен шариат судить бо, оьшучен нохчалла царна, тӀаккха и кхаа хӀуманна царна дӀа ца лело цхьа а стаг. Это хьерадаьлла адам, адам бӀарзаделла ду. Иштта цундела адам бӀарзаделла долу царна, и чуьра аса кхин эскар арадоккхуш хьо гӀо дича цхьа цӀий царна, шайн базанаш, шайн хӀуманаш да вай цара да, мо диканаш, ферманаш, цхьа ца хуьлу, производство, цхьа фабрика, хӀума еш, под переделать йийр уьш. И эскараш тхуна делча, тхо низам дӀахӀотталц, царна яьлла харжа, дӀалур эр нах санна лело дезарг тхуна хаар. Иштта, орца, ца Ӏаза орца шу. Ваши ожидания, товарищи, это ваши проблемы. Не, это, да, это не так работает. Это работает так, что есть законы, есть конвенции, есть международное право. Я думаю, что сейчас оно будет пересмотрено после вот этой русни. Ах, цига уже, 100%. А, цига уже с позиции вот этого международного права, с позиции конвенции, иду. Просто надо по закону, вот мир, который принял эти законы, надо его поставить просто перед фактом, и всё. Вот так или вот так. Но сейчас эти законы пока не работают. Это мы видим в Украине. И только после того, как этот вопрос решится, хир ду. Но просто к этому моменту цхьа вай хила деза. Вай цхьа къам готовы, готовы. Да, вай къам. Последний шанс, последний вагон. И дело последний вагон, цивилизованный мир. Да, и дело не в нескольких кадрах там. Вообще, хотя бы та часть общества хила езаш ю, которая не абдулачилась. Часть общества, которая вменяемая. 10%, Шерх Ибрахим, 10% долларов, 10. 10% решать деш ду ша долу къоман баьӀна история хьагича, самый минимальный нах бац. Цара деш ду ша. Хьаоьцу кадраш, хьаоьцу, например, цхьа кадр ву-кх. И дӀа а вахана, цо цхьа хӀуманаш дуьйцур ду. Юха хьо за кого дуьйцуш ву аьлла, иштта цхьа тӀехьа а вирзина дӀагайта. Абдуллакаш бу, например, дац? ТӀаккха. Зачем абдуллакам, чтобы они помочь, как бы, установить свою какую-то вот эту государственную единицу, чтобы цара цунах Афганистане. А смысл ма яц и дуьнен. Тан чу и хезна нах лелхийта ба, по нашим городам. Да, цундела смысл яц. Лучше пускай эта среда где-то там под каблуком будет и не вылезает из своего этого, из-под коряги оттуда. Муха, короче, пускай их кто-то на себя возьмёт, сдерживает. Кхин царна шайна хууш дац. Цхьаммо лаьттина а коьрта хӀумаш яц, главное, чтобы не кусались там, на других не лаяли, шайна лаьа цигахь Ӏункар хӀитта, диктатура, миктатура. Чтобы только, короче, Собака бывает кусачая от жизни своей, да, собачья. Да, вот цхьана Афганистан, иза ю-кх готовый пример. Сидите у себя там в своём халифате, и всё, никуда не высовывайтесь. Это преподнести, брат, это уже преподносит стопроцентно, как русня выйдет, они будут на этом, и картина гойтуш ма буй уьш, они хотят, чтобы вот эта картина была. И пейзаж, Да, и главное, эта картина уже растранслирована настолько, что уже половина мира как минимум думает, что мы какая-то бабайка, чума 21 века. Вот, соответственно, а для этого ты представляешь, какие средства тратятся? И что Я вижу, я статист, я подсчитываю. Да. Не, просто тут уже цхьа, Ибрахим, нагло, цхьа эхь ца хеташ, уже цхьа къам, умма я ца хеташ иштта. И ахча дац, вукхара хьатоьхча финансирование, нехан еш, вайн гуш ма дуй. ТӀаккха цхьа нохчийн къомах башха ца безаш, и ду новкъа дерг. Нохчийн къам иццал Ӏовдал атта хӀунда хетта шуна? И вопрос ду-кх. ХӀара дӀаяла герга ю вай, цхьа кхо минот йисна. Хета, дин Дела, хета. И цхьа вопрос дара, сан интересно, дела, ма шиловато ю вайн, хӀокху хенахь шиловато ю, там 2 июнь ду уже, 12 даьллачул тӀаьхьа. Ибрахим, у нас ливни каждый день, ливни, хӀинца просто машина дворникаш, последний. Климатическое оружие шуна вайн тӀе применять. РЕН-ТВ в деле. А, РЕН-ТВ, 5G, 5G. РЕН-ТВ. 5G. 5G вай йина прививка ши, короче, дӀайолаелчух тера ду йо. Мы слишком много газа выделяем. Бабушкас ма бара, Ибрахим, интернет тасабаьхкинчу. Он и нам нафиг не нужен, ваш интернет. Дала Ӏалашдойла, Дала хан хуьйла, Дала зенан зулам. Дала шайн корта царна ойла ян денал лойла массарна, шайн деза ца деза, бакъдерг тӀелаьцна, шайн деза ца деза хастар дӀатарта. Да, подписываться, да, под этими словами тоже. Так, хӀара аккуратно, да. Барт бац нохчийн хӀуманна тӀехь бен. Вай барт хир бац, муьлххачу динехь вала, динехь ваца, хӀуъа хьал дуьнен тӀе, хӀума гӀоле хилийта. И цхьай хӀуманна тӀе, хьо юха а веана, цу тӀе дӀа ца нислой, цкъа а къам хила, нах хила дӀагӀур дац, вай цунах теш ву со. ТӀаккха и хӀума гинера, иштта дукха баца, иштта нахана гина, цу тӀе юха ца даьхкича вукху хир доций. Шайн Делан пайхамарна шаьш тешаш цхьа Дела а валахь, и Делан дуьхьа шаьш тешаш волу Делан дуьхьа, нохчий байа а ца веш, и нохчий мостагӀий бац, церан хьалхара болх ца беш. ХӀара къам иштта шен хӀуманна тӀе юхадало, къахьега арабевлларш байа безий, церан тӀернаш, ма дахьара аша. Нийса боху, тахана хӀокху темица долу жима дерзо лаьара суна цхьана шина дашаца. Оцу берзан амал юй, оцу берзан амал, не борзой собака иштта. Цхьаболчарна моьтту борза цхьа иштта хьа-хьа-хьа бохуш, фас яьлча цхьа чу хета. Не борзая, короче, не борзик. Борз юй, вот цуьнан амал, вай юьйцучул стая, вай юьйцучул цуьнан цхьа благородный меттигаш, маршо еза, вот цу тӀехь чӀагӀделча, Дела цхьа эццо безар вай. Ибра, дашна гала ас хӀинца тхуна ссылки, это он 22 минуты видео, берзан амалш церан полностью семейный церан хӀума, и хӀусамнана, цӀийнда велча, цо кхин цхьана вообще дӀа ца хьош, и сих ялар хьалхе чу лелхаш, и шен хӀара дӀаерза шу вай оцу YouTube чохь болу.